Uifi e fakamaau ʻo taʻofi ʻa e taimi. Taʻofi ʻa e taimi ʻoku ʻi ai e tokotaha e kau vaʻinga ko ē ʻa Mālisi ʻoku ne tokoto ʻi loto malaʻe. Mita eni ʻe 22 ko ia ʻa e ʻa Moʻa. Fakafuofuanai mita ʻe 5 mei he laine ʻauti fakahahake. ʻA ia ʻoku ʻi ai e tokotaha e kau vaʻinga ko ia ʻa Mālisi ʻoku ne tokoto ai. Fakataha pē pea mo hono ʻoange fakamaau ia ʻa e kalati engeenga e taha e kau vaʻinga ko ia ʻa Moʻa. Kau kiʻi taʻofi fakataimi foki ʻa e taimi, fai ngāue ki he taha ko eni, taha e kau vaʻinga ko ia ʻa e Marist ʻApifoʻou. Toki foaki mai kotoa pē he ʻosi ʻetau keimi ʻe 25 ki he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai ʻoku fetongi mai e tokotaha ko eni ki tuʻa. ʻA ia ke tepi fakavave pē Mālisi ia, lele atu ai pē ʻa ʻenau fika 14 ʻanautolu ia, tokoto atu ʻi he laine tataʻo. Tataʻo ko eni ʻi he veʻe tuliki fuka ai pē. Veʻe tuliki fuka fakahahake. Tokelau hahake. Toe taha hake ai kai ʻa Mālisi, 29, 29. Teʻeki ai ke tānaki ki ai e tolopu. Ka kuo ʻosi fakaongo atu foki kakato e taimi kakato pē mei tuʻa. Tolopu eni. Tolopuʻi mai. Haʻu. ʻIkai ke hū. Hala ka ko e lava ia e vaʻinga ko ia. Mālohi pē Mālisi. Ko e 29 he 0 ʻa e Moʻa Saints. ʻA ia kuo ʻosi loto ʻa Kolomotuʻa pea mo e Fuekafa. Kolomotuʻa pea mo e Fuekafa. Maluʻi atu ʻe Kolomotuʻa ʻa e tafaʻaki fakatonga, ko e Fuekafa tafaʻaki fakatokelau e malaʻe. Kick off atu Kolomotuʻa. ʻAlu atu e pulu he taimi ni. Toʻo mai pē, ʻikai ke maʻu lelei he Fuekafa, kae homo ia ki mui, ka toe toʻo hake pē heʻenau fika 5. Lele mai Fuekafa he taimi ni, vahaʻa eni mita 22 pea mo e mita 10. Tali atu pē Kolomotuʻa, tuku hifo ki lalo. Feinga mai Fuekafa, toʻo atu e pulu, ruck atu. Laku atu ki heʻenau fika 16, ʻalu atu mai ki heʻenau fika 17. ʻAlu atu ki heʻenau fika 2. Lele fakapapau ki heʻenau fika 2, aʻu mai ki he halfway, vahaʻa halfway pea mo e mita 10 ʻa Kolomotuʻa he taimi ni. Toe fakafoki atu ki heʻenau fika 16. Kei maʻu pē Fuekafa e pulu. Toe lele fakafoki mai fika 16, laku mai tafaʻaki ko ia ki heni. Haʻu he taimi ni, ʻova mai e Fuekafa he taimi ni he mita 10 pea mo e mita 22. Laku mai ki heʻenau fika 6, tafaʻaki ko ia ki heni. Feinga mai ʻenau fika 6 ke fakapapae. Toe fakafoki pē ki loto ki heʻenau fika 17, ka tali mai pē ʻe Kolomotuʻa, tuku hifo ki lalo ʻi he veʻe mita ʻe 22. Feinga atu e Fuekafa, toʻo atu e pulu, laku atu he taimi ni, tafaʻaki ko ia ki kō, fika 2 he taimi ni, ʻova he tafaʻaki ki kō, fakaaʻu atu ki heʻenau kapakau ko ia ki kō, naʻa tuku tatau atu ki ai. ʻAi atu pē Fuekafa ia. Haʻu e lau fakamaau ʻo foaki ʻa e tataʻo. Tataʻo ʻa e Fuekafa ʻi he tuliki fuka. ʻO e tuliki fuka fakatonga hahake. Tataʻo ai e kapakau ko ia ʻa e Fuekafa, 5 e Fuekafa, teʻeki ai ke tānaki ki ai pea mo e tolopu fakahū. ʻA ia, ko e fuofua tataʻo ia ki he kuata fainolo hono ua. ʻA ia, ko e fehangahangai foki heni ʻa Kolomotuʻa pea mo e timi ko ia pea mei Teʻekiu, timi ko ia ʻa Fuekafa. ʻA ko eni kuo tataʻo e timi ko ia ʻa Fuekafa, naʻa ʻunu hake ʻa 5, teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e tolopu. Tolopu eni, haʻu. ʻIkai. ʻIkai ke hū ia. Tuʻu ai pē ʻi he tuʻu he kai 5, kei taki Fuekafa 5, teʻeki ai ke ha, kei halakai ʻa Kolomotuʻa. Teuteu ke kick off mai ʻa Teʻekiu ka tali ʻa e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Kuata fainolo hono ua foki eni, ko hai te ne puka hono sea ko ia ki he semi fainolo. Tautea he fakamaau ia ai ʻa e Fuekafa. Tautea he fakamaau ʻa e timi ko ia ʻa Fuekafa. ʻAka ʻauti mai e timi ʻa Fuekafa. Ni me Kolomotuʻa. ʻAuti. Ko e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Nau Tōtō mai ki ai ʻi he tafaʻaki konga kelekele ʻa TQ ʻi he taimi ni. Ka ʻoku laine ʻauti ai ka timi e pulu ko ia. ʻA e pulu ʻa e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Tolongi atu ia maʻu lelei pē ia ʻe he, ʻikai ke fiemālie fakamaau ki he tolo ko ia. Pehē fakamaau naʻe ʻikai ke hangatonu. Ko ia kuo nau sikalamu ai, ka pulu ai e timi ko ia ʻa TQ. ʻOange faingamālie e timi ko ia ʻa TQ ke nau vaʻingaʻi e pulu ʻi he taimi ni. Kuo sikalamu he taimi ni. Lī atu e pulu, takai atu e hafe ʻo taʻi atu ki he fika 6, toʻo ʻenau fika 6, lī atu ki heʻenau fika 2. Takalo ʻenau fika 2. Kei lele pē ʻenau fika 2 he taimi ni. Kei hā mai fika 2 he taimi ni. Paasi mai tafaʻaki ko ia ki heni. ʻOva mai he taimi ni ʻi he halfway. Fika 17 ko ia ʻa e Fuekafa. Ne kei puke pē pulu he taimi ni. Lako atu he taimi ni ki kō ki heʻenau fika 7. Lele fakapapau atu ʻenau fika 7 ki he tafaʻaki ko ia ki kō. Fakafoki mai ki he lekosi mo e fika 6 kae hū mai fika 6 toe tuku atu pē ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki ki kō kae ʻi he fakamaau ʻo pehē. Paasi muʻa ʻaupito ia. ʻAlu e foʻi paasi. ʻIlonga ʻaupito pē foʻi paasi ko ia naʻe fuʻu ʻalu ʻaupito ia ki muʻa. Tonu ʻaupito e foʻi laku ko ia naʻe ʻova ʻaupito e timi ko ia ʻa TQ ka ki he taha ʻi tuʻa ka ko e pango pē naʻe fuʻu ʻalu ʻaupito pē foʻi paasi ia ki muʻa, Laisa. Ko ia. Ko ia kuo tauteaʻi ai ʻe he fakamaau ʻa e timi ko ia ʻa TQ, ʻoange faingamālie ki he timi ko ia ʻa Kolomotuʻa ke nau vaʻingaʻi e pulu. Naʻe sikalamu heni kae pulu e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Lī atu e pulu he taimi ni toʻo mai, haʻu ki heʻenau fesi. ʻO nau fika 2 ki ʻaka mai ʻa Kolomotuʻa he taimi ni. Haʻu e pulu he taimi ni, tō hake ʻi he vahaʻa ko ia mita 10 pea mo e mita 22 ko ia ʻa TQ ka maʻu pē ia ʻe he fika 14 ko ia ʻa e Fuekafa, laka atu ki heʻenau fika 7, lele mei heʻenau fika 7 he taimi ni. ʻOva mai ʻi he mita 10 he taimi ni. Kei lele pē ʻenau fika 7, tuʻu ia tuku hifo ia, ofi ki he halfway. Feinga atu e Fuekafa ke ʻuluaki mai pulu, toʻo mai heʻenau hafe. Laka mai ki, laka fakalaka mai ki heʻenau fika 2, he tafaʻaki ko ia ki heni. Lele mai ʻenau fika 2, fakapapau mai ʻenau fika 2 he taimi ni. Kei hā pē ʻenau fika 2. Haʻu pē ʻenau fika 2 he taimi ni, haʻu e tapaʻi laine. ʻAlu atu e mita 22, kae tuli mui atu ʻikai ke toe maʻu. Haʻu atu pē ki he laine tataʻo, takai hake ki he loto kolo ʻo tataʻo ai. Tataʻo ia hono ua ʻa e Fuekafa. Hake hanau kai ʻo 10. 10 teʻeki ai tānaki ki ai ʻa e tolopu fakahū. Tataʻo ia hono ua ʻa e Fuekafa. Tolopu ia atu hū. 12. 12 e Fuekafa. Unu kai Fuekafa, 12, Laisa. Pata mai foki Laisa ko e timi foki ena Kolomotuʻa ʻoku fai ki ai ʻa e fakafalala koeʻuhi ko ʻenau feʻauhi. Ka ʻoku nau feinga mālohi, ko ʻenau foʻi kuata ko eni, ka nau foʻi, ko e ʻosi pē honau faingamālie, kae kehe. Kick off atu ʻa TQ, ka tali pē ʻa Kolomotuʻa. Kei tuʻu maʻu pē mo e kai 12 ki he kei noa. Tautea free kick, tautea free kick e fakamaau naʻe ʻuluaki lele e timi ʻa TQ teʻeki ke fakahoko e tolopu. Tepi pē ʻa Kolomotuʻa taimi ni. Lele atu ʻa Kolomotuʻa taimi ni, hao atu e taimi ni ʻi he mita ʻe, vahaʻa e mita 10 pea mo e 22 he taimi ni. Kei puke tuʻu pē ʻi ʻolunga e Fuekafa mo e pulu he taimi ni. Homo mai pulu ia, maʻu ia he Fuekafa. Tuʻu hifo ai ki lalo ʻi he mita ʻe 22 ko ia e Fuekafa. Feinga atu e hafe, toʻo mai pulu, laku mai he taimi ni heʻenau tautuaʻa, feinga lele ʻenau fesi kae taliʻi pē ia ai, ne toe fakafoki atu ki mui. Haʻu he tafaʻaki ko eni kiʻi kakalo mai ʻenau fika 14, hū mai ʻenau fika 5 he taimi ni. Kei lele pē ʻenau fika 5. ʻOva mai taimi ni ʻi he halfway, kei lele pē ʻenau fika 5, ʻova mai taimi ni haʻu ki he mita 22, nau tuku tatau atu ki ai kae feinga atu ʻa Kolomotuʻa he taimi ni, tali ʻo tuku hifo ki lalo, toe miniti mita ʻe 5 ki he laine tataʻo. Tautea ai fakamaau ia ai ʻa Kolomotuʻa. Tepi fakavave pē Fuekafa ia. Tokota. Hafe ne toe tokota ai pē ia ʻo toe tataʻo. Ki loto laine tataʻo, ʻo tataʻo. Toe tataʻo ai Fuekafa, nau ʻunu hake ai. ʻA ia naʻe 12. ʻUnu hake eni 17. 17. Teʻeki ke lau ki ai pea mo ʻenau ʻaka fakahū, mo ʻenau tolopu. Toe hū pē mo e tolopu. Mālōlō ai, taki Fuekafa ko e 19, teʻeki ai ke hakai ʻo e ʻIkale. Ko e fika vouti mo e text ko ia ʻa Fuekafa ko e 1052. 1052, text mo e ting mei muli ko e 797 1052. 797 1052. Ko e Kolomotuʻa Eagles ko e 1062. 1062, vouti mo e text. Text mo e ting pea mei muli ko e 797 1062. Fakamālō ia pē foki ʻa e TCC, WCCC, Tonga Development Bank, Waste Authority, Little Italy, Kuroka Construction, Fakafofonga Tongatapu Yummy Treats, kau vaʻinga tutuku ʻo e Kolomotuʻa ʻIkale, ʻElina Lomu, Sekona Mavapālangi, Five Star Tonga Post, NBI, Liutai Enterprises, Pinco, Siʻikaiola, Kolomotuʻa Women's Council, Ministry of Internal Affairs, pea mo e CC Plumbing Solutions. Pea te u ʻoatu ki he tuʻu ko ia hono ua, maluʻi atu he Fuekafa ʻa e tafaʻaki fakatonga. Kolomotuʻa, tafaʻaki fakatokelau ko ia e malaʻe. Maʻu pē Kolomotuʻa e pulu taimi ni nau kei feinga mai e tokotaha ko eni pē mei he timi ʻa Kolomotuʻa ke haʻu mai mo e pulu ki muʻa. Offload atu ki mui ki he kapakau. Lele hake kapakau, ʻoku tui ai pē ia, tuʻu hifo ki lalo, tali māʻolunga ʻaupito eni. Tautea e fakamaau e tokotaha pē mei he timi ko ia ʻa TQ. Ko e foʻi tali māʻolunga ʻaupito eni. Teuteu ai e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa ke nau tepi. Ko ia ʻoku tuli mai pē tokotaha e timi ko ia ʻa TQ ki tuʻa. Hao mai he taimi ni. Laku atu ki he kapakau ko ē Kolomotuʻa tafaʻaki ki kona. Tuku tataʻo hake he taimi ni. ʻAlu hake kapakau he taimi ni. Feinga atu fika fitu ko ē ʻa Fuekafa ke taliʻi. ʻI teke e tai pē ki tuʻa. Tō atu ki he laine ʻauti. ʻOku hiki mai e fuka ko ia laine fakamaau ʻauti. Ki heʻene ʻauti. Ko ia te nau laine ʻauti ai ʻi he vahaʻa mita 10 ko ia pea mo e 22 ʻa e Fuekafa, laine ʻauti fakahahake. Pulu ʻa e Fuekafa. ʻIkai ke fakamaau, pehē ʻikai ke hangatonu e lī ko ia laine ʻa e pulu, laine ʻauti. Nau sikalamu ai kae pulu ia ʻa Kolomotuʻa. Ngalingali Laisa, kuo puka ʻe TQ, kuo puka ʻe TQ ia honau sea ki he semifinal. Ke ʻasi mai pulu. Tolongi mai taimi ni e hafe ko ia Kolomotuʻa, laku mai taimi ni ki heʻenau senitā. Feinga hū ʻenau senitā, hū e tai pē. Tokoto atu ki he loto laine tataʻo, ʻo tataʻo. Fuofua tataʻo ia mei he timi ko ia Kolomotuʻa ʻIkale. Nima, teʻeki ke tānaki ki ai e tolopu. Tolopu ʻikai ke ola lelei. Tuʻu maʻu e kai Laisa. 5 ki he 19. 5 e timi ko ia e Kolomotuʻa ʻIkale ki he 19. Kae kehe ko e timi eni ia kuata fainolo hono tolu eni ia ko e timi ko ia Kausela, pea mo e timi ko ia mei Toloa, timi ko ia Kosiko Tupou, pea mo e timi ko ia Kausela. Naʻa ʻosi loto malaʻe taimi ni. Kae kehe tolopu kick off mai Kolomotuʻa he taimi ni. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe Fuekafa kae tō e pulu ia haʻo ʻauti. ʻI he laine ʻauti fakahihifo pea te nau laine ʻauti ai ʻi he veʻe mita ʻe 22 ko ia ʻa Fuekafa kae pulu ia ʻa Kolomotuʻa. Lī atu e pulu he taimi ni, tepi pē ia, maʻu pē ia Kolomotuʻa, kuo mole pulu ia maʻu ia ʻe Fuekafa. Laki mai Fuekafa he taimi ni, toʻo atu ʻenau fika 12, lele ia mai he taimi ni, kae taliʻi pē ia, tuku tuʻu fakataha pē mo e pulu, tuku hifo ki lalo, feinga atu Fuekafa ke laki mai pulu, ifi fakamaau, tauteaʻi ʻa e Fuekafa. Tautea ʻe Fuekafa, ʻoange pea mo e kaati engeenga ia ʻe taha e kau ngāue ko e kau vaʻinga ko ia ʻa e Fuekafa. Tepi fakavave pē ʻa Kolomotuʻa, ʻalu atu he taimi ni ki heʻenau fika 13. Laku atu ʻa Kolomotuʻa. Pea mata fakapoi pē ʻenau fika 5 ka ne feinga ke te mo toe hui mai ʻi loto, taliʻi pē ʻo tuʻu hifo ʻi he veʻe mita 22. Feinga atu ʻa Kolomotuʻa ke ʻuluaki mai pulu he taimi ni, toʻo atu ʻenau fika 15. Kamata lele atu e tafaʻaki ki kō, kae taliʻi pē ia he taimi ni, puke tuʻu fakataha pea mo e pulu ai. Kei tuʻu pē ʻa e fika 15 ia pea mo e pulu ʻi ʻolunga, toki tuʻu hifo ki lalo ke kelekele, monoʻi atu ki heʻenau fika 5, feinga fute atu ʻenau fika 5, kae taliʻi pē ʻo tuʻu hifo ki lalo, mita ʻe 10. Toe toʻo atu pē ia, toe fakafoki atu ki loto kae homo e pulu ki muʻa, maʻu ia ʻe Fuekafa. Laku mai Fuekafa he taimi ni, haʻu ki heʻenau fika 16. Haʻu ki heʻenau kapakau ko ia e tafaʻaki ko eni, fika 5. Nau toho mālie mai he taimi ni pea fika 5 kae tuli mai pē Kolomotuʻa ʻo tuʻu hifo ki lalo, homo e pulu ia. Toʻo hake Kolomotuʻa, ʻi he fakamaau ia, tautea ʻe Fuekafa ko e puke pulu. Tautea ʻe Fuekafa ko e puke pulu. Tepi fakavave pē fika 4 ia, kamata lele, kamata humu. Kei tuʻu pē. Taliʻi pē Fuekafa ʻo tuʻu hifo ki lalo, ofi ki he laine ʻauti. Tautea ʻe he fakamaau ʻe Fuekafa ko e ala he kola ko ia e Falani. Tepi fakavave pē fika 11 Kolomotuʻa, ʻalu atu ki heʻenau fika 12. ʻAlu atu ki heʻenau fika 7, ʻalu ki he tafaʻaki kō, ka kuo vave e haʻu ko ia ʻa e tauhoa ko ia ʻa Fuekafa, toe laku fakafoki mai Kolomotuʻa tafaʻaki ki heʻene fika 11, feinga hū atu ʻi loto he taimi ni. ʻAlu atu, meimei hao. Kei tuʻu, kei lele pē fika 11, hao atu ai pē ia ki he loto kolo tataʻo. Tataʻo hono ua ia ʻa Kolomotuʻa, ʻalu atu e 10. Tolopule toe hū, 12. 12, 19. 12, 19. ʻI ai pē lau ʻa ʻIkale. Ngalingali ko e taimi ʻe kiʻi fuoloa. Ngalingali ko e taimi Laisa ʻe kiʻi tuku atu he ʻIkale ke miniti 10 feituʻanga ua. Kae feingaʻi ha foʻi kai ke fakalakaʻi ʻaki ʻa e Fuekafa. Ko eni kuo ʻosi taimi, ke ʻi ai e taimi. Ko e pole ko ia, ko e pole ko ia, ʻoku fehangahangai pea mo Kolomotuʻa taimi ni, ko e taimi. Ko e taimi. Ko e tuʻu ko eni, ʻe tau aʻu atu ke miniti 10 e tuʻanga ua. ʻIkai. ʻE kehe, kick off. Kei miniti 7 tatau. Kei fetongi pē mei he timi ko ia ʻa TQ. Fetongi mei he timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Kick off atu taimi ni ʻa Kolomotuʻa ia. Hapo lelei mai pē ia ʻe TQ. Feinga TQ ia ke nau vaʻinga e toenga miniti ko eni ʻoku toe. Ke ʻoua te ʻi ai ha faingamālie ʻa Kolomotuʻa, puke hifo e fōueti. Tui hifo ai, ʻalu atu taimi ni ki he fesi. Tolongi hangatonu taimi ni ki he senitā. Senitā ni feinga ke ne kakalo mai. Hū e senitā ʻe hao. Fakafoki mai ki he fesi ka ke maʻu lelei. Maʻu, te maʻu pē TQ ka kuo tautea e fakamaau. Toʻo pulu. ʻAlu atu Kolomotuʻa he taimi ni. Maʻu ʻe Kolomotuʻa e pulu. Tuku hifo he taimi ni ki lalo. Feinga atu Kolomotuʻa ke ʻuluaki mai pulu. Vahaʻa eni e mita 10 pea mo e veʻe mita 22 ko ia ʻa TQ. Kau hiki pē mo e nima fakamaau ʻe tautea ia TQ. Kei hao pē ʻa e hafe ko ena Kolomotuʻa ka kuo ʻi he fakamaau tautea ʻi ʻa Fuekafa. ʻOange tautea ki he timi ko Fuekafa. Tepi fakavave pē ʻa Kolomotuʻa. Nau feinga ke nau hena faingamālie ko ia ko tātā iku ko e taimi. Homo e pulu ka ʻoku pehē fakamaau naʻe toʻo pē ki mui. Toʻo hake heʻenau fika 13. Fakamaau he taimi ni. Feinga atu e hafe ke toʻo atu e pulu. Laku atu e tafaʻaki ko ē ki kō. Tolongi atu taimi ni. ʻOva Kolomotuʻa, Kolomotuʻa ki taimi ni ki tuʻa. Ava mai. Hū hangatonu mai fika 14 he taimi ni. Feinga atu he taimi ni, ofi atu ki he mita 5, tuku hifo ai ki lalo. Toʻo mai Kolomotuʻa he taimi ni e pulu. Laku mai ki heʻenau fika 11. Feinga sokaʻi e vea ka toe fakafoki. Kaati engeenga he. Kaati engeenga. Tuli ki tuʻa ʻo e taha. Tā eni ia. Ko eni ko e vakai atu kuo ʻosi tonu pē ke ifi atu e taimi. Ka kuo kei, ko fē e kau tauhi taimi. Ko fē kau tauhi taimi, kuo ʻosi totonu ke ifi e taimi kuo ʻosi. Ka ʻoku kei ʻoange pē faingamālie, kei vaʻingaʻi pē pulu. Pulu fakaʻosi ena. Pulu fakaʻosi. Pulu fakaʻosi. Ko eni kuo lau mai ʻa TQ taimi ni ki loto ki he kau. Kuo lau mai ʻa TQ taimi ni ki loto ki he kau kōmiti. Kuo ʻosi e taimi. Ka ʻoku kei vaʻingaʻi pē, kei tala mai pē ʻoku kei toe e miniti. Puke TQ ʻi ʻolunga, puke ʻi ʻolunga, puke ʻi ʻolunga, ngalingali, ko e lava ai pē ʻa e taimi, ʻoku ʻikai pē ke ifi e taimi kakato ia. Hili, nau toe fakafoki mai. Toe fakafoki mai fakamaau. ʻOsi e taimi. Ko ia kuo ikunaʻi pē ʻa Teʻekiu. 19 ki he 12. Ne kamata ke lau mai e kau poupou pea mo e kau faiako ko ē timi ʻa Teʻekiu ki he kōmiti. Ko eni kuo laku ʻa Teʻekiu ia e sea ki tuʻa. Pea mei he feituʻu ko ia ʻoku fai ai ʻa e Mālō ʻaupito e vaʻinga Fuekafa, talitali ai ki he kuata, ki he semifainolo pea mo Malisi. Ko ia kuo ʻosi loto e Toloa Old Boys pea mo e timi ʻa Kausela. Ko ia kuo puka ai ʻe he timi ko ē ʻa Teʻekiu honau sea ki he semifainolo. Kae kehe ko eni ko Toloa eni ia pea mo e timi ko ia ʻa Kausela ʻoku nau kuata fainolo ʻi he lolotonga ni. ʻAlu atu ai pē ʻa Toloa ia ki he loto laini taʻotaʻo, taʻotaʻo. Ko ia vave ʻaupito ʻa e lakulaku ko ia timi ʻa Kosiko Tupou, timi ko ia Toloa. Nau aʻu ai nautolu ki he loto laini taʻotaʻo, ʻo taʻotaʻo. Kuo fakataʻotaʻo ia e kuata fainolo hono tolu. ʻOku taʻotaʻo ai e timi ko ia ʻa Toloa. ʻA ia ko e timi eni ʻa Toloa naʻe veipā pea mo e timi ko ia Kausela pea mo e timi ko ia tau pehē ko e timi eni ʻa e kau pilīsone. Soni ʻAsi ʻamanaki ke ne fakahoko e tolopu. Tolopu, hui ʻi he havili, afe ia ki he tafaʻaki fakatoʻo hema ko ia e kolo. ʻIkai ke ola e lē tolopu, kei tuʻu maʻu e kai ko e 5 e timi ko ia Toloa, ke kei 0 e timi ko ia ʻa e Kausela. 5 Toloa, kei 0 e timi Kausela. Tolopu ki off mai Toloa he taimi ni, hapo pē Kausela ʻi he leleʻi mai, tuku hifo ʻi he vahaʻa ko ē mita 10 pea mo e halfway. Feinga ʻa Kausela ke laki mai pulu toʻo mai hafe, laki mai ki heʻenau fika 23. Kei matafainga hua ʻenau fika 23, hao he taimi ni, ʻova atu ʻi he halfway, kei lele pē fika 23 ko ē Kausela, nau tuku taʻotaʻo he taimi ni ki ai. Maʻu atu ʻe Toloa ki he mita ko ia ʻe 22. Taliʻi ai ʻo tuku hifo ai ki lalo. Mole pulu ia ki Toloa, feinga atu e hafe, laku mai Toloa he taimi ni, haʻu ki heʻenau fika 10. Haʻu ki heʻenau fika 13. Haʻu ki he tafaʻaki ko ē ki heni, haʻu mai ki heʻenau kapakau, naʻe feinga helekosi pea mo e kapakau. Fika 13, afe mai ʻenau kapakau ki loto, kae taliʻi mai pē Kausela. Tuku hifo ai he vahaʻa ko ē mita 10 pea mo e mita ʻe 22. Laku atu ʻa Toloa he taimi ni. Haʻu ki heʻenau fika 20, ʻalu ki heʻenau senitā. Lele atu he tafaʻaki ko ē ki kō, toe afe mai senitā ki loto, fakafoki mai ki he fika 15. Taliʻi ia he Kausela, tuku hifo ki lalo ʻi he mita ʻe 10. Mita 10 pē ko eni ʻa Toloa kae toʻo fakavave heʻenau hafe, takai hake he tafaʻaki blindside, tafaʻaki ko ē ki kō. ʻOva mai he taimi ni, ʻi he vahaʻa ko ē mita 22, pea mo e mita 22 ko ē 10 ko ia ʻa e Kausela. Laku mai ki loto, ʻaka fakatotolo mai ʻa ʻenau fesi ʻanautolu ki he kapakau ko ē, he tafaʻaki ko ē ki heni kae tuli mai kae ʻalu e pulu ia ʻo ʻauti. ʻAlu e pulu ia ʻo ʻauti. ʻIkai ke tonu e foʻi fakakaukau, ka ʻoku kiʻi tuai e tuli atu ko ia e kapakau. Ko ia ʻoku nau laine ʻauti ai ʻi he mita ʻe 5 ko ia ki he laine taʻotaʻo ko ia ʻa e Kausela, kae pulu ia ʻa Toloa. Kuata fainolo hono tolu foki eni, ʻosi e kuata fainolo ʻuluaki pea mo e ua. ʻA ia kuo puka ai ʻe he Maurisi pea mo e timi ko ia ʻa Teʻekiu hona sea naua ki he semifainolo. Ka ko eni ko e kuata fainolo hono tolu eni, fakahangai ʻa Toloa pea mo e Kausela, kei tuʻu maʻu pea mo e kai, 5 ki he 0, tolonga atu pea mo e pulu. Maʻu ʻe Toloa, ʻalu atu hangatonu ai pē, mokomoko ki he loto laine taʻotaʻo, ʻo taʻotaʻo. Ko e foʻi tolo ko eni, ko e pulu ʻa Kausela. Ka ʻoku tolongi ia ʻikai ke maʻu lelei he laine ʻauti. ʻAlu atu hangatonu pē ia ki he tokotaha e kau tuʻu mai ko ia timi ʻa Toloa. Ne maʻu, ʻalu atu hangatonu ai pē ia ki loto laine tataʻo. Tataʻo, ʻunu hake ai ʻa Toloa ia, 10. 10 ki he kei noa pē ʻa e timi ko ia ʻa e Kausela. Fakamālō atu kimoutolu kotoa pē mou meʻa mai. Tau ʻosi e Kolomotuʻa Sevens ki he taʻu ni. Teʻeki ke lau ki ai pea mo e tolopu, sio ni ʻasi ʻamanaki ke fakahoko e tolopu. Tolopu atu ia, ʻo hū! ʻUnu hake ʻa Toloa ia ʻo 12, 12, 12 ki he kei noa pē ʻa e timi ko ia ʻa Kausela. 12, 12 Toloa. ʻAlu atu mai fetongi mei he timi ko ia ʻa e Kausela. Fetongi mai ia tuʻa, fetongi atu e fika 10 ia. Pea mo e fika 23. Kick off atu ʻa Toloa. Hapo lelei mai pē tokotaha e timi ko ia ʻa e Kausela. Tuʻu hifo ai ki lalo, nau feinga ke fakamaʻu e pulu ka tuangi mai. Tuangi mai taimi ni. Haʻu ki he fesi. ʻIkai ke laku e fesi, kae feinga hū pē fesi. Fakafoki atu ki loto. Fika 10 ko ia ʻa Kausela. Tuʻu hifo pē ki lalo. Feinga atu e hafe fika Kausela, fakatātā mai e pulu taimi ni ki mui. Ne lako taimi ni ki tuʻa ki he senitā. Naʻe kiʻi helekosi ai. Tolonga ki tuʻa ki he kapakau. Feinga hū mai kapakau ki loto ki he laine tifeni, ʻoku ne avangi mai laine tifeni taimi ni. Tuʻu hifo ai pē he leʻo kolo. Feinga taimi ni ʻa e Kausela ke nau fakatātā mai e pulu ka kuo ʻasi ia ʻe Toloa e pulu. Mole ai e pulu ia ki Toloa. Tuʻutuʻuni e fakamaau naʻe homo e pulu ia ʻo knock on. Naʻe sikalamu ai kae pulu ia e timi ko ia ʻa Toloa. Sikalamu ko eni ʻi he vahaʻa ko ia mita 10 ʻa e Kausela pea mo e halfway. Ki he falepaʻanga ʻe 5000 ʻa e fānau fefine, vahaʻa ia ʻo Hihifo pea mo Vainita. Sikalamu ko eni kae pulu ia ʻa Toloa. Semifinal hono ua ʻa e fānau fefine, vahaʻa ia Kolomotuʻa Eagles pea mo e Toa ko Maʻafu. Ifi e fakamaau, tautea free kick e fakamaau ia Kausela. Tepi fakavave pē ʻa Toloa, lele mai ʻenau hafe he taimi ni. Laku mai ki ʻaka fakatō ʻenau fesi ki he kapakau ko e tafaʻaki ni, tō e pulu mafua hake kae maʻu ia ʻe he kapakau ko e Kausela, kae taliʻi pē ia tuku hifo ai ki lalo ʻi he mita ʻe 5. Feinga atu he taimi ni Kausela ke ʻuluaki mai ʻa e pulu, toʻo atu ʻenau hafe, laku atu ki heʻenau fesi. Feinga hū mai ʻenau fesi, toe laku atu ki heʻenau fika 13. Hū hangatonu mai ʻenau fika 13, kae taliʻi fakataha pē ia ʻe Toloa pea mo hono hamusi e pulu mei ai, maʻu ʻe Toloa ia e pulu he taimi ni. Laku atu ʻa Toloa he taimi ni. Maʻu ki heʻenau fika 5, kamata laku fakalaka kae faʻoa paasi ia e fika 13 ia ko ia ʻa e Kausela, toe homo e pulu ki, ʻikai. Ko e paasi ko ia ʻa Toloa naʻe ʻalu ia ki muʻa. Forward, pea te nau sikalamu ai. Sikalamu ko eni ʻi he mita ʻe 22 ʻa e Kausela. Pulu ʻa e Kausela. Laku mai he taimi ni hafe, haʻu ki heʻenau fesi, kamata lele fakapapae pē ʻenau fesi, kei lele pē ʻenau fesi. Paasi ki mui, ki heʻenau fika 22. Toʻo mai heʻenau fika 22 he taimi ni ki fakapoi. Kau ko puke ʻi tau ʻi fakataha pē Toloa tuku hifo ai ki lalo ʻi he veʻe mita ʻe 22 pē ko eni ʻa e Kausela. Toʻo mai ʻe Toloa ia e pulu, fika 20 ki ʻaka fakatotolo atu. Toe tuli atu pē fika 20 ʻo maʻu, tuku hifo ai ki lalo, laku mai Toloa taimi ni fika 14, haʻu ki he fika 7. ʻOho atu fika 7, kae taliʻi pē ʻo tuku hifo, toe pē mita 3 ki he laine tataʻo. Mita 5 pea mei he laine ʻauti fakahihifo. Toʻo fakavave pē heʻenau fika 8 ʻo hū hangatonu atu pē fika 8 ia. ʻI moʻutuʻu ai ʻa Kausela ʻo tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Toloa ki he loto laine tataʻo ʻo tataʻo. ʻUnu hake e kai ko ia ʻa Toloa ʻo 17. 17 ki he kei noa pē ʻa e timi ko ia ʻa Kausela, teʻeki ke lau ki ai pea mo ʻenau tolopu. 17 ki he kei noa. Tolopu ia ʻoku ʻikai ke ola lelei, mālōlō ai pē half time, kei taki ai e timi ko ia ʻa Toloa. 17 ki he kei noa e timi ko ia ʻa e Kausela. Ko e fika Voltitex ʻa Toloa, Old Boys, 1054, 1054. Tex mo e Ting mei muli, ko e 797, 1054. Ko e Kausela, 1060, 1060, text mo e timi mei muli, ko e 7971060. Mālōlō e vaʻinga he taimi ni. Kei taki ʻa e Toloa Old Boys. Fakaongo atu e taimi, teuteu atu ki he tuʻu hono ua. Maluʻi atu e Old Boys ʻa e tafaʻaki fakatonga, Kausela tafaʻaki fakatokelau. Tuʻu atu eni ki he tuʻuʻanga hono ua ko ia ʻo e kuata fainolo fika tolu e kalasi ʻuluaki, kei taki foki ʻa e timi ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou, timi ko ia ʻa Toloa ko e 17, 17 ki he kei noa pē ʻa e timi ko ia ʻa Kausela. Tali mai ʻa Toloa kae kick off atu ʻa e Kausela. Kick off atu e pulu taimi ni. ʻAlu hake kapakau feinga ke ne kehekehe, maʻu pē Toloa e pulu. Laku mai Toloa taimi ni, fakafoki mai ki loto. Soni ʻAsi. Tolongi hangatonu mai ki heʻenau senitā. Hū hangatonu mai ʻenau 10 taimi ni hao. Fakafoki ki loto ki heʻenau fika 13. Vahaʻa e 22 pea mo e mita 5 he taimi ni. Toe laku mai ko ia ki tuʻa. Pehē he fakamaau ia naʻe ʻalu e pulu ki muʻa. Laku ia ko eni. ʻA ia naʻe hū ai e fika 13 ia ʻo maʻu ia he laini tifeni, ʻo tuhu hifo ai ki lalo ka ne feinga ke offload e pulu. ʻAlu e pulu ia ki muʻa. Foʻi paasi ia ko eni naʻe ʻalu ki muʻa. ʻO ia kuo na foki ai ʻo sikalamu. Pulu ai ʻa e timi ko ia ʻa e Kausela. ʻE vahaʻa eni e mita 22 ki he laini tataʻo ko ia konga kelekele ʻo e timi ko ia ʻa e Kausela. ʻAi ke lele mai e Kausela he taimi ni. Nau kapakau, aʻu mai ki he mita 22 he taimi ni, feinga afe ki loto. Taliʻi pē ia e Toloa, tuhu hifo ai ʻi he mita 22 pē ko ia ʻa e Kausela pē eni. Feinga atu e Kausela ke laki mai e pulu, laku ki heʻenau fika 11, ʻalu atu ki heʻenau fika 21. Tō atu ki heʻenau fika 9, ʻalu atu ki heʻenau senitā tafaʻaki ki kō, aʻu atu ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki ki kō, feinga ai ʻi saiti pea ne hū mai kae taliʻi pē ia e Toloa ia ʻo puke tuʻu, tuhu hifo ai ki lalo ʻi he mita 10, homo mai e pulu ia, maʻu ia e Toloa, takai atu ia pea mo e fika 10 ko e Toloa tafaʻaki ki kō. Fakafoki mai ki heʻenau fika 13, laku mai he taimi ni ʻa Toloa, haʻu ki heʻenau fika 9. Ofi atu taimi ni ki he mita 22. Laku fakalaka mai ki heʻenau kapakau tafaʻaki ko eni, ava pea ʻatā ʻaupito fika 15, tokoto atu ai pē ʻi he tuliki fuka. Foaki ai pē he fakamaau tataʻo. Ko e tataʻo ai ʻa Toloa. Tuliki fuka. Nau fika 15. Tataʻo ai. Tuliki fuka fakatokelau hihifo. Tataʻo ai ʻa e Toloa Old Boys. Teʻeki ai ke tānaki ki ai ʻa e tolopu. ʻEnau haafe. Tolopu eni pea mei he veʻe tapaʻi laine foki. Ko e tolopu ko eni, ka hū, 24, kapau ʻe ʻikai ke ola lelei, kei tuʻu maʻu ai pē kai ko e 22. ʻIa, ʻikai ke ola lelei tolopu, kei tuʻu maʻu ai pē mo e kai 22 ʻa e timi ko ia ʻa Toloa, ki he kei noa pē ʻa e timi ko ia ʻa e Kausela, kei mo e kau fetongi e timi ko ia ʻa Toloa, nau fetongi atu ki loto he taimi ni. Foki mai ki he halfway ke tolopu kick off mai pea mei ai ʻa e Old Boys. Tolopu taimi ni ki he tafaʻaki fakahahake. Tapoʻi mai pē he Kausela pea mei ai, vahaʻa e mita 10 pea mo e 22, leleʻi mai. Taliʻi pē ia tuhu hifo ai ki lalo. Toʻo mai haafe, laku mai he taimi ni e Kausela. Aʻu ʻenau fika 15, kamata lele fakapoi, fakapapae mai he taimi ni ki he tafaʻaki ko eni ki he fika 5, kei lele pē fika 5. Tukuʻi mai ki heʻenau fika 13, feinga hū mai fika 21, kae tuhu hifo ki lalo. Toʻo mai e Toloa ia e pulu, kae ʻi fie fakamaau, tauteaʻi e fakamaau ia Toloa. Tautea e fakamaau e foʻi toʻo pulu ʻa Toloa ko ē ʻikai ke ngofua. Tepi pē ʻa Kausela ka nau laku ʻa taimi ni. ʻI he lakulaku ʻoku feinga hū mai taimi ni ʻa e tokotaha ko ia timi ʻa Kausela. Maʻu pē he tifeni ʻo tuʻu hifo ai ki lalo. ʻOku feinga atu e tokotaha mei he timi ko ia ʻa Toloa ke pehē e pulu. Tautea e fakamaau, mole pulu ki Toloa taimi ni. ʻE faingamālie ʻa Toloa ke nau vaʻinga e pulu he taimi ni. Hā lau e fesi. Pehē fesi e kili ki tuʻa ki he laine ʻauti ka nau kiʻi mālōlō ai. Soni ʻAsi, tuku e pulu ki tuʻa ki he laine ʻauti. ʻIkai ke ʻauti. ʻIkai ke ʻauti ia. Tō pē pulu ʻo teka atu ki loto laine tataʻo. Feinga atu e tokotaha timi ko ia ʻa Kausela ke toʻo mai. Ua nima hifo ai pē ia. ʻA ia te nau sikalamu he mita 5. ʻI ai e lipooti pea mei he fakamaau tokoni. Fakamaau laine ko eni, nau atu ai hifo. Foki mai ki loto. Ke tautea heni ka ko e pulu ia ʻa e timi ko ia ʻa Kausela. ʻIkai, ko e ua nima ʻi pē eni ia ʻo e pulu ko e laine tataʻo, nau haʻu ai ʻo tolopu. Tolopu ua nima mai ʻa e Kausela. Tolopu lōloa atu ki he tafaʻaki fakahahake, hapo mai pē he kapakau ko ia ʻa Toloa. Laku mai he taimi ni, vahaʻa ʻe 10 pea mo e halfway he taimi ni ʻa Toloa. Haʻu ki he fika 9. Toe fakafoki atu e fika 9 ki loto ki he fika 11. ʻI kakalo fika 11 ka toe hao mai. Paasi mai, ova mai ʻi he halfway. Laku pē ki heʻenau fika 8 he taimi ni. Veʻe tafaʻaki laine. Toe feinga afe ʻenau fika 8 ki loto ka ʻoku pehē he fakamaau laine naʻe ʻauti hono vaʻe. Fika 8 ko ia timi ko ia ʻa Toloa. Kiʻi step mai ia ki tuʻa he laine ʻauti. Nau laine ʻauti ai, kae pulu ia timi ko ia. Pulu ia Kausela. Kei noa pē foki Kausela teʻeki ke nau kai. ʻI he taimi ni, maʻu pē Kausela, ʻalu atu ki heʻenau fika 10. Laku he taimi ni ki heʻenau fika 23, ʻikai ke nau maʻu lelei, pehē ke tō pē ki mui. Toe toʻo hake pē ia heʻenau fika 13, leleʻi mai. Hali ia tuʻu hifo ʻenau veʻe mita 22 pē, laku mai tafaʻaki ko ē ki heni. Feinga kakalo toe haʻu ki heʻenau fika 22 kiʻi ʻatā, ava mai tafaʻaki ko eni, hao mai ʻenau fika 22 he taimi ni, ova mai fika 10, ʻe mita 10 lī mai ki heʻenau kapakau. Lele mai kapakau kiʻi ova mai ʻi he halfway ka ʻoku pehē he fakamaau, ko e foʻi paasi mai ko ia ʻa e fika 12 ki he fika 21. ʻE ʻalu ki muʻa. Kāti engeenga mai pea mo e fika 8 ko ia ʻa e Old Boys ki tuʻa. Kiʻi holo hifo ʻa e timi ko ia ʻa Toloa, toko ono pē he taimi ni. Kehe ko e tautea ko eni, tepu fakavavevave pē Kausela he taimi ni. Leleʻi mai, ova mai he mita 10, fika 10. Fakafoki atu ki heʻenau fika 12. Lele mai ʻenau fika 12 he taimi ni toki tali ʻo tuʻu hifo ʻi he mita 10 ko ia ʻa Toloa. Laku atu he taimi ni ki kō. ʻAlu atu ki heʻenau fika 23. Ko e kiʻi afe mai ʻenau fika 23. Fakafoki atu ki heʻenau fika 15. ʻOku homo e pulu ia, maʻu atu ia he fika 11 ko ia ʻa Toloa. Naʻe tuku tataʻo he taimi ni ki ai. ʻOfa atu e fika 11. Tāvaʻe ia ʻo tō ki lalo, ne lī mai e pulu, maʻu ia he Kausela ia. Fakafoki mai ia ki he fika 15. Vahaʻa eni mita 5 pea mo e mita 22 ko ia ʻa Kausela. Laku atu ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe he fika 9 ko ia. Kae toe toʻo hake pē he fika 9 ko ia ʻa Kausela. Feinga mai he taimi ni. Kei tali pē ia ʻa Toloa, puke tuʻu fakataha pea mo e pulu, tuʻu hifo ki lalo. Vahaʻa e mita 5 pea mo e 22. ʻA e Kausela pē eni. Toʻo mai e hafe. Laku mai, aʻu mai ki he fika 21, tafaʻaki ko ē ki heni, ava, ʻatā ʻaupito. Feinga e fika 21 ke toe foki ki loto kae taliʻi pē ia ai. ʻE toe fakafoki atu ki he fika 13, feinga e fika 13. Kae taliʻi pē ia ʻe Toloa, tuʻu hifo ʻi he mita ʻe 22 he taimi ni. Ifi ia e fakamaau, tautea e fakamaau ia ai ʻa Toloa. Tautea e fakamaau ai ʻa Toloa. Tepi fakavavevave pē Kausela, laku atu ki he tafaʻaki ko ia ki kō, ʻalu atu ki he fika 9. Atu ki heʻenau fika 10, ʻikai ke hao mai fika 10, hao mai fika 10 he taimi ni, mita 10, laku atu ki loto. Ki heʻenau fika 13, ʻova mai fika 13 he taimi ni, he halfway, mita 10, ʻikai ke toe maʻu, mita ʻe 22. Tōtō atu ai pē ki he mita ʻe 5, 3, tataʻo ʻi he loto kolo. Ko ia pea mo e kakato ia ʻa e vaʻinga, ʻa e vaʻinga. ʻO ikuna ʻe Old Boys, Toloa ʻa e timi ko ia ʻa e Kausela. Ko ia ē kuo ʻi ai e faingamālie ai ki he timi ko ia ʻa Toloa ke nau hao hake ki he semifainolo. ʻA ia ko e timi eni ʻa Toloa pea mo e timi ko ia ʻa Teʻekiu pea mo e Marist, ʻoku nau hao hake ko ia ki he semifainolo. Pea ko e kuata fainolo fakaʻosi eni ʻoku fehangahangai ai ʻa Hihifo pea mo Ngeleʻia, kuata fainolo fakaʻosi eni ʻo e kalasi ʻuluaki. Fehangahangai ʻa Hihifo pea mo Ngeleʻia. Ko ʻena tauʻi eni, ko hai ʻoku ʻi ai ʻene totonu ke hū ki he semifainolo. Kick off mai Ngeleʻia, hapo atu ia ʻe fika 20 ko e timi ko Hihifo, laku atu e pulu taimi ni. Tuku hifo ai ki lalo, feinga atu ʻa Hihifo, fakaʻatā mai e pulu, nau laku mai taimi ni. Lakulaku mai pē timi ʻa Hihifo ke nau fuʻu hohaʻa ki he meʻa. Tuku hifo ai ia ki lalo. Feinga atu ʻa Hihifo, ʻova ʻaupito taimi ni ʻa Hihifo ia ki tuʻa. Nau laku taimi ni, nau ʻova ʻaupito ki tuʻa taimi ni. Laku atu ʻa Hihifo. ʻIkai ke maʻu lelei taimi ni, ʻikai ke maʻu lelei e pulu. Ka knock back pē ki, ʻoange pē faingamālie e fakamaau ke nau vaʻinga e pulu. Offload hake ki ʻolunga, tolongi hangatonu atu ki tuʻa. Toe fakafoki mai pē ki loto, haʻu ki he fesi, haʻu ki he senitā, haʻu ki he kapakau, haʻu ki he leokolo. Step ʻo e leokolo, ka ne toe fakafoki atu ki loto, tuku hifo ai pē ki lalo. Kei ʻoange pē faingamālie e fakamaau ke nau vaʻinga e pulu. Nau feinga atu ʻa Ngeleʻia, nau puke ʻi ʻolunga, puke tuʻu ʻi ʻolunga. Ko ia ko mole ai faingamālie, kei faingamālie heni ʻa Ngeleʻia. Tautea e fakamaau ai ʻa Hihifo, pulu eni ʻa Ngeleʻia naʻa sikalamu. Sikalamu eni he vahaʻa ko ia ʻa e mita ʻe 10, 22, ʻo e 22 ko ia ʻa e Ua Loti, kae pulu ʻa Ngeleʻia. Mita ʻe 20 nai, pea mei he laine ʻaut faka-Hihifo. Tautea free kick ia he fakamaau ia ʻa Ngeleʻia. Fika 9 ko ia hafe ʻa Hihifo, tepi, pea laku atu ʻa Hihifo he taimi ni, ʻalu atu ki heʻenau fika 4. Laku fakalaka atu ki heʻenau fika 13. ʻAlu atu ki heʻenau senitā tafaʻaki ko ē, lele fakapapau atu, fakaaʻu atu ki heʻenau kapakau ko ē Hihifo tafaʻaki ko ē, feinga ke ne takaiʻi atu kae heke kae pukeʻi pē ia ʻe Ngeleʻia. ʻO maʻu ʻe Ngeleʻia e pulu ka kuo ifi e fakamaau ʻenau sikalamu, ʻene homo e pulu ki muʻa pea mei he kapakau ko ia ʻa Hihifo, pea te nau sikalamu ai, kae pulu ia ʻa Ngeleʻia. Sikalamu ko eni he vahaʻa ʻe mita 5 pea mo e mita 22 ko ia ʻa Ngeleʻia. Mita 5 pea mei he laine ʻauti fakahahake. Hū e sikalamu he taimi ni. Lei atu he hafe e pulu, takai mai, toʻo mai ki heʻenau fesi, ʻaka mai e fesi ʻa Ngeleʻia he taimi ni. Haʻu e pulu ia, hapo atu pē ia ʻe Hihifo pea mei he mita ʻe 10 pē ko eni ʻa Ngeleʻia. Lele atu ʻenau hafe, kamata kakalo, haʻu atu ʻenau hafe he taimi ni. ʻAlu atu, kamata afe atu ki loto kae taliʻi pē ia ʻe Ngeleʻia, tuku hifo, toe mita ʻe 2 nai pe mita ʻe 1 ki he laine tataʻo. Ka ko e foʻi tali ko ia naʻe kola, hala he kola, ʻo ia ai kuo foaki ai he fakamaau ia tautea tataʻo maʻa Hihifo. Ko ia ko e lao mamafa foki eni ia Laisa e kola. Ka ʻoku ʻikai pē ke ngofua. ʻA ia ko e fuʻu tautea eni e fakamaau ko e ʻalu atu hangatonu pē ki loto kolo ʻo tataʻo. ʻOange pea mo e kaati ia, tokotaha ko ē naʻa ne fai e kola. Kaati ngenga. Kaati ngenga mai ki tuʻa. Ko ia ai 7 ʻa Hihifo, kei halakai ʻa e Ua Loti. Foki mai ki he halfway. Tolopu kick off mai pē mei ai ʻa Hihifo. Toe holo foki mo e tokolahi Ua Loti ʻo toko ono pē. Tolopu kick off mai ʻa Hihifo taimi ni. Māʻolunga, hapoʻi pē he Ua Loti he vahaʻa ko ia mita 10 pea mo e mita 22. Tuku hifo ki lalo, paasi mai ki heʻenau fika 22, haʻu ki heʻenau fika 7, he tafaʻaki ko ē ki heni. ʻOfa mai ʻenau fika 7, he halfway taimi ni, ʻai eni kiʻi ʻaka fakatotolo. Toʻo e pulu, toe tuli atu pē fika 7 ia maʻu. Kae taliʻi pē ʻo tuku hifo ʻi he toe mita 5 ki he laine tataʻo, kae homo e pulu ia maʻu mai ia ʻe Hihifo he taimi ni. Laku mai ʻa Hihifo taimi ni. Haʻu ki heʻenau tafaʻaki ko ē ki heni, haʻu ki heʻenau fika 23. Haʻu mai ʻenau fika 23 taimi ni, ʻova mai ʻi he mita ko ia ʻe 22, ka taliʻi atu pē ia he Ua Loti, tuku hifo ai ki lalo. Feinga mai Hihifo ke laki atu e pulu, ʻalu atu mei heʻenau fika 12. Haʻu ki heʻenau fika 4, laku fakalaka ki heʻenau kapakau ko ē tafaʻaki ko ē. Feinga takai ʻenau kapakau, kae toe feinga hū mai ki loto, kae taliʻi pē ia he Ua Loti. Tuku hifo ki lalo, homo pulu ki muʻa, sokaʻi ia he Ua Loti he taimi ni. Toe kiʻi sokaʻi he taimi ni. ʻAlu atu e pulu ʻo tau ʻi he fuʻu kolo. ʻI he kolo ʻo pehē naʻe ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe ha taha. Ka ʻoku fakafoki mai fakamaau ia ki he knock on ko ia ʻa e ʻa Hihifo. Ke nau sikalamu ai. Sikalamu ai ʻi he veʻe mita ʻe 22 ko ia ʻa Hihifo kae pulu ia ʻa e Ua Loti. Teitaki he kuata fainolo paasi ko ia ʻa e kalasi loki ʻa Hihifo ko e 7 ki he 0 ʻa Neheia. 7 ki he 0. Teuteu mai e semi fainolo ʻuluaki, fānau fefine, Hihifo, Vainitao. Ua sikalamu he taimi ni, lī atu he hafe, takai mai pē hafe ʻo toʻotoʻo mai pē. Lele mai mo ia. Lako mai ki heʻenau fika tolu. ʻIkai ke maʻu lelei he fika tolu. Knock on ai pea te nau toe sikalamu ai. Kae pulu ia ʻa Hihifo. Sikalamu ko eni he vahaʻa ko ia ʻo e mita 10 mo e mita 22 ko ia ʻa Hihifo. Teitaki pē ʻa Hihifo ko e 7. Halakai ʻa Ngeleʻia. Ko eni ko e tokotaha eni, tokotaha vaʻinga ʻa Ngeleʻia ko ia naʻe kākengenga mai tuʻa. Kakato ʻene taimi, miniti ʻe 2, ne toe foki atu ki loto malaʻe. ʻE ʻi ai ha kiʻi taimi ke tau mālōlō ai, kai haka, ke tau toki hoko atu. Ua sikalamu lako atu he hafe, takai mai, toʻo mai pulu. Kei lele pē hafe, toe ʻai mai ʻene kiʻi ʻaka fakatotolo he taimi ni. Totolo pulu ʻo ova mai halfway ka kuo tuli mai pē hafe ʻa Ngeleʻia ʻo maʻu. Maʻu he hafe ʻa Ngeleʻia he taimi ni, toe ʻai ʻene kiʻi taimi ai ia, toe laku ki heʻenau fika nima, ke tafaʻaki ko ia ki kō, ka ʻoku ʻi ai e fakamaau ia ʻo pehē. Ko e foʻi paasi ko ia. Foʻi laku ko ia ne ʻalu ki muʻa. Pea te nau sikalamu ai, pulu ʻa Hihifo. Sikalamu ko eni ʻi he veʻe mita ʻe 22 ia ʻa Ngeleʻia. Fakaongo atu mo e taimi pē mei tuʻa. Pea te tau hoko atu ai pē ki he vaʻinga Haʻapai, Ngahau Koula, ʻo hono tauʻi ia ʻa e fika nima ʻi he fānau fefine. Laku mai hafe he taimi ni, ʻalu atu ki he fika 12, laku atu ʻa Hihifo ia. Fika 15, kiʻi lele fakapapau e fika 15. Kamata ke na helekosi pē mo e kapakau, ka ʻoku taliʻi pē ia ʻe Ngeleʻia, puke tuʻu mo e pulu, tuku hifo ki lalo he taimi ni. Vahaʻa pē eni mita 10 pea mo e 22 ʻa e Ua Loti. Laku mai ʻa Hihifo, haʻu ki heʻenau fika fitu, haʻu ki heʻenau fika 12. Lele mai ʻenau fika 12 he taimi ni. Laku mai ʻenau kapakau ko e tafaʻaki ko ē ki heni. Mei heʻenau fika hiva, kamata feinga e kapakau ke lele, ka ne feinga ke toe hū ki loto kae taliʻi mo fefeka pē ia ʻe Ngeleʻia, tuku hifo ki lalo, ifi pē mo e fakamaau. Tauteaʻi he fakamaau ia ai ʻa Ngeleʻia. Laku pē ʻa Hihifo, tefa pē ʻa Hihifo ia, laku atu he taimi ni. Ifi e fakamaau. Toe tauteaʻi ai ʻa Ngeleʻia, kāti engenga mo ʻenau tokotaha ki tuʻa. Vahaʻa eni ʻo e 22 pea mo e mita 5 ko ē ʻa Ngeleʻia. Laku fakavavevave pē ʻa Hihifo ia, tepi. Laku atu ki kō. ʻAlu atu he taimi ni, taliʻi ʻenau sekeni, tuku hifo toe mita 5 ko ē ki he laini tataʻo, aʻu ki heʻenau kapakau. Vave pē hono tauhoa atu ko ia ʻe Ngeleʻia, toʻo atu heʻenau fika 23 he taimi ni, feinga atu. Taliʻi ʻo tuku hifo ʻi he toe mita ʻe 5 eni ki he laini tataʻo. Laku mai fika 20, haʻu ki heʻenau fika 13. Lele fakakakalo mai eni kiʻi ʻaka fakatō mai ki he ʻaka paasi fakatotolo mai. Maʻu pē heʻenau hafe ʻo toe feinga ke ʻaka. Ke toe toʻo pē ia ʻe heʻenau kapakau. Fuʻu panaki pē mo e ofi mai ko ia ʻa e tauhoa ʻa Ngeleʻia. Tifeni, toe kiʻi fakatotolo ia tia ia pē, toe kiʻi hū atu pē ia ne toe pikiʻi hake pē. ʻO taaʻi hifo ai pē pulu ʻi he veʻe tuliki fuka ko eni. Veʻe tuliki fuka fakatokelau Hihifo ʻo e malaʻe, Hihifo, Hihifo. Toe tataʻo ai ʻa Hihifo ia ʻi he kakato ko ia taimi ʻi he konga ʻuluaki. Mālōlō ai. Ko e ʻIa, ʻikai ke ola lelei e tolopu ko ia. Kei tuʻu maʻu ai e kai ko e 10, 10 Laisa, ē? 10 ʻa Hihifo, kei noa pē timi ko ia ʻa Ngeleʻia. Tuʻu ia kai he taimi ni, mālōlō. Kei tata Hihifo ko e 12. Ko e 12, 12 Laisa. Ko e fika text vote ko ia Hihifo, 1061, 1061. Text mo e ting mei muli ko e 797 1061. Ko e Ngeleʻia Warlords ko e 1057 1057. Text mo e Ting pea mei tuʻapuleʻanga, 797 1057. Teuteu atu eni ki he tuʻo hono ua, kei taki pē ʻa Hihifo ko e 12. 12, kei halakai pē ʻa e Ualōti. ʻOku tau keni, ʻe teu mai, vaʻinga hoko, semifainolo ʻuluaki. ʻI fetongi he taimi ni, maluʻi atu he Ualōti ia ʻa e tafaʻaki fakatonga. Maluʻi mai Hihifo ʻa e tafaʻaki fakatokelau. Kick off atu ʻa Hihifo. Tautea foʻi kiki ai ʻe he fakamaau ia ai ʻa Hihifo. Ko e nau laki lele nautolu ki muʻa ʻi he tolopu kick off. ʻI muʻa nautolu pē. Kae kehe, tepi pē ʻa Ualōti ia ʻi he halfway eni. Nau fika 7. Lele atu pē mo e pulu he taimi ni. Paasi atu ki he nau fika 13. Hao hake nau fika 13 he tafaʻaki ko ē ki kō. Paasi fakafoki mai ki he nau fika 15. Toe feinga atu e nau fika 15, toe fakafoki atu ki he fika 7. Lele atu e nau fika 7 he taimi ni. Hao atu pē nau fika 7. Afe mai ki loto. Taliʻi ʻo tuku hifo he mita 5. Toe fakafoki atu ki he nau fika 13. Hao hangatonu mai pē nau fika 13 ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Taʻofi ʻe he fakamaau e vaʻinga, ko e tokotaha e kau vaʻinga ʻa e Ualōti, ʻoku ne toto ki loto malaʻe. Fai ʻete ngāue ki ai e kau kolosikula. Ko ia, kuo toe aʻu ai, kuo aʻu ai ʻa e timi ko ia Ngeleʻia ki loto laine tataʻo ʻo tataʻo, ʻunu hake ai e kai ko ia ʻo Ngeleʻia ʻo 5. Fuofua poini eni ki Ngeleʻia, 5 ki he 12 e timi ko ia Hihifo. Ko ia. Toe tolopu ia hū, ka ʻunu hake ʻa 7, 7 ki he 12, 7 ki he 12. 12 ki he 7. 12 Hihifo, 7 Ngeleʻia. 7 ki he 12. Tau mālie. Ko e kuata fainolo fakaʻosi foki eni, Laisi. Ko ia. ʻI he kalasi ʻuluaki. Kuata fainolo fakaʻosi eni. Kuo tātāʻi atu pē mahalo mo e taimi e tuʻanga fakaʻosi. ʻIkai ke ʻova e miniti ʻe 10. ʻA e kick off ko eni e timi ko ia Ngeleʻia. Ko ia fakafoki mai ai. Tautea free kick eni kae pulu ia e timi ko Hihifo. Tepi fakavave Hihifo ka nau laku atu. Ko ia, ʻa e kiʻi ʻaka fakatotolo mai he taimi ni. ʻAka paasi mai ki he kapakau ko ē Hihifo tafaʻaki heni. ʻIkai ke ne maʻu lelei e pulu. Toki tō hake, ʻoku ofi atu ki he mita 5 ka kuo taliʻi ia ʻo ʻauti. Pea kuo hiki atu ai e fuka ko ia e fakamaau laine ʻauti. ʻAuti mai ʻi he tuliki fuka ko eni faka-Hihifo. Fatongia Hihifo. ʻAuti pea te nau laine ʻauti ai ʻi he laine ʻauti ko eni faka-Hihifo. Mita 5. ʻA Ngeleʻia, pulu ʻa Ngeleʻia. Lī atu e pulu he taimi ni. Maʻu pē ia ʻe Ngeleʻia. Paasi mai, hao mai he taimi ni. Toe fakafoki atu ki loto. ʻI he kau kuo toe ifi pē fakamaau ia. Ke toe hiki pē pea mo e fuka ko ia ʻa e fakamaau laine ʻauti. Te nau toe laine ʻauti pē ai, pehē ne ʻauti e tokotaha vaʻinga ko eni pea mei Ngeleʻia naʻa ne kamata taivaʻi mai ko eni he tapaʻi laine. Pea te nau laine ʻauti ai, laine ʻauti ko eni ʻi he vahaʻa mita 22 pea mei he mita 5 ko ia ʻa Ngeleʻia. Pea kae pulu ʻa Hihifo, lī atu, maʻu ʻe Ngeleʻia ia ʻa e pulu, laku atu ʻa Ngeleʻia he taimi ni. ʻAku fakafoki, hū, lele mai, kamata hū mai ʻa e fika 13 ko ia ʻa Ngeleʻia. Loto ka ʻoku ifi e fakamaau ia. Nau sikalamu. Ko e foʻi paasi ko ia ki he fika 13. Naʻe foueti. Ke nau sikalamu ai. Vahaʻa pē eni ʻo e 22 pea mo e mita 5 Ngeleʻia. Sikalamu ka ko e pulu ia ʻa Hihifo. Hū e sikalamu he taimi ni. Lī atu e hafe, takai mai ʻo toʻo e pulu. Takai mai he tafaʻaki ko ē ki heni ka ʻoku kamata toe foki atu pē ki loto. Ofi atu ai. ʻAlu atu ki heʻenau fika 12, ʻalu atu ki heʻenau fika 20. Laku atu ki he taimi ni ki kō, fika 21. Aʻu atu ki heʻenau kapakau ko ē tafaʻaki kō. Feinga takai hake ʻi kō kae toe hū mai pē ki loto, toe foki mai pē ki loto. Aʻu ki heʻenau fika 22, toe laku mai pē, kae taliʻi, tauhoaʻi vave ʻaupito pē ia, fakataha pē mo e pulu. Kae laku mai ki he fika 20 ko e fika 20, tafaʻaki ko ē ki heni, aʻu mai ki heʻenau kapakau ko ē tafaʻaki ki heni. Kamata lele mai kapakau he taimi ni, kae taliʻi mai pē ia ʻe Ngeleʻia, kamata fakafoki atu e pulu ki loto, toe maʻu pē heʻenau fika 9. Hā e lau e fakamaau. Tataʻo ai pē ʻi he tuliki fuka ʻa Hihifo. Tuliki fuka faka-Hihifo, faka-Tokelau Hihifo. Faka-Tonga Hihifo. Tafaʻaki ko eni ki Saʻane Pulu. ʻIo, ʻoku tataʻo ai ʻa Hihifo. Toe taha hake kai ko ia Hihifo. ʻO 17, 17. Kei 7 pē ʻa Ngeleʻia, toe eni ʻa e tolopu fakahū. Nounou e tolopu, ʻoku kei ola lelei e tolopu. Tuʻu maʻu pē kai Hihifo. 17. Ngalingali kuo mahino e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai e keimi ko eni, Laisa. Kuo puka ʻe Hihifo honau sea ki he semifainolo ko ia ʻo e pale ʻo e kalasi ʻuluaki. Ko ia. Kick off mai Hihifo, taliʻi pē ia, hapoʻi atu ia ʻe Ngeleʻia, kae tuku hifo ai ʻi he, taliʻi pē Hihifo, tuku hifo ai mita 10 pea mo e mita 22, ofi mai ki he laine ʻauti, kae tautea e fakamaau ia Hihifo. Tepi fakavave pē ʻa Ngeleʻia taimi ni, nau fika 7. Kei hā mai nau fika 7, kae taliʻi mai ia ʻe Hihifo ʻo ʻauti. ʻAuti mai eni ʻi he halfway. Laine ʻauti faka-Hihifo. Ka ʻoku ʻi ai e fetongi ʻe taha ki he timi ko ia ʻa Hihifo. Fetongi ʻe taha ki he timi ko ia ʻa Hihifo. Ka ʻoku tuʻutuʻuni e fakamaau ke nau sikalamu. Sikalamu ʻi he veʻe mita halfway pē. Pulu ʻa Hihifo. Sikalamu ko eni mita 5 pē mei he laine ʻauti faka-Hihifo. Veʻe halfway pē eni. Hū e sikalamu he taimi ni, ʻi he fakamaau. Ko e toe fokotuʻutuʻu fou. Hū e sikalamu he taimi ni. Lī atu he hafe, lilo mai e sikalamu ia, maʻu ʻe Ngeleʻia ia ʻa e pulu. ʻOku tuʻutuʻuni e fakamaau ke toe seti foʻou pē ʻa e sikalamu, pea mo e ifi atu ia ʻa e taimi kakato pē mei tuʻa. Ikuna ai ʻa Hihifo. 17 ki he 7. Semifinal Motorola Boys, semifinal ia hono ua ki he pale ʻuluaki kalasi ʻuluaki. ʻE vaʻinga leva ʻa Ngeleʻia pea mo Tausela. ʻE tuʻu nautolu ko ena ʻi ʻolunga. Kei fakamālōʻia ai pē kau sponsor. Kau vaʻinga tutuku ʻa e Kolomotuʻa Eagles, Elina Lomu, Sekona Mapapālangi, Five Star, Tonga Post, NPI, Liutai Enterprises, Bingo, Sikaiola, Kolomotuʻa Women's Council, Ministry of Internal Affairs, CC Plumbing Solutions, Yummy Treats, Matalupe Company, EM Jones, Talita Project, Australian High Commission, Pacific Energy, Tonga Cable, Fakafofonga Tongatapu ʻUluaki, Puloka Construction, Little Italy, Waste Authority, Tonga Development Bank, WCCC, pea mo e TCC. ʻOmou angaʻofa, alanima, pea mo tokoni mai ʻa e sponsor, mālō ke fakahoko ai ʻetau feʻauhi Kolomotuʻa Sevens ʻo e 2021. Ko ia, ko ʻetau hoko atu eni ki he semifinal ʻuluaki ko ia ʻo e tamaiki fefine. ʻA ia ʻoku fehangahangai heni e timi ko Hihifo pea mo e Hūfangalupe pea mei Vaini. Kae kehe, kick off atu taimi ni ʻa Hihifo. Tō e pulu, toe foki mai pē ke ne maʻu ha taha. Ka ko eni maʻu pē Hihifo e pulu, toe maʻu pē Hihifo e pulu, nau ʻalu atu nautolu. Laku mai taimi ni, laku mai Hihifo. Haʻu e taimi ni. Lakuʻi mai ki heʻenau fuʻu saianiti. Leleʻi mai ʻe ia toko tolu toko fā. Haʻu ai pē ki he senitā, haʻu mei ki he kapakau. Leʻo kolo. Haʻu atu e leʻo kolo, ʻikai ke maʻu. Toe aʻu atu mo e tifeni ke nau puke tuʻu hifo ai. Tuʻu hifo ai ki lalo. Feinga atu ʻa Hihifo ke fakaʻataʻatā mai ʻenau pulu ki mui. Toʻo mai hafe pulu taimi ni, laku atu ki he fesi. Vave ʻaupito e tifeni mai ko ia ʻa Vaini. ʻIkai ke maʻu lelei. Laku atu ki he kapakau. Afe mai kapakau taimi ni ki he loto laini tataʻo. ʻO tataʻo. Ko e fuofua tataʻo ia ʻi he semifinal ko eni, kuo aʻu ai ʻa Hihifo ki he loto laini tataʻo ʻo tataʻo. ʻIa, tataʻo ai e timi ko ia ʻa Hihifo. Teʻeki ke lau ke ʻi ai mo ʻenau tolopu. ʻUluaki tataʻo ia ʻi he semifinal fānau fefine. Ki he ngāue ko ia ʻo e Feʻauhi Kolomotuʻa Sevens. Ko e nima ʻa Hihifo kei Halakai ʻa Vainī. Foki mai ki halfway ke tolopu kick off atu mei ai ʻa Hihifo. Timi ko ena ʻa Hihifo ʻoku ʻi ai e kau fefine lalahi ai, sino lalahi pea pauni mamafa. ʻI he timi ko eni ʻa Hihifo. Tolopu kick off atu ʻa Hihifo ia ki he tafaʻaki fakahahake. Tō e pulu mafua hake, toʻo mai ia ʻe Vainī. Laku mai ʻa Vainī he taimi ni ʻenau mita 22. Feinga hū mai ʻi loto he taimi ni. Kei hao mai ʻa Vainī kae taliʻi pē ʻo tuku ki lalo. Vahaʻa ko ia e mita ʻe 10 pea mo e 22. Feinga atu ʻa Vainī ke ʻuluaki mai e pulu ka kuo feinga mai Hihifo ka kuo toe mole mai pē pulu ʻo toe maʻu pē ia ʻe Vainī. Ke nau kapakau ko e tafaʻaki ko ē ki heni. Taliʻi fakataha pē, tuku fakataha pē mo e pulu. Ka kuo toʻo hake ʻe Hihifo ia e pulu. Lele atu pē mo ʻenau fika ʻuluaki. Ofi mai ki he laine ʻauti ka kuo taliʻi pē ia ʻo tuku hifo ki lalo. Feinga atu ʻa Hihifo, toʻo mai e pulu, Hihifo, ifi fakamaau ia ʻe tauteaʻi. Tauteaʻi e fakamaau ia ʻa Hihifo. Hihifo. Holomui ʻa Hihifo, tepi pē ʻa Vainī laku. Laku ʻa Vainī he taimi ni. Aʻu ki heʻenau fika 12, fika 14, aʻu ki heʻenau senitā tafaʻaki ko, matalele fakapapae, aʻu atu ki heʻene kapakau ko e tafaʻaki ki ko, toe taliʻi pē ia ka ne toe fakafoki mai pē, kei maʻu pē ʻe Vainī ʻa e pulu he taimi ni. Feinga ʻenau fika 13 ke lele atu ka taliʻi mai pē ʻa Hihifo tuku ki lalo. Feinga atu ʻa Vainī ke ʻuluaki mai e pulu kae ifi fakamaau, tauteaʻi fakamaau ia ʻa Hihifo. Kātaki ʻa Vainī. Ko e puke pulu. ʻA ena e meʻa ʻe fakahoko ʻe Hihifo heni. Kei taki ʻa Hihifo ko e 5 ki he 0. Laku mai Hihifo he taimi ni. ʻIkai ke maʻu lelei. Sokaʻi mai he tokotaha ko ē ʻa Vainī e pulu. Toe holomui mai pē Hihifo ki he pulu, nau toe maʻu pē nautolu. Laku mai Hihifo, ko e foʻi laku ko eni hangehangē naʻe pasi muʻa, ʻikai. Kei foaki pē fakamaau e faingamālie kia Hihifo ke nau vaʻinga e pulu. ʻOva mai. Senitā. Tolongi mai ki he kapakau. Kapakau. Tuʻutuʻuni e fakamaau ai ke nau foki mai. Ka ko ena fakatokangaʻi pē fakamaau ai e foʻi pasi muʻa. ʻE, naʻe kiʻi ʻalu e foʻi pasi ia. Foueti. Foueti e foʻi pasi. Ka ko eni fakafoki mai ke nau sikalamu. E pulu ia ʻa Vainī. Sikalamu ko eni ʻe mita ʻe 22 pē ko ia ʻa Vainī. Semifainolo ʻuluaki eni ʻa e fānau fefine. Fainolo ko ē, ʻa e sikalamu ko eni ʻi he mita ʻe 22 ko ia ʻa Vainī. Pulu pē ʻa Vainī. ʻIa te pulu ʻa Vainī. Ke fesi. Tolongi atu taimi ni ki he senitā. ʻAlu ki he kapakau. Feinga kapakau ke ne takai hake atu ka vave ʻaupito tafe atu ko e tifeni ko ē ʻa Hihifo, nau maʻu puketuʻu hifo ai pē ai. Kei ʻatā pē, kei ʻoange pē faingamālie fakamaau e timi ko ē ʻa Vainī. Nau vaʻinga e pulu. Hihifo. Mole mai pulu ʻi Hihifo. Kae ʻasi mai Hihifo e pulu. Takai mai Hihifo ia, laku mai Hihifo. Kei hū pē. Homo e pulu pē mei hono nima. Kei ʻoange pē fakamaau e faingamālie ko ia ko e knockback. Homo pē pulu ia. Haʻu taimi ni laku ki heʻenau fuʻu saianiti. Feinga hū atu ʻenau saianiti. Tekolo ia tuku hifo ki lalo. Homo e pulu pē mei hono nima. Kei ʻoange pē fakamaau e faingamālie. Nau kei vaʻinga e pulu ka toe laku noa ia ʻaupito pē. Maʻu ʻe Vainī he taimi ni. Maʻu ʻe Vainī he taimi ni. ʻIkai ke lele. Fakafofonga Vainī. Ka toe afe atu ki loto. ʻO toe tokolahi mei he kau tifeni ʻa Vainī ka laku pē Vainī, laku pē Vainī. ʻOva. Laku pē Vainī. ʻAlu. ʻOva Vainī tafaʻaki ko. Fika 20 anu, nau tuku tatau hake taimi ni, ʻova hake mita ʻe 10 he taimi ni. Afe mai ki loto, toe fakafoki mai ki loto ki he taha kau vaʻinga Vainī kei haʻo pē. ʻAlu, ʻalu ʻa Vainī ʻo mei aʻu ki he laini tataʻo. ʻIkai ke ʻilo mai. Mai faingamālie naʻa nau tokolahi e kau tifeni ko ia ʻa Hihifo naʻe kei toe. Toe laku ʻenau toe pulu ki muʻa. Mole e faingamālie, pea te nau sikalamu ai ʻi he mita ʻe 22 ko ia ʻa Hihifo. Pulu ʻa Hihifo. Mālie ʻaupito. ʻE ʻalu ē ke aʻu ki he laini tataʻo. ʻO toe laku ʻena toe pulu ia, laku ki muʻa ia. Ko ia, kuo ongoʻi ʻe Hihifo kiʻi fakafepakiʻi kinautolu. Pea kuo kiʻi makehe haʻu ia Vainī ko eni, ko e haʻu ia Vainī ko eni, ko e haʻu semifinal pē. ʻOsi taumuʻa pē ki he semifinal. Kei tuʻu maʻu ai e kai, kei 5 pē ki he 0. Fokotuʻutuʻu e sikalamu he taimi ni. Sikalamu he mita 22 ko ia ʻa Hihifo, fakafuofua nai ha mita 20 pē mei he laine ʻauti fakahahake. Lī atu e pulu he taimi ni ʻa Afe, tangai mai, toʻo mai mui. Laku mai he taimi ni ʻa Hihifo ia. Feinga ʻenau fesi ke hū mai ka taliʻi pē ia, haʻu ki heʻenau fika 11, taha eni ʻenau fefine sino lahi pē mo pauni mamafa. Leleʻi hangatonu mai he tokotaha ko eni. Haʻu hangatonu pē ka taliʻi pē Vainī ʻo tuku hifo ki lalo. ʻI he vahaʻa ko ia mita 22 pea mei he mita 10, feinga ʻa Hihifo. Laki atu e pulu, laku atu e tafaʻaki ko ia ki kō, aʻu ki he kapakau ko ia tafaʻaki kō ʻa Hihifo. Ka ʻoku ne toe laku fakafoki mai pē. Kei nofo pē vaʻinga he vahaʻa ko eni mita 10 pea mo e mita ʻe 22 ko eni ʻa Hihifo. Laku mai ki heʻenau fika ʻuluaki. Haʻu mai ki heʻenau kapakau ko ia tafaʻaki ko eni, ava mai he taimi ni. Kei lele mai pē kapakau ko ia ʻa Hihifo. Haʻu mai, ova mai he hafu he taimi ni. Haʻu mai ki he mita 10, toe afe atu ia, toe foki ki loto. Fakafoki atu ki heʻenau fika ʻuluaki he taimi ni. Haʻu atu pē fika ʻuluaki ka kuo tuli mālie atu e fika 15 ko ia ʻa Vainī mei mui, ʻikai ke toe maʻu. Haʻu atu ai pē e fika ʻuluaki ko eni ʻa Hihifo ki he loto kolo ʻo tataʻo. Toe taha ki ai ʻa Hihifo, 12, teʻeki ke tānaki ki ai ʻa e tolopu fakahū. Toe hū pē mo e tolopu. Toe 14. Mālōlō ia, taki ʻa Hihifo ko e 14. Mālōlō ia taimi ni kei taki ʻa Hihifo. Ko e fika text vouti ko ē ʻa Hihifo ko e 1110. 1110. Ting pea mo e text pea mei muli ko e 7971110. Ko Vainī, 1115. 1115. Text pea mo e ting pea mei muli ko e 7971115. Taimi lau meʻa heni pea mo e fakaafe fakalāngilangi. Tama ko Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili. ʻOku ne meʻa heni ʻi he ʻaho fakaʻosi, pea mo e ʻaho hono fā ko eni e feʻauhi tautau toko fitu ʻa Kolomotuʻa, Kolomotuʻa Sevens. Teuteu atu ki he tuʻu ko ia hono ua. Maluʻi mai ʻe Hihifo ʻa e tafaʻaki fakatokelau. Ko Vainī tafaʻaki fakatonga. Tolopu kick off atu ʻa Vainī pea mei he halfway. Tolopu mai Vainī, taimi ni ki he tafaʻaki ʻa Hihifo, hapo atu pē ia ʻe Hihifo, leleʻi mai. Ova mai he mita 10. Ofi atu ki he halfway he taimi ni, toki taliʻi ʻo tuku hifo ai ʻe Vainī ki lalo. Toe fakafoki atu pē pulu ki heʻenau fika 11. ʻAlu atu mei heʻenau fika 11 ki he fika 13. ʻAlu atu ki heʻenau fefine fika ʻuluaki, taha eni ʻenau fefine sino lahi. Ova mai he taimi ni. Ova ki he mita ʻe 22. Tuli atu ʻa Vainī ki mui, mei mui ʻikai ke toe maʻu, mita 5. Aʻu atu ai pē ki he loto kolo ʻo tataʻo. Ko e tataʻo ai ʻa Hihifo ia ʻi he tuʻu ko eni hono ua. Teʻeki ai ke tānaki ki ai ʻa e tolopu fakahū. Hū pea mo e tolopu. Toe taha hake ai e kai ʻa Hihifo. Teʻeki ai pē ke ʻi ai ha kai, teʻeki ai hala kai pē ʻa Vainī. Nau foki mai ki he halfway he taimi ni ke tolopu kick off mai pea mei ai ʻa ʻA Hihifo. Drop kick off mai Hihifo he taimi ni. ʻA e tō e pulu ia haʻu ke ʻauti. Pea te nau laine ʻauti ai. Laine ʻauti ai ʻi he laine ʻauti faka-Hihifo. Vahaʻa ko eni ʻo e mita ʻe 10 pea mo e mita ʻe 22 ko ia ʻa Vainī. Pulu ʻa Vainī. Lī atu e pulu he taimi ni ki loto. ʻIkai ke maʻu ia ʻe Timi kae toki toʻo hake ia ʻe Vainī ka naʻe pehē fakamaau, ʻikai ke hangatonu hono lī ko ia e pulu. Pea te nau sikalamu ai ka pulu ia ʻa Hihifo. Sikalamu ko eni ʻi he vahaʻa ai pē ʻo e 10 pea mo e 22 ko ia ʻa Vainī. ʻO mita ʻe 20 pea mei he laine ʻauti faka-Hihifo. Pulu ʻa Hihifo. Mau koloka ifo, Pacific nei ia. Pea mo e timi ko eni Toa Maʻafu. Tama Pilinisi, ko e semi-final eni hono ua e fānau fefine, nau teuteu ki ai. Teuteu pē mo e semi-final ko ia ʻoku hoko e fānau fefine. Kolomotuʻa, pea mo e Toa. ʻAi kehe, laku atu ʻa Hihifo taimi ni, hao hake fika fitu ʻa Hihifo taimi ni. Hū hangatonu atu ai pē ia e mita ʻe 22, mita ʻe 5. Aʻu atu ai pē ki he loto kolo ʻo tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa Hihifo ia. Hiki ai ko e tolopū eni. Hū pē mo e tolopū. Hū pē mo e tolopū. Nau foki mai ki he Foki mai ki he halfway ke tolopu kick off atu mei ai ʻa Hihifo. Tolopu atu ʻa Hihifo lōloa ki he tafaʻaki fakahahake, tō e pulu ia, teka atu mita 5, aʻu atu ki he laine tataʻo. ʻO ʻalu ia ʻo mate. Ko ia te nau fakafoki mai ki he halfway. Foki mai ki he halfway. Tautea free kick ia he fakamaau ia ʻa Hihifo. Hana meʻa ʻe fai ʻe Vainī. Tepi pē ʻa Vainī ia, laku mai he taimi ni, haʻu ke nau fika ʻuluaki. Taliʻi pē ʻo tuku hifo ki lalo, haʻu ke nau fika valu. Kae tui pē ia ʻo tuku hifo ki lalo ʻi he feʻunga tonu pea mo e halfway. Laku mai ke nau fika ʻuluaki. Hangē ʻoku toe kiʻi ʻalu ʻa Vainī ia ki mui. Toe foki mai vaʻinga ia ki he mita 10 pē ko ia ʻa Vainī. Paasi atu mei he nau fika valu ki he fika 14. Feinga lele nau fika 14. Laku atu kae tautea he fakamaau ia ai ʻa e taha ʻa Hihifo ko e offside, ʻoange pea mo e kaati engeenga ʻa e tokotaha ko ia naʻe offside. Holo hifo e tokolahi ko ia e timi ʻa Hihifo, toko ono pē he taimi ni. Kae kehe, tepi pē ʻa Vainī ia. ʻAlu atu ki heʻenau fika 15, laku atu ki heʻenau fika 13, laku atu ki heʻenau kapakau, tafaʻaki kiko, kae homo e pulu ia, knock on, ʻi he fakamaau ke nau sikalamu, kae pulu ia ʻa Hihifo. Sikalamu ko eni ʻi he vahaʻa ko ia e mita ʻe 10 ʻa Vainī pea mo e halfway. Fakafuofua nai ha mita ʻe 10 pea mei he laine ʻauti fakahahake. Pulu ʻa Hihifo. Fokotuʻutuʻu e sikalamu he taimi ni. Toe ʻi he fakamaau ke fakamahino ʻa e maaka. Hū e sikalamu he taimi ni, lī atu he haafe ko ia ʻa Hihifo, takai mai, toʻo mai ʻa e pulu, kamata laku ka toe hū mai ʻe ia, ava mai he taimi ni. Kei lele pē haafe ko ia ʻa Hihifo. Laku mai ki heʻenau fika fitu, feʻunga tonu pea mo e mita ʻe 22 he taimi ni, kamata afe ki loto kae taliʻi ia ʻe Vainī ʻo tuku hifo, ofi atu ki he mita ʻe 5 he taimi ni. ʻI muʻa pē eni he kolo kae ʻi he fakamaau, tautea ia he fakamaau ia ai ʻa Vainī. Tautea ko eni ha mita ʻe 10 pē mei he laine tataʻo. ʻI muʻa pē eni ʻi he kolo. Tepi fakavave pē Hihifo, ʻoho atu ʻenau fika 11. Haʻu e lau fakamaau. Tataʻo, tokoto atu pē ʻenau fika 11 ʻi he lalo kolo. Toe tataʻo ai ʻa Hihifo ia. Taimi tatau pē mo hono fakaongo atu ko ia e kakato e taimi mei tuʻa. Ko e tolopu. ʻIkai ke ola lelei tolopu ia. Ko ia ai ko e lava ia vaʻinga ko ia maʻu, ikuna Hihifo. Teuteu atu ki he semifinal ko ia ko e fānau fefine ko Kolomotuʻa pea mo Toa ko Maʻafu. Timi ko ia Kolomotuʻa ko e kapiteni ko Mansiu Kei. Ko e tokoni kapiteni ko Siutiti Maʻake. Kau ki ai pea mo Manatu Takitaki, Lola Folau, Olivia Fīnau, Pou Mohenoa, Manusiu Latavao, Toakase Savea, Jennifer Vea, Mosimani Lātū, pea mo Courtney Afeaki. Ko e timi ia ʻa Kolomotuʻa. Semifainolo ʻa e fānau fefine. Maluʻi mai ʻe Kolomotuʻa ʻa e tafaʻaki fakatonga ki Saʻantelū, ko e Toa ko Maʻafu, tafaʻaki fakatokelau e malaʻe. Fakamaau ko Toutou ʻOfa Vea. Tolopu kick off mai ʻa e Toa pea mei halfway. Toʻo mai pē ʻe Kolomotuʻa ʻi he mita ʻe 22, laku atu ki kō. Lele atu ʻenau senitā, kei hao pē ʻenau senitā. Ofi hake taimi ni ki he mita ʻe 10, kei lele pē ʻenau senitā. ʻOva hake ʻi he halfway he taimi ni, aʻu ki he mita ʻe 10, vahaʻa mita ʻe 10 ko ē pea mo e 22 e Toa. Afe mai ki loto ka taliʻi ia he Toa ai. ʻO tuku hifo ki lalo, feinga atu ʻa Kolomotuʻa ke uaki mai ʻa e pulu. Laku mai he taimi ni. Kae ʻikai ke tō e pulu ia. Kae tukuange pē ia he fakamaau, he fakamaau naʻe ʻalu pē ki mui. Kei lele pē fika 4 ko eni ʻa Kolomotuʻa. Kei hao pē fika 4 ko ē Kolomotuʻa. Hao pē ʻi he mita 5. Tuku hifo e pulu ʻi he loto kolo ʻo tataʻo. Fika 4 ko ia Kolomotuʻa ko Lola Folau. ʻUluaki poini ia ʻo e semifainolo ko eni. Kolomotuʻa. Fika 4 ko Lola Folau, nima teʻeki ai ke tānaki ki ai e tolopu. Hū pea mo e tolopu. Tolopu pea mei ia Pou Mohenoa. Tolopu ia Pou Mohenoa hū. Taki ai ʻa Kolomotuʻa ko e 7. Kei teʻeki ai ke ha poini, teʻeki ai ke ha kai ʻo e Toa ko Maʻafu. Nau foki mai ki he halfway ke tolopu kick off atu pea mei ai ʻa Kolomotuʻa. Tolopu atu ʻa Pou Mohenoa pea mei he halfway. Toʻo mai pē ia ʻe he Toa pea mei he mita ʻe 22. Paasi atu ki mui ka ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe he Toa. Kae maʻu mai ia ʻe Kolomotuʻa he taimi ni. Fika 10, Mohenoa. Lele atu pea mo ia. Paasi mai ki mui kia. Aʻu mai he taimi ni ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki ko eni fika 5. Hao atu ai pē fika 5 ia. Aʻu ki he laine tataʻo ʻo takai hake ki he loto kolo ke tataʻo ai. Tataʻo ʻi he loto kolo, fika 5 ko ia ʻa Kolomotuʻa, ko Manusiu Latavao. Tataʻo ia hono ua ʻa Kolomotuʻa, toe taha hake kai ʻo Kolomotuʻa 12, he taimi ni teʻeki ai ke tānaki ki ai ʻa e tolopu fakahū. Tolopu fakahū, pea mei heʻenau fika 10. ʻIkai ke hū e tolopu ia. Mei heʻenau fika 10, Pou Mohenoa, kei tuʻu maʻu pē kai ko e 12. 12 Kolomotuʻa, teʻeki ai ke ha kai ʻo e Toa ko Maʻafu. Nau foki mai ki halfway. Tolopu kick off atu pē mei ai. Fika 10, Mohenoa, tolopu atu he taimi ni. Tolopu lōloa atu eni. Hapo mai ia ʻe he Toa pea mei he mita ʻe 22. Lele hake. Paasi atu ki heʻenau kapakau ko ia tafaʻaki ko, kau pehē fakamaau ko e foʻi paasi ko ia. Naʻe ʻalu ki muʻa, foueti. Pea te nau sikalamo ai, vahaʻa ʻo e mita ʻe 10 mo e mita ʻe 22 ko ia e Toa, fakafuofua mita ʻe 10 pea mei he laine ʻauti fakahahake, pulu ʻa Kolomotuʻa. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻi he faiva ʻi he pongipongi ni. Laʻalaʻā lelei, tokotokolahi mai he taimi ni, nonofoʻi mai e grandstand. Laolao ʻa natula. Lī atu e hafe he taimi ni, toʻo mai ia ʻe he fika 4 ko ia Kolomotuʻa, leleʻi mai mo e kei hā pē fika 4. Hao atu he mita 22 ki he mita 5, ʻikai ke toe lava ʻo taliʻi. Aʻu atu ai pē ki he laine tataʻo, ʻo toe tataʻo ai ʻa Kolomotuʻa ia. Nau fika 4, Laura Folau. Taha ki ai kai ʻo Kolomotuʻa ʻo 17, 17, teʻeki ai ke tānaki ki ai ʻa e tolopu. Nau fika 10. Tolopuʻi ʻa hū ʻe Pou Pohenoa. Toe taha hake kai ʻa Kolomotuʻa, 19. 19, teʻeki ai pē ke ʻi ai ha, kei halakai pē ʻa e Toa. Naʻa foki mai ki he hāfoi ke tolopu kick off atu mei ai Mohenoa. Tolopu atu ki he tafaʻaki ko ē ki ko Faha ke hapa mai pē ia ʻe he Toa ʻi he vahaʻa ko ia ʻe 10 pea mo e 22. Leleʻi hake. Tuku tali ʻo tuku ki lalo ka ʻoku feinga ʻa Kolomotuʻa ia ke maʻu mai, toʻo mai e pulu ka kei maʻu pē ia he Toa he taimi ni. Laku atu ki heʻenau fika 18 ko ia ʻa e Toa kamata takai hake tafaʻaki ko ia ki kō. Ka ʻoku hifo e fakamaau ia, tautea e fakamaau ia ʻa Kolomotuʻa. Tautea ko eni he vahaʻa ko ia mita 10 pea mo e 22, mita 5 pea mei he laine ʻauti fakahahake. Ongo kelekele tafaʻaki pē ko ia ʻa e Toa, fili ʻa e Toa ke nau ʻaka ʻauti. ʻAkahi mai ia ʻauti ʻi he vahaʻa ko ia hāfoi pea mo e mita 10 ko ia ʻa Kolomotuʻa, laine ʻauti fakahahake. Te nau laine ʻauti ai kae pulu pē ʻa e Toa. Ki he fika tolu ʻo e fānau fefine ki he tau feʻauhi ʻo e taʻu ni. Fokotuʻutuʻu e laine ʻauti he taimi ni. Vahaʻa hāfoi mo e 10 ko ia ʻa Kolomotuʻa, laine ʻauti fakahahake. Lī mai e pulu he taimi ni. Toʻo mai pē ia he Toa. Laku mai ki heʻenau fika 16. Kamata hū atu ka ne toe laku mai pē fika 16 ki heʻenau fika 6 ka vave pē ia e haʻu ʻasi mai ko ia tifeni ko ia Kolomotuʻa. Pukeʻi fakataha pē fika 16 pea mo e pulu. Vahaʻa eni hāfoi pea mo e mita 10 ē ko ia ʻa e Toa. Toe tō e pulu ia haʻu ki mui. Vahaʻa ko ia 10 pea mo e 22 ko e Toa, ka ʻoku feinga e kapakau ko ia ʻa e Toa ke ne leleʻi mai ka ʻoku taliʻi pē ia ʻe Manusiu, tuku hifo ki lalo. ʻI he vahaʻa eni ʻe 10 pea mo e 22, feinga atu ʻa e Toa ke toʻo mai e pulu ka tautea ʻi he fakamaau ia ʻa Kolomotuʻa. Tautea eni he mita 10 ko ia ʻa e Toa. Fika 14 ko ia ʻa e Toa ʻoku ʻi ai e pulu. Tepi fakavave pē, laku atu ki kō. Tau toe ifi e fakamaau ia. E founga ko ia naʻe tepi ai e pulu. Ka ʻoku mole e faingamālie ʻa e Toa te nau sikalamu ai kae pulu ia ʻa Kolomotuʻa. Pehē foki ki he Pāpeliane, pea mo Liahona Old Boys, ʻi he vaʻinga ko ia kalasi ua tangata. Sikalamu eni ʻi he veʻe mita 10 ko ia ʻa e Toa. Pulu ʻa Kolomotuʻa. Lī atu e pulu he taimi ni. Mole pulu ia maʻu ia ʻe he Toa. Laku mai e Toa he taimi ni, ko ʻenau fika 16. Feinga hū mai, laku atu ki heʻenau fika 14. Aʻu atu ki heʻenau kapakau ki he tafaʻaki ki kō kae ʻikai ke ne maʻu lelei, ka toe foki pē ʻo toe toʻo hake pulu. Kamata feinga lele mai ʻenau kapakau he taimi ni, ʻova mai ʻi hāfoi, kei lele pē ʻenau kapakau kae homo e pulu ia ki muʻa, taliʻi pē ia homo e pulu ki muʻa. Maʻu ʻe Kolomotuʻa he taimi ni, Latavao ʻoku ʻi ai e pulu, feinga ke ne saiti, feinga ke ne hū mai, ʻova mai mita 10 kae taliʻi ia ʻo tuku hifo ki lalo. Mohenoa ʻoku ʻi ai e pulu. Laku mai kia Manusiu Latavao, feinga Manusiu he taimi ni, ʻova mai he taimi ni mita 10, kei lele pē Manusiu. Tuku mai he taimi ni ki he Maʻake, kae taliʻi pē ia ʻo tuku hifo Maʻake, ʻova atu eni hāfoi, vahaʻa pea mo e mita 10 ko ia ʻa e Toa, fakafoki mai kia Mohenoa, fika 10. Laku atu ki he tafaʻaki ko ia ki kō. Hao hake ai pē ʻa Maʻake, Siutiti Maʻake. Haʻu ki he mita ʻe 20, ʻe 22, ʻikai ke toe ʻi ai ha taha. Ne tōtō atu ai pē ia, tuku hifo e pulu. Tataʻo ʻi he loto kolo. Toe taha hake e kai ʻo Kolomotuʻa ʻo 24. 24, teʻeki ai ke tānaki ki ai ʻa e tolopu fakahū, pea mei ia Pou Moheono, ko ʻenau fika 10. Hū, toe hū pē mo e tolopu. 26. Pea foki ʻetau mālōlō ʻi he vaʻinga ko eni, tau fakaʻamu pē mālōlō, ʻe teu mai ʻa Sālote Monumonuku. 26 ki he 0. Kei teu eni ke kiʻi ʻofa atu ʻa Kolomotuʻa. Kae tali pē ʻa e timi ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu. Tō e pulu mafua hake ki he taha, aʻu mai pē ki heʻenau leʻo kolo. Laku ʻe tai pē ki heʻenau senitā. Takai hake ʻenau senitā, feinga ke ne huʻi hake laini tifeni, ʻalu atu ki he kapakau, ka ke maʻu lelei e kapakau, homo e pulu ki muʻa pea mei hono nima. Ka mo e ifi atu ko ia ʻo e taimi, ko e mālōlō ia ʻo e ʻuluaki tuʻu. Kae kehe, kei tuʻu ange pē fakamaau ke vaʻinga ʻe Kolomotuʻa e pulu. Play on mai Lola. Hao mai pē ʻa Lola. Kei ʻalu pē ʻa Lola. Lola, Lola. ʻAlu atu ai pē ʻa Lola Lola ia. Folau. Ka tuli atu pē Toa kae ʻikai ke toe felāveʻi. Haʻu atu pē ʻa Lolo ia ki he loto laini tataʻo. Tataʻo. Toe taha ki ai ʻa Kolomotuʻa, 3-1. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e tolopu. Tolopu pē mei heʻenau fika 11 ko Jennifer Vea. Tolopu atu ʻa Jenny, toe hū. 3-3. 3-3. Half time ia. Ko e fika text pea mo e vouti ko ia ʻa Kolomotuʻa. Timi ko eni ʻa Kolomotuʻa ko e 1114. 1114. Ko e tingi ko ia pea mei muli, mei tuʻapuleʻanga ko e 797 1114. Ko e Toa ko Maʻafu ko e 1111. 1111, ko e vouti mo e tingi pea mei muli ko e 797 1111. Ko e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa ko e kapiteni ko Manu Siu Kei, tokoni kapiteni ko Siutiti Maʻake. Kau ki ai pea mo Manatu Takitaki, Laura Folau, Olivia Fīnau, Pou Mohenoa, Manu Siu Latavao, Toakase Savea, Jennifer Vea, Mosimani Lātū, pea mo Courtney Afeaki. ʻA ia ko e timi fānau fefine ia ʻa Kolomotuʻa. Kei taki ʻa Kolomotuʻa, ko e 3-3. 33. Teʻeki ai ke ʻi ai ha poini, ko e kai e timi ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu. Fakaongo atu e taimi, teuteu ki he tuʻu ko ia hono ua. Nau teuteu atu eni ki he tuʻu hono ua. Faiako ko ia Kolomotuʻa naʻa ne loto ʻoange ha kiʻi lēsoni mo ha kiʻi talatalanoa fakaʻosi ki he timi. Pea pehē foki ki he faiako ko ia timi ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu. Mālō e talitali kātaki faiako e Toa, tau hoko atu. Fakamanatu atu ko e tau kofi, kofi moʻui lelei ʻe fakahā ʻi fakatokelau. Ko ia kuo kick off ʻa Kolomotuʻa kae tali ʻa e timi ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu. Ueta kofi, maʻu kotoa ia ʻe fakatokelau, houʻeiki mo kāinga. Kick off atu taimi ni ʻa Kolomotuʻa. Tō e pulu mafuʻa hake. Tō atu, feinga atu ki ai ʻa e leʻo kolo ko ia Toa ko Maʻafu, ne takaiʻi mai ʻa, ʻakahi hangatonu mai ai pē ki tuʻa ki he laini ʻauti. ʻAuti. Nau mālōlō mai ki ai. Laini ʻauti ko eni, vahaʻa mita 22 ki he mita 5 ko ia e konga kelekele timi ko ia Toa ko Maʻafu. Kae pulu ia ʻa Kolomotuʻa. Teuteu ke nau tolonga ki he pulu ki loto taimi. Tolonga atu, maʻu lelei ʻalu hifo. ʻIkai ke maʻu lelei ʻe he haafe e pulu. Toe mole pē pulu ia. ʻIkai ke toe maʻu pē ʻe Kolomotuʻa ka kuo ʻoange fakamālō, faingamālie ki he timi ko ia Toa ko Maʻafu, he naʻe nokoni e pulu ia ʻi he timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Nau sikalamu, ʻa e pulu ia e timi ko ia Toa ko Maʻafu. Ko Maʻafu, Peleti Fifita, Osita Pete, Tatia Afu, Kei Punasi, Vai Fifita, Paola Fifita, Nimu. ʻIa te pulu taimi ni haafe ko ia Toa ko Maʻafu. Laku atu ki he fesi. Feinga hū e fesi, tolonga atu ki he senitā, ka kati ake senitā, toe fakafoki atu pē ki he fesi, taka atu e fesi, ʻalu atu ki he kapakau. Langaʻi ake he kapakau, ka kuo maʻu pē ia tuʻu hifo ki lalo. Feinga atu e kau Toa ko Maʻafu fakatātā mai pulu. Tautea e fakamaau e timi ko ia Kolomotuʻa. ʻAlu hake taimi ni e timi ko ia Toa ko Maʻafu. Feinga hake ke fakatātā mai pulu. Toʻo pē haafe ʻo ne takai hū mai. Maʻu ia tifeni tuʻu hifo. Offload hake pē ki ʻolunga. Vave ʻaupito pea mo e. Toe offload hake ki ʻolunga. ʻIkai ke maʻu lelei he fakafofonga ko e timi Toa ko Maʻafu ʻa e pulu. Ne kiʻi fakatō atu ki mui, hapo lelei mai pē ia ʻe he leʻo kolo ko ia e timi ko ia Kolomotuʻa. Toe ʻakahi fakafoki mai. Ngali tautea heni e fakamaau e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa, offside. Offside ʻaupito eni ia, he naʻa nau ʻi muʻa nautolu ʻi he ʻaka mai ko ia e pulu. Pulu ʻa e timi ko ia ʻa Toa ko Maʻafu. ʻI ai e fetongi taha ki he timi ko ia ʻa Toa. Tepi pē Toa he taimi ni, lele atu. Taliʻi pē Kolomotuʻa tuku ki lalo vahaʻa ko ia mita 10 pea mo e 22 Kolomotuʻa, toʻo mai ia heʻenau senitā. Fakafoki mai ki heʻenau fika 19, laku atu ki heʻenau kapakau ko ia ki kō. Feinga hū e kapakau ka toe foki mai ia ki loto. Kei hā mai pē kapakau ko ia ʻa Toa. Tukuʻi mai e pulu ki heʻenau fika 8. Kei hā pē ʻenau fika 8 kae taliʻi ʻe Kolomotuʻa tuku hifo ofi atu ki he mita ʻe 22 ko, ki he mita ʻe 22. Feinga ʻe Toa, laki mai e pulu, toʻo mai. Feinga takai mai he tafaʻaki ko ia ki heni. Lele hangatonu, hangē ʻoku lele mai ia ki he laine ʻauti. Toe fakafoki atu ki loto ki heʻenau fika 8. Hao atu ʻenau fika 8 he taimi ni. Mita 5. Tokoto fakataha pē ki he laine tataʻo pea mo hono taliʻi mai ko ia ʻe Lolo Folau pea mei Kolomotuʻa pea fakamaau ko e foʻi tali ko ia ne homo ai e pulu ia ki muʻa. Pea mei he fika 8 ko ia ʻa e Toa. Ko ia ai te nau sikalamu ai ʻi he mita 5. Kae pulu ia ʻa Kolomotuʻa. Lele ko ia e fika 8 kae pea no tuliʻi mai ko ia e fika 4 ko ia Kolomotuʻa, Lolo Folau taliʻi fakataha pē pea mo ʻene tokoto atu ko ia ki he laine tataʻo ʻo homo e pulu ia ki muʻa. Tuʻutuʻuni e fakamaau. Toutou ʻofa Vea. Knock on, sikalamu he mita 5, pulu ʻa Kolomotuʻa. Mita 5 ki he laine tataʻo ʻa Kolomotuʻa, mita 5 pea mei he laine ʻauti fakahihifo. Ka ke he lī atu e pulu he taimi ni. Ifi fakamaau, tautea, ʻi fakamaau ia ʻe Toa ko Maʻafu. Tepiʻi fakavave pē ia ʻe Lolo, leleʻi mai he taimi ni. Lolo Folau. Fakafoki atu ki heʻenau fika 2 kia Mosimani Lātū. Ka ʻoku homo e pulu ia ʻalu ki mui ki he laine tataʻo. Taivaʻi atu ai pē ia ʻe he fika 13 ko ia ʻa e Toa. Ne taaʻi hifo ai pē ia e pulu ai ʻo tataʻo ai e Toa ko Maʻafu ia. ʻUluaki tataʻo ia e Toa ki he vaʻinga ko eni. Tolopu. ʻIkai ke ola lelei e tolopu. Tuʻu maʻu ai pē kai. 5. 5 ki he 33. Nau foki mai ki he halfway he taimi ni ke tolopu kick off atu pē mei ai ʻa e Toa ko Maʻafu. Konga hono ua eni kei taki pē ʻa Kolomotuʻa ko e 33. 33 ki he 5. Fika 10 ko ia ʻa e Toa, tolopu atu he taimi ni. Totolo atu pē, toʻo mai ia ʻe Kolomotuʻa. Laku mai Kolomotuʻa he taimi ni ki heʻenau fika 2. Hū mai ʻenau fika 2, nautolu ia hao mai he taimi ni. Hao, kei hao pē ʻenau fika 5 he taimi ni, aʻu mai ki he mita 22, kei tuli mai pē Toa, ka ko e pē ke toe maʻu. Tokoto atu ai pē fika 5 ia Kolomotuʻa ʻi he loto kolo ʻo tataʻo. Manusiu Latavao. Tautefito ko e tataʻo ia ʻa Kolomotuʻa. ʻUluaki tataʻo ʻa Kolomotuʻa ʻi he tuʻu ko ia hono ua. Ko ʻenau fika 5, Manusiu Latavao. Toe taha hake ai kai ʻa Kolomotuʻa ʻo 38, tolopu eni hū mo ia 40. 40 pea mo e ifi fakalolongo ai pē ia ʻa e fakamaau. Ko ʻene kakato ia ʻa e vaʻinga. Taimi kuo ikuna ʻe Kolomotuʻa ko e 40 ki he 5 pē ʻa e Toa ko Maʻafu. Siʻi loto foki ʻa e ongo timi ko ia naʻa na tō pea mei he kuata fainolo ko ia ʻo e kalasi ua ʻaneafi. ʻA ia ko e timi eni ʻa Nukunuku, pea mo e timi ko ia ʻa Holonga Vavaʻu. Timi ko ia Holonga Vavaʻu, ʻEsi ko Sālote, ʻEsi ko Sālote, ē, Laisa. Ko ia. ʻEsi ko pe ko e ʻEsi ʻo Sālote. ʻO, ʻEsi ʻo Sālote. ʻEsi ʻo Sālote. Ko ia kuo mahino eni ko e timi ko ia ʻa e Kolomotuʻa pea mo Hihifo te na fainoloʻi ʻa e hau ko ia ki he tamaiki fefine. ʻA ia ʻoku tautea ko eni naʻe totonu ke tataʻu eni ʻa e timi ko ia ʻa e SEO Sālote ka kuo taaʻi foki ia ʻe he fakafofonga pē mei he timi ko ia ʻa Nukunuku e pulu. ʻE totonu ke lele hangatonu ai pē fakamaau ki he loto kolo hangē ko e meʻa ko ia naʻe fai ko ia ʻe he fakamaau ko ia ko Soni. Kae kehe. Maʻu ʻe Nukunuku e pulu taimi ni. ʻAsi mai e pulu ki tuʻa, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe sio mai ki ai ʻa e haafe. Fakafoki atu ai pē ki he faʻahi ko ia ʻe taha, ʻoku ʻi ai ʻa e senitā pea mo e leʻo kolo, ʻa e kapakau ko ia ʻa e SEO Sālote. Ko ia te nau laine ʻauti ai. Laine ʻauti ko eni ʻi he mita 10 ko ia ʻa Nukunuku. Laine ʻauti fakahihifo kae pulu ʻa e SEO Sālote. ʻI heʻenau laine ʻauti ko eni, pulu ʻa e SEO Sālote. Tolongi atu ki loto taimi ni. Haafe. Feinga hū e haafe ka maʻu pē ia he tifeni. Toe lako atu ki he haafe taimi ni. Lako atu taimi ni ki heʻenau fesi. Kae kehe lako nau, feinga hū pē ʻenau fesi nautolu. Tui foki ki lalo. Vave ʻaupito e haʻu kia Nukunuku. Tautea ʻe he fakamaau ʻa e timi ko ia ʻa Nukunuku. Teʻeki ke nau holomui ki he mita ko ia ʻe 10. Lako mai taimi ni. Kei maʻu pē SEO Sālote pulu, fakafoki atu ki loto. Toe tauteaʻi pē fakamaau ai ʻa Nukunuku. Ka tuku ange pē fakamaau, play on, play on pē. Tolongi atu ki heʻenau senitā, kiʻi fakatō ʻenau senitā ki mui kae tuku hake. Tataʻo hake ki heʻenau kapakau. Tataʻo hake pē ʻenau kapakau ke maʻu. ʻAlu hake ai pē ia ki he loto laine tataʻo. ʻO tataʻo. Fuofua kai ia ʻi he vahaʻa ko ia SEO Sālote pea mo e timi ko ia ʻa Nukunuku. Tataʻo ʻa e timi ko ia SEO Sālote. Nau ʻalu hake ai ʻo nima. Teʻeki ke lau ke pea mo ʻenau tolopu. Tolopu atu taimi ni, ʻikai ke ola lelei e tolopu ia. Hala tuʻu maʻu pē kai. 5 ki he 0. Tolopu kick off mai ʻa e SEO Sālote taimi ni māʻolunga, hapo atu e Nukunuku pē mei he vahaʻa ko ia ʻenau mita 5 mo e 22, laku atu e taimi ni. ʻalu atu ki heʻenau fika 15, ʻalu atu ki heʻenau fika 16. ʻAlu atu ki heʻenau senitā, tafaʻaki ki kō, feinga lele ʻa e senitā. Hū atu ka ko ʻene offload mai. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ka toe foki mai pē ʻa Nukunuku ia nau toe maʻu. Feinga atu kamata atu taimi ni ka ko ʻene laku atu ko ia ki heʻenau senitā kuo homo e pulu ia, knock on. Ko ia ai te nau sikalamu ai pulu ʻa e SEO Sālote. Sikalamu ko eni ʻi he veʻe mita ʻe 22 ko ia ʻa Nukunuku. Veʻe mita ʻe 22 Nukunuku, mita 5 pea mei he laine ʻauti fakahahake. Pulu ʻa e SEO Sālote. Teuteu atu sikalamu he taimi ni. Hū e sikalamu. Puli atu he haafe, toe takai mai pē haafe ʻo toe toʻo. Toe takai mai pē haafe, hū hangatonu mai, hao mai ia. Mita 5 ʻalu atu ai pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Toe kiʻi ofi mai ange tataʻo ko eni ki he kolo, ʻi he tataʻo ko ia ʻanenai, taha hake, kai ko ia SEO Sālote ʻo 10. Teʻeki ai ke tānaki ki ai, pe lau ki ai, ʻa e tolopu fakahū. Ka ko e tataʻo ko eni toe kiʻi ofi mai ange ia ki he kolo, ʻi he tataʻo ko ia ʻanenai. Tolopu mai he taimi ni, ʻo hū. 12 SEO Sālote, kei halakai pē ʻa Nukunuku. Foki atu pea mo e tokotaha ko ia Nukunuku, kau vaʻinga ko ia, tokotaha ko ia kau vaʻinga Nukunuku naʻe sin bin mai tuʻa. Toe foki hake timi ko ia Nukunuku ʻo kakato, toko fitu he taimi ni. Kae kehe, tolopu kick off mai ʻa e SEO Sālote pea mei he halfway. Hapo atu ia Nukunuku pea mei he mita pē ko ia ʻenau mita ʻe 22. Feinga lele mai, feinga hū, fika 5. Fakafoki atu ki loto, ki heʻenau fika 12. ʻAlu atu ki heʻenau fika 13 kae homo e pulu ia pea fakamaau ko e knock back pē, hoko atu pē. Laku atu ki heʻenau fika 15, kamata laku ki heʻenau kapakau ki loto, ki kō, toe kolosi mai ʻenau fika 7, fakaaʻu atu ki heʻenau kapakau ko ē ki kō. Kei lele pē ʻenau kapakau, toe taliʻi ʻo tuku hifo ia ki lalo ʻi he halfway ʻi he taimi ni. Feinga atu ʻa Nukunuku he taimi ni, laki, toʻo mai e pulu heʻenau haafe. Lele mai mo ia, laku mai tafaʻaki ko ē ki heni. Haʻu ki heʻenau fika 5, haʻu ki heʻenau fika 15. Lele fakapapae, aʻu mai ki heʻenau kapakau, fika 23, kae toe afe ʻenau kapakau ʻanautolu ki loto. Tō ʻenau kapakau, ka ʻoku ʻi ai e hiki atu he fuka ko ia, he laine ʻauti, he fakamaau laine ʻauti, ʻene fuka, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fie talanoa ki ai. ʻi he foʻi tali ko ia pea mei he ʻese Sālote ki he kapakau ko ia Nukunuku. Ko ia ʻoange pē he kapakau he fakamaau ia e kaati engeenga e tokotaha ko e vaʻinga ko eni pea mei he ʻese Sālote ki he tali māʻolunga ko ia ki he kapakau ʻa Nukunuku. Tepi fakavavevave pē fika 15 Nukunuku. Lele mai he taimi ni, kamata hū. ʻE taliʻi mai pē ia he ʻese Sālote, homo pulu ki muʻa. Maʻu ia he ʻese Sālote he taimi ni. Haʻu nautolu mo ia he taimi ni. ʻOva mai heʻenau mita 22, tapaʻi laine, paasi ki loto ki heʻenau kapakau kae taliʻi pē tuku hifo ki lalo, tuku atu e pulu ki mui. Toʻo mai he ʻese Sālote, kae taliʻi pē Nukunuku tuku hifo ki lalo. Vahaʻa eni mita 10 mo e mita 22 ko ia ʻese Sālote. Feinga atu ʻenau hafe, toʻo mai pulu, laku atu ki kō he taimi ni. ʻIkai ke maʻu lelei ʻenau fika 4, kae knock back pē. Toe toʻo hake pē fika 4, toe lele mai pē mo ia. Paasi atu ki heʻenau fika 8. Feinga ʻenau fika 8 ke hū mai ki loto. Naʻe kiʻi helekosi pē mo e kapakau. Hao mai kapakau he taimi ni, vahaʻa mita 10 pea mo e halfway. ʻAi tō ia ki lalo ai, teʻeki ke aʻu atu e defense ki ai. Feinga atu ʻese Sālote, toʻo hake pulu he taimi ni. Laku mai ʻese Sālote, tafaʻaki ko ia ki heni, aʻu mai ki heʻenau fika 4. Aʻu mai ki he halfway he taimi ni, kiʻi kakalo kae taliʻi pē, haʻu ki heʻenau fika 12. ʻOva mai he taimi ni halfway. Aʻu ki heʻenau fika 8. Tafaʻaki ko ia ki heni, tapaʻi laine, fakafoki atu ki heʻenau fika 12 he taimi ni ki loto kae taliʻi ia tō ki lalo. Tuku hifo ʻi he mita 22, aʻu ki heʻenau fika 8, fakafoki atu ki heʻenau fika 10. Vahaʻa eni mita 10 pea mo e mita 22 ko ē Nukunuku he taimi ni. Kei ʻohoʻoho kai pē ʻese Sālote. Ka kuo taliʻi mai ia ʻe Nukunuku ʻo tuku hifo ki lalo. Laku mai he taimi ni ia ʻi he tafaʻaki ko ia ki heni. Nau fika 8 kei ʻi ai e pulu. Kamata kiʻi lele fakapoi. ʻAi ʻene kiʻi ʻaka fakatō. Haʻu atu e taimi ni pulu. Tō atu e pulu taimi ni. Mafua hake. Tō atu pē ha fika 8 he mita 5. Ne taivaʻi atu ai pē ʻe Tuliki Fuka. Hā e lau e fakamaau? Naʻe homo e pulu, Laisa. Homo e pulu, ē? Ka ko eni ko e foki mai fakamaau ke tautea ko ia ʻa e offside ko e timi ko ia Nukunuku. Fakafoki mai tautea ʻi he veʻe mita 22 ko ia Nukunuku. Tautea ʻi ai ʻa Nukunuku. Fika 4 ʻese Sālote ʻoku ʻi ai e pulu. Tepi pē laku mai ʻe ʻese he taimi ni. Haʻu ki heʻenau fika 6. Feinga hū atu ʻenau fika 6. Toe fakafoki mai pē ki heʻenau fika 4. Lele mai ʻenau fika 4, ki heʻenau fika 10. ʻAkahi he fika 10 ia pulu ki tuʻa ke ʻauti. Tau kiʻi mālōlō ai. Ko ia mālōlō ai e vaʻinga. Kei taki ʻa ʻese Sālote ko e 12 ki he 0. Ko e fika tex, vouti ko ē ʻese Sālote ko e 1091, 1091. Tex mo e Ting pea mei muli ko e 797, 1091. Ko Nukunuku, 1090, 1090, Tex mo e Ting pea mei muli ko e 797, 1090. Mālōlō ia ʻo e tau ko ia ʻese ʻo Sālote pea mo e timi ko ia Nukunuku. Kei taki e timi ko ia ʻa e ʻese ʻo Sālote, Laisa, ē? Ko ia, 12. 12, ki he kei 0 pē ʻa e timi ko ia Nukunuku. Tau mālie ʻaupito eni ka ko e fakatokangaʻi ange, ko e ongo timi foki eni naʻa na tō hifo pea mei he kuata fainolo ko ia ʻo e kalasi ua ʻaneafi. ʻA ia ko e timi ia ʻa ʻese ʻo Sālote, pea mo e timi ko ia Nukunuku. ʻA ia ko e hili eni, te tau hoko leva ki he tau ʻa e timi ko ia naʻe tō hifo ʻaneafi, ko e timi ko ia ʻa Toa, ʻa Papeleane, pea mo e timi ko ia Liahona. Teuteu atu ke tuʻu ko ia hono ua, maluʻi mai ʻe Nukunuku ʻa e tafaʻaki fakatokelau, ʻese Sālote tafaʻaki fakatonga ʻi malaʻe. Tuʻu hono ua eni. Teuteu ke tolo, kick off mai ʻa Nukunuku. Kick off mai taimi ni ki he tafaʻaki fakahihifo. ʻAlu māʻolunga e pulu. Hapoʻi atu ʻe he ʻese ʻo Sālote pea mei heʻenau veʻe mita ʻe 22, mita 5 ki he laine ʻaote fakahihifo. Paasi mai ki heʻenau kapakau, ka ʻoku pehē ʻe he fakamaau ko e foʻi paasi mai ko ia naʻe forward ʻalu ki muʻa. Taimi tatau pē ʻoku ʻi ai pea mo e fetongi ʻe taha ki he timi ko ia ʻa Nukunuku. Sikalamu ko eni, pulu ia ʻa Nukunuku, ʻi he veʻe mita ʻe 22 ko ia ʻa e ʻese ʻo Sālote. Mita 5 pea mei he laine ʻaote fakahihifo. Te nau sikalamu ai. Ua sikalamu he taimi ni. Tautea free kick ia he fakamaau ia ʻe Siua Sālote. Tepi fakavave pē ʻa e fika 21 Nukunuku, ka ʻoku ʻi ai e fakamaau ke fakafoki ange ki he maaka. Tepi he taimi ni fika 12, ʻalu atu ki heʻenau fika 17. ʻAlu atu ki heʻenau fika 2. ʻAlu ki he fika 23. Feinga fika 23, ʻi ai e foʻi tali māʻolunga ia, hangē foʻi uaea pea mei he ʻe Siua Sālote, ʻi ai e fakamaau tautea ʻe Siua Sālote. Foʻi uaea eni naʻe fuʻu māʻolunga ʻaupito Laisi. Ange pē mo eni ange mo eni kaati, ē. Ko ia kuo tuli mai e tokotaha ki tuʻa, kaati engienga mei he timi ko ia ʻa Siua Sālote. Toko ono pē taimi ni ʻoku toe he timi ko ia ʻa Siua Sālote. Nukunuku nau kei ʻohokai he taimi ni. Kei feinga hū ko ē ʻenau fika 5 ka ʻoku ʻikai ke ne lava ʻo hūʻi. Toe fakafoki e pulu ki tuʻa ki he senitā, ʻalu atu ai pē ki he kapakau. Nau tokoto atu ai pē ki he tuliki fuka ʻo tataʻo. Fuofua tataʻo ia ki he timi ko ia ʻa Nukunuku. Fotu ai Nukunuku honau poini ki he papa tohi kai, 5 ki he kei 12 ʻa e, 5 ki he 12 ʻa e timi ko ia ʻa ʻEsio Sālote. Toko ono pē foki he lolotonga ni e timi ko ia ʻa ʻEsio Sālote. ʻA ia ʻoku lolotonga 5 ai, 5 ki he 12. Teʻeki ke lau ki ai pea mo e tolopu. Tolopu māʻolunga fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻalu hifo. ʻIkai ke ola lelei. Kiʻi faingataʻa foki Laisa ke ta hanga ʻo ʻiloʻi e hū ko ia pea mo e hala ko ia e tolopu he ko e kolo, ko e lōloa fēfē e kolo ki ʻolunga. Ko e kea ko hono māʻolunga totonu, ē? Ko ia, ko ia. ʻAi tau foki tatou ki he kolo mutu pē taimi ni. Manatuʻi foki ʻene lōloa totonu, pea ʻoku ʻi ai mo e kiʻi foʻi fuka foki ia he ongo foʻi pamulo, ē? Ia, taimi mo ka fili. Kiʻi kick off maʻa Nukunuku ia. Fika 12 ko ia ʻa ʻEsio Sālote. Hapu lelei pē pulu. Tolongi lōloa ki loto ki he fesi. ʻAsi hake pea mo e leʻo kolo. ʻAlu mo e pulu. Takai hake leʻo kolo, ʻoma ʻaupito ʻalu hake leʻo kolo, ka ʻoku ne paasi atu ko ē ki he kapakau, panaki ʻaupito e foʻi lele ia. Ne toe paasi atu ko ē ki he kapakau, ʻikai ke lava e kapakau ʻo maʻu lelei, he kuo ʻosi sio mai e kapakau ia ki he laini tifeni. Pau ange ke ne tukuange e pulu ia, kae moʻui ia. Ka ko ia ai ko eni kuo ʻalu e pulu ki he laini ʻauti ʻo ʻauti. Ko ia te nau laini ʻauti ai. Kae pulu ia ʻa e timi ʻa Nukunuku. Laini ʻauti fakahāhake, vahaʻa e mita 10 mo e mita 10 ko ia ʻa ʻEsio Sālote pea mo e halfway. Laini ʻauti fakahāhake. Lī mai e pulu he taimi ni, maʻu pē ʻe Nukunuku, fakafoki mai ki heʻenau haafe. Haʻu, ʻasi mai mo ʻenau haafe he taimi ni, ʻova mai ʻi he mita 10 he taimi ni. Paasi mai ki heʻenau fika 23. Haʻu ki heʻenau kapakau fika 13 ko e tafaʻaki ni, naʻe tuku tatau mai pea mo e ʻEsi kae ʻikai ke lava ʻe ʻEsio Sālote ʻo taʻofi. Hao atu ai pē e kapakau ia Nukunuku ki he laine tataʻo. Takai hake ʻo tataʻo. Tataʻo ʻe he timi ʻa Nukunuku. Ka ʻoku ʻi ai e lipooti pea mei he fakamaau tokoni, fakamaau laine ʻauti ko eni. Ngalingali naʻe paasi muʻa. Ē, meʻa nuku. ʻIkai. Lipooti atu. Fakamatala. Ko e tokotaha eni ia ngalingali ʻe tuku ki tuʻa. ʻOi, ko e toe kaati engienga ia ki tuʻa. ʻIo, tuʻu pē tataʻo ia, ka ko e kaati engienga mo e tokotaha. Hū atu e tokotaha ko ē naʻe tuli mai, ko e tuli mai mo e tokotaha foʻou. Hangē ni ha fetongitongi ko e hū atu ē ka hū mai ē. Ko ia kuo 10-12 taimi ni. 10-12. Tolopu ia ʻikai ke ola lelei. Afe ia ki he tafaʻaki. Maʻu e māʻolunga pea mo e hangatonu kae afe ki he tafaʻaki Laisa, ē? Ko ia. Maʻu e kai, kei taki pē ʻEsio Sālote, 12 ki he 10. Nau taʻofi pē taimi he ko e tokotaha e kau vaʻinga ko ia ʻEsio Sālote, ʻoku ne fiemaʻu ʻaupito e tokoni ki ai, ne tokoto ʻi loto malaʻe. Ngāue ki ai e kau kousi kula. Kau nau foki mai ki halfway ke drop kick off atu pē mei ai. Hoko atu ko ia e vaʻinga. ʻAi ke fetongi atu ai pē tokotaha ia vaʻinga ko ia pē mei ʻEsio Sālote. Teuteu ke drop kick off atu ʻa Nukunuku pē mei halfway. Kiʻi tolopu siʻisiʻi. Nounou atu pē Nukunuku feinga atu ʻa ʻenau fesi ʻo toe maʻu pē Nukunuku ia e pulu. Toe toʻo hake pē ia ʻo toe lele mai. Ofi atu eni ki he mita ʻe 22 ko ia ʻa ʻEsio Sālote. Laku mai he taimi ni ki heʻenau fika 5. ʻOva atu ʻenau fika 5 he mita ʻe 22 taimi ni. Hū atu pē fika 5 ki he mita 5. Tataʻo ʻi he tuliki fuka. Fakatonga Hihifo. Tataʻo ai ʻa Nukunuku ia. Foaki e fakamaau. Toe aʻu ai ʻa Nukunuku ki he loto laini tataʻo. ʻO tataʻo. Ko e sio pē ki heni ʻEsio Sālote ko e palopalema eni ʻenau tuli ko ē ki tuʻa. Ko e Tō mo kaku. Nounou, toko ono foki. Toko ono foki. Pea kuo nounou pea mo e laini tifeni. Maʻu ai e faingamālie ʻa Nukunuku ke nau toe aʻu ai nautolu ki he loto laini tataʻo ʻo Tataʻo. 15, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e tolopu. 15 Nukunuku, 12 ʻa e ʻEsi ʻo Sālote. Ko eni ko e tolopu eni. ʻIkai. Kei hala pē ʻalu ia ki he tafaʻaki toʻomataʻu ko ia e kolo. Tuʻu maʻu ai pē. Fakalaka Nukunuku ko e 15. Kei 12 pē ʻa e ʻEsi ʻo Sālote. Mei Holonga, Vavaʻu, kāinga ko ia pea mei ʻEsi ʻo Sālote, mou fakaongo mai pē, muimui mai ki he fakaʻaliʻali pea mo e vaʻinga eni hoʻomou timi. Pea mei he Paʻake Teufaiva. Tolopu kick off mai ʻa Nukunuku, tolopu lōloa mai eni. ʻO tō mai ki he veʻemita ʻe 5 ko ia ʻa e ʻEsi. Teka mai pē pulu ia ʻo ʻauti pea te nau laine ʻauti ai, ʻi he laine ʻauti fakahihifo. Veʻemita ʻe 5 ko ia ʻa e ʻEsi ʻo Sālote, pulu ʻa e ʻEsi ʻo Sālote. Teuteu ke na laine ʻauti ko eni kae pulu e ʻEsi ʻo Sālote. Kei tuʻu maʻu pē pea mo e kai ʻIlaisa 15 ki he 12, ē? Ko ia. Teuteu ke lī atu ki loto pulu ko ia laine ʻauti ko eni. Kae pulu foki ia ʻEsi ʻo Sālote. Tolongi atu. Maʻu pē ia. Nau hanga nautolu he tifeni. Toe maʻu ʻe Nukunuku e pulu, hū atu pē ʻa Nukunuku ia. ʻIkai, tauteaʻi e fakamaau ia Nukunuku. Tauteaʻi e fakamaau ia Nukunuku. Tepi fakavave, tepi fakavave pē ʻEsi ʻo Sālote. Nau langa mai. Nukunuku pea mo ʻEsi ʻo Sālote. Kei taki pē ʻa e timi ko eni he peau ʻi he 10. ʻAtā pē vouti ʻi he pelite PCC. Kei taki pē Nukunuku mo ʻEsi ʻo Sālote. Tepi fakavave pē ʻEsi he taimi ni. Nau laku mai he taimi ni. Nau kei ʻi he mita 5, ʻi heʻenau mita 5 pē he taimi ni. ʻAlu atu ki he fika 4. Paasi atu ki heʻenau fika 10, feinga kakalo fika 10 ʻo ke paasi kae homo pulu ki muʻa, maʻu ʻe Nukunuku he taimi ni. Fakataha pē pea mo hono fakaongo atu ko ia e kakato, e taimi kakato. Ifi fakalolongo ai pē pea mo e fakamaau. ʻO ne lava kakato ia vaʻinga kuo ikuna ia Nukunuku ko e 15 ki he 12 pē ʻa e ʻEsi ʻo Sālote. Kei fakamālōʻia ai pē foki TCC, WCCC, Tonga Development Bank, Waste Authority, Little Italy, Puloka Construction, Fakafofonga Tongatapu ʻUluaki, Siaosi Pōhiva, Tonga Cable, Pacific Energy, Australian High Commission, Talita Project, EM Jones, Matalupe, Yummy Treats, kau vaʻinga tutuku ʻa e ʻIkale Kolomotuʻa, ʻElina Lomu, Sekona Mapapālangi, Five Star, Tonga Post, NBI, Liutai Enterprises, Bingo, Siʻikaiola, Kolomotuʻa Women's Council, Ministry of Internal Affairs, pea mo e CC Plumbing Solutions. Ko e ongo timi foki eni ʻIlaisa naʻa tō hifo pē mei he kuata fainolo ko ia ʻaneafi e kalasi ua. ʻA ia ko Liahona eni pea mo Pāpeleane. Kae kehe, laku atu e Pāpeleane ia, kae kehe maʻu lelei, homo e pulu, maʻu ʻe Liahona e pulu, haʻu ʻa Liahona he taimi ni. Laku mai ʻa Liahona he taimi ni ki heʻenau fika 8. Laku mai ki heʻenau fika, heʻenau kapakau, naʻe kei lele pē ia he taimi ni mo na toki tuku hifo he fika 12 ko ia Pāpeleane, e kapakau ko ia, toʻo pulu vave pē, pick and go pē fika 8 ko ia ʻa Liahona, ofi mai eni ki he veʻe laine ʻauti eni ia. Nau tō mai pē ki tuʻa. Nau tō mai pē ki he ʻauti. ʻO ʻauti. Hiki atu ai pē ʻa e fuka ko ia ʻa e fakamaau laine ʻauti, ʻauti. Laine ʻauti ko eni ʻi he veʻe mita ʻe 22 ko ia ʻa e Pāpeleane. Laine ʻauti fakahihifo, pulu ʻa e Pāpeleane. Teuteu ke hafe ko e Pāpeleane, ke tolonga atu e pulu ki loto. Tolonga atu taimi ni ki he fesi. Toʻo hake pē he fesi. Offload hake ki ʻolunga. ʻAlu atu ki he kapakau. Kapakau. ʻIkai ke lava kapakau ʻo tauteaʻi ʻe he fakamaau ia ʻa Liahona. ʻI tali māʻolunga eni. ʻoku ou pehē ʻe tukuange pē fakamaau e advantage, he ʻoku lolotonga maʻu pē ʻe Pāpā e pulu. ʻA ka ʻauti mai ʻa Papeleane, ʻikai ke ʻauti ia. Tō pē pulu ia, teka mai ko eni, ʻo toki haʻu ai pē ʻo ʻauti. ʻAuti mai ki he vahaʻa ko ia 10 pea mo e mita ʻe 22 ko ia ʻa Liahona Old Boys. Laine ʻauti fakahihifo. ʻA ia te nau laine ʻauti ai. Toe pulu pē ʻa e Pāpās. ʻE, toe pulu pē ʻa e Papeleane. Ka ko eni ko e fetongi ki he tokotaha e timi ko ia ʻa Papeleane. Ko ia, ʻoku ne tokoto ʻi loto mai. Fika 17 ko ia ʻa e Papeleane, fetongi atu ia ʻe he fika 15. ʻE, ka ko e matāpule Fisi eni, ʻe manatu. ʻE, kuo fetongi mai ki tuʻa. ʻAu teuteu atu ki he laine ʻauti. Laine ʻauti ko eni vahaʻa mita ʻe 22 pea mo e mita 10 ko ia he vahaʻa ʻi konga kelekele ko ia ʻo Liahona. Ka ko e pulu ia ʻa e Papeleane. ʻOi, hoko atu e taimi. Laine ʻauti. Tautea free kick ia ʻe fakamaau ia ʻa e Papeleane. Ko e kiʻi foʻi lēsoni ko ia ʻe manatu. Lī atu ai ki he huka ʻi loto pea toe fakafoki mai pē ia ki he tokotaha lī pulu. Tapaʻi laine atu ko ia ki he laine tataʻo. Tautea free kick ia fakamaau. Kae kehe, tepi pē ʻa Liahona ia. Laka atu ki loto ki heʻenau fika valu kae toe feinga ʻenau fika valu ke toe laka fakafoki mai ki heʻenau kapakau ko eni tafaʻaki heni. ʻIkai ke ne maʻu lelei kae ʻalu e pulu ia ʻauti. Ko ia te nau toe laine ʻauti ai pulu ia ʻa e Papeleane. Meimei ko e laine ʻauti tatau pē eni, foʻi tuʻunga tatau pē ko eni, pea mo e laine ʻauti ko ia ʻanenai, vahaʻa mita 10, pea mo e mita ʻe 22 ko ia ʻa Liahona, laine ʻauti fakahihifo. Ko ia. Laine ʻauti ko eni ka kei pulu pē foki ʻa e Papeleane. Lī atu e pulu he taimi ni. Tepi hifo pē ia, takai pē ha. Latu. ʻIkai ke maʻu lelei he fesi e pulu, maʻu e senitā. Feinga senitā ke ne hū. Takai atu ki tuʻa. Laku ia. Kiʻi foʻi fakapoi ko ē ka ne toki laku ko ē ki he fakapoi meʻa. Kapau naʻa ne laku pē ʻi lalo. Kiʻi forward ia. Feinga ia ke toe kiʻi offload ʻi ʻolunga. Fakapoi ia ʻalu e pulu ia, ʻalu ʻaupito ki muʻa, ʻaupito, ʻaupito ia pasi. ʻOku ou tui mahalo kapau naʻa ko ha ʻEne-ʻAfai, kapau naʻa ko ha ʻakapulu faka-ʻAmelika foki e pasi ko ia ʻe ʻalu ko ē ki muʻa, ʻe mahalo. Maka masiʻi mahalo naʻe kiʻi ʻakapulu faka-ʻAmelika, ē? ʻOku ou ʻilo ko e masiʻi naʻe ʻakapulu faka-ʻAmelika ia. Ko ia, ka ʻoku. Sikalamu ko eni pulu ʻa Liahona. Ko ia. Koeʻuhi ko e teu ʻetau Sāpate Tamai, ʻe fakamanatu ko ia ʻa e Sāpate Tamai. Lī atu e pulu he taimi ni. ʻIkai ke maʻu lelei ha feka sokaʻi mai ia ʻe Papeleane he taimi ni ka toʻo atu pē ia he fika 15 ko ia ʻa Liahona he taimi ni. Tuʻu atu hifo ia ʻi he mita ʻe vahaʻa mita ʻe 22 pea mo e mita 5. Ruck mai ʻa Liahona e pulu he taimi ni. Laku mai, aʻu mai ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki ko ia ki heni. Nau tuku tataʻo mai he taimi ni mo e kapakau he laine ʻauti ko eni e tafaʻaki fai. ʻIkai ke ʻofa atu taimi ni, ʻofa atu ki he mita ʻe 22, ʻikai ke toe maʻu e fika fā ko e kapakau ʻa Liahona. Mohe mokomoko atu ai pē ki he laine tataʻo. Tataʻo pē ʻi he loto kolo. Aʻu ʻa Liahona ki he loto laine tataʻo, ʻo tataʻo. Ke lau ke pea mo ʻenau tolopu. Ia kuo tataʻo ʻa Liahona fuofua poini ia ki he papatohi kai. Tolopu ia hū, fitu, ki he kei noa e timi ko ia ʻa Pāpā. Fitu ʻa Liahona, ki he kei noa e timi ko ia ʻa Pāpā. Ia nau foki mai ki he halfway, ke tolopu kick off atu mei ai ʻa Liahona. Fitu, kei noa pē ʻa Papeleane. Fika 18 ko ia ʻa Liahona, ʻoku ʻi ai e pulu. Tolopu atu he taimi ni, tolopu lōloa atu eni. ʻO atu ia ki he mita ʻe 5, toʻo mai pē mei ai ʻe Papeleane, laku mai Papeleane he taimi ni. ʻA ia kiʻi tolopu, kiʻi ʻaka fakatotolo mai. Tō e pulu, aʻu mai ki he mita 10, feinga mai fika 15 ke ne maʻu kae knock on, ʻalu e pulu ki muʻa, maʻu ʻe Liahona he taimi ni e pulu, tukuange fakamaau e faingamālie he taimi ni. Kae ʻikai ke nau foki mai ki he sikalamu ʻi he knock on ko eni ʻa e Papeliane. Fakataha pē ko e mālōlō ia ʻi he fakamaau. ʻEnau mālōlō. Ko ia ko e mālōlō ia kei taki ai e timi ko ia Liahona, ko e 7. 7 ki he 0. Fika vouti mo e text ko ia Liahona Old Boys ko e 1087. 1087. Text mo e ting mei muli ko e 7971087. 7971087. Ko e Papeliane, Papers. Ko ʻenau fika vouti text, 1098, 1098. Ko ʻenau fika ting pea mei muli, tuʻapuleʻanga ko e 7971098. Mālōlō e vaʻinga he taimi ni kei taki pē ʻa Liahona. Ko e 7 ki he 0. Teuteu atu ki he tuʻu ko ia hono ua. Nau kiʻi fetongi. Maluʻi mai ʻe Papeliane, tafaʻaki fakatonga. Liahona Old Boys, tafaʻaki fakatokelau ʻo e malaʻe. Tuʻunga ua eni e vaʻinga ko eni vahaʻa Liahona pea mo e timi ko ia Papeliane. Teuteu mai muʻa Sei Kolomotuʻa Eagles, Kausela Meleia, kātaki semi-final ʻuluaki ʻa e kalasi ua. Kolo kick off mai ko ia ʻa e Papeliane. Ne ʻauti ia manatu, ē. Ko ia ai kuo fakafoki mai e fakamaau ki he halfway, tautea free kick ʻa e Papeliane. Tepi pē ʻa Liahona ia he taimi ni. Nau fika tolu, leleʻi mai he taimi ni, feinga mai, ʻova mai he mita 10, paasi atu ki loto ki heʻene haafe, kakalo mai ʻene haafe he taimi ni. Kae tali atu pē he Papeliane, tuku hifo ofi mai ki he mita ʻe 22, toʻo mai, lako mai tafaʻaki ko ē ki heʻenau fika 18. Na kiʻi helekosi ai pea mo e fika 8, kae paasi atu ia maʻu ia ʻe he Papeliane, pea ko e toe paasi fakafoki mai ko ia ʻa e Papeliane. ʻO haʻu e pulu ia ʻo ʻauti. Mālie ʻaupito e fepaki mālie ko eni, ʻe Laisa. Ko ia manatu ko e laine ʻauti ko eni. ʻI he veʻe mita ʻe 22 ko ia ʻa e Papeliane. ʻA e laine ʻauti fakahihifo pulu ʻa Liahona. Lī atu e pulu he taimi ni ki loto. Maʻu ia ʻe Papeliane, lako atu he taimi ni ʻe Papeliane, nau fika 10, fika 14, ʻova mai mita ʻe 10, lako atu ki heʻene kapakau ko e tafaʻaki ko, feinga kakalo ʻene kapakau, toe takai fakatokolahi hake ʻa e fika 14 tafaʻaki ko, kae pukeʻi pē ia ʻe Liahona fakataha pea mo e pulu he taimi ni, tuku hifo ki lalo. ʻIkai ke fakatokangaʻi e meʻa kae hū mai fika 8 ʻa Liahona, sokaʻi mai e pulu he taimi ni, teka atu e pulu ki he laine taʻotaʻo, kae vave pē ʻa e toe foki atu ko ia ki mui ʻa e Papeliane ʻo 25ʻi. Nau foki mai talopu 25. Ko ia nau foki mai ki he talopu 25 mai ʻa e Papeliane. Talopu mai he taimi ni. Aʻu e pulu ia. Tō mai pē ia ki he mita ʻe 10 ʻo ʻauti kae taaʻi atu ko ia ʻe tokotaha e kau vaʻinga Liahona ke ʻai pulu ki loto, ke fakamaau laine ia naʻe ʻauti ia. ʻE, te nau laine ʻauti ai. Tuʻu maʻu pē foki pea mo e kai, 7 ʻa Liahona ke kei 0 pē timi ko ia ʻa Papeliane. 7 ki he 0. Laine ʻauti ko eni ʻi he mita ʻe 10 ko ia ʻa Papeliane, laine ʻauti fakahihifo, pulu ʻa Liahona. ʻI he taimi ni tō e pulu ʻikai ke maʻu ia ha taha, ka feinga hake ki ai ʻa Papeliane ke nau tō hake pulu, tō hake ʻa Papeliane he taimi ni. Ka kuo taliʻi pē ia ʻe Liahona pukeʻi fakataha pea mo e pulu, tuku hifo ai ki lalo. ʻI he vahaʻa ko ia mita 10 pea mo e halfway, ka kuo ifi e fakamaau ke nau sikalamu ʻi he mita ʻe 10. Mita ʻe 10 ko eni ʻa Papeliane. Pulu ʻa Papeliane ko e ʻikai ke hangatonu e lī laine ʻauti ko ia ʻa Liahona. Ko ia ko e sikalamu ko eni, ʻa ha mita ʻe 10 pea mei he laine ʻauti fakahihifo. Hū e sikalamu he taimi ni. Lia atu hafe ʻa e pulu. Takai mai ka kuo vilo e sikalamu ka toe takai pē hafe atu e maʻu. Paasi atu ki he fika 10. Fakalaka mai e fika 10 he taimi ni ʻi he halfway. Aʻu atu ki he mita 10. Feinga atu ke paasi mai ka ʻikai ke maʻu lelei ka kuo takai hake ʻa Liahona sokaʻi mai e pulu. Teka atu e pulu he taimi ni, ʻova atu he mita ʻe 22 he taimi ni. Ka foki atu pē Papeleane ke atu ʻo toʻo hake. ʻEnau fika 15, foki lele mai. Ka foki mai ki heʻenau fika 13, kei hao mai fika 13 he taimi ni ka kuo tali pē ʻe Liahona pukeʻi fakataha pea mo e pulu ʻi ʻolunga toki tuku hifo ia feʻunga tonu pea mo e mita ko ia ʻe 10 he taimi ni. Feinga atu Papeleane, toʻo mai e pulu, laku mai ki he fika 6. Ka kuo ifi e fakamaau ia, tautea e fakamaau ia ai ʻa e Papeleane. Tautea e fakamaau e timi ko ia Papeleane. Holomui e Papeleane ka tepi pē ʻa Liahona laku mai. Laku mai Liahona taimi ni. Haʻu mai ki heʻenau fika 3, e tafaʻaki ko ia ki heni. ʻI lele fika 3, ke kuma ka feinga. Hū atu ka taliʻi mai pē ia ʻe he Papeleane he taimi ni. Puke tuʻu pea mo e pulu ʻi ʻolunga. Mita eni ʻe 10. Vahaʻa mita 10 pea mo e halfway ko ia Papeleane. Ofi mai ki he laine ʻaut fakahifo. Toʻo atu ʻe he hafe ko ia Liahona. Laku atu ki heʻenau fika 18. Feinga lele ʻenau fika 18. ʻAlu atu ki heʻenau fika 16. ʻOfa atu ʻenau fika 16 taimi ni ʻi he mita 10. Ofi atu. Taliʻi ʻo tuku hifo ia ki lalo, ofi ki he mita ʻe 22 ko ia ʻa Papeleane. Laki mai e pulu he taimi ni, toʻo mai e hafe. Feinga lako mai ka toe hū atu ia ki loto. Kei hao atu e hafe ko ia Liahona, toki taliʻi ʻo tuku hifo ʻi he vahaʻa mita ʻe 22 pea mo e mita ʻe 5. Tuku mai ki mui. Hana meʻa fai Liahona, haʻu ki heʻenau hafe. Lako mai ʻenau hafe ki heʻenau fika 8 he taimi ni. Hū atu ʻenau, hū hangatonu ʻenau fika 8. Ofi atu ki he mita ʻe 5. Tuku mai ki heʻenau fika ʻuluaki, kae taliʻi pē he Papeleane taimi ni ʻo puke tuʻu mo e pulu. Haʻu ki heʻenau fika 9. Haʻu atu pē ʻenau fika 9, tokoto e laine tataʻo. Tataʻo ai ʻa Liahona. Toe aʻu ʻa Liahona ki he loto laine tataʻo, tataʻo. ʻUnu hake ʻenau kai taimi ni. 12, teʻeki ke lau ki ai pea mo ʻenau tolopu. Ki he kei noa pē ʻa e timi ko ia ʻa Papeleane. Tolopu eni, ke ʻi ai. ʻEnau tolopu ia ʻo hū. ʻO hū mo e tolopu. 14. ʻO ia, 14. ʻAi mo e fetongi ʻe taha ki he timi ko ia Liahona. Foki mai ki he halfway ke kick off atu mei ai ʻa e Old Boys ʻa Liahona. Tolopu atu he taimi ni. ʻAlu māʻolunga e pulu, kae hapo mai pē fika 16 ko ia ʻa e Papeleane. Lako mai ki heʻene kapakau. Ka ko e foʻi paasi ko ia ʻa e foueti ʻalu ki muʻa. Te nau sikalamu ai vahaʻa e mita 10 pea mo e 22 ko ia ʻa e Papeleane. Mita ʻe 10 pea mei he laine ʻaut fakahihifo. Sikalamu ai kae pulu ia ʻa Liahona. ʻOtu e sikalamu he taimi ni. Hū e sikalamu. Lia atu e pulu, ʻoku kiʻi vilo e sikalamu ia. Tautea he fakamaau ia ai ʻa Liahona. Tautea ʻa Liahona ai. Tepi fakavave pē ʻa e fika 4 ia ko ia ʻa e Papeleane. Laku mai tafaʻaki ko ē ki heni ka ʻikai ke maʻu lelei. Toe foki mai pē fika 4 ʻo maʻu e pulu fakafoki atu ki loto. Ki heʻene fika 16. Ka ʻoku ifi e fakamaau. Ko e mālōlō ia. Kātaki ko e ʻosi ia e vaʻinga ko ia. Ikuna ia Liahona. Ko e 14 ki he 0 ʻa e Papeleane. Ko ia ko e lava kakato foki ia ʻa e fepaki ko ia ʻa e timi ʻa Papeleane pea mo e timi ko ia ʻa Liahona, naʻe ikuna ai ʻe Liahona ʻaki e kai ko e 14 ki he 0. Ka ʻoku ʻi loto taimi ni ʻa e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa pea mo e timi ko ia ʻa Lapaha, ko kinaua foki ia naʻe tō ko ia pea mei he kuata fainolo ko ia ʻo e kalasi ʻuluaki. ʻA ko eni laku e timi ʻa Kolomotuʻa, ʻalu atu aʻu ki he kapakau, kapakau, tata ki he kapakau ʻi he tapaʻi laine. Toe moloki ia laine ʻauti ʻo ʻauti. Ko ia kuo fakafoki mai. Kuo hiki atu e fuka ko ia e fakamaau laine ʻauti. ʻoku ʻauti. Fakafoki mai ʻa e laine ʻauti. Kae pulu ia ʻa e timi ko ia ʻa Lapaha. Ko ʻetau keimi hono 11 ki he ʻaho ni. Tau feinga he keimi ʻe 25 he ʻaho ni ke lava. Teuteu mai keimi hono 12. Laku hangatonu maʻu pē ʻe Kolomotuʻa ia e laine ʻauti. ʻAlu atu ai pē ki loto kolo ʻo tataʻo. Tataʻo loto kolo e timi ko ia Kolomotuʻa. Fuofua poini ia ki he papa tohi kai. 5, teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e tolopu. Tolopu ia hū. ʻUluaki kamata pē foki eni vahenga ko eni vahaʻa Kolomotuʻa, pea mo e Moʻa Seina. Tolopu ia hū. Hono ka Kolomotuʻa 7 ki he kei 0 ʻa e timi ko ia Moʻa Seina. 7 ki he 0. Timi hoko mai ʻi he tauʻi ʻo e tuʻunga ko e fika 5 ʻi he kalasi ʻuluaki. Kiʻi fuata Kolomotuʻa ʻikai ke aʻu ia ki he mita 10, fakafoki mai fakamaau, filikiki. Pulu ia ʻa e timi ko ia ʻa Muʻa. Laku atu ʻa Muʻa taimi ni, ʻalu atu ki he fesi, toe fakafoki mai fesi, ʻikai ke maʻu lelei, homo e pulu ki muʻa pea mei hono nima. ʻO nau sikalamu ai ka pulu ia ʻikai, toe maʻu pē faingamālie ia ʻa e timi ko ia ʻa Muʻa. ʻEne tau ia he fakafofonga e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa ʻo homo e pulu. Toe fakafoki mai ai ʻa e vaʻinga pulu ʻa e timi ko ia ʻa Muʻa. Sikalamu, teuteu ke lī atu e pulu ki loto. Hafe ko ia ʻa Muʻa, lī atu e pulu ki loto. ʻAsi mai e pulu ki tuʻa taimi ni. Toʻo ia ʻikai ke ne maʻu lelei ka homo e pulu pea mei hono nima. Toe knock on ia ko ia. Fakafoki ai fakamaau naʻe toe sikalamu. Kae pulu ia ʻa e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Naʻe toe sikalamu, pulu ʻa e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Laku mai taimi ni e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Feinga hū pē foki, feinga hū pē senitā, fesi ia ko ia ʻa Kolomotuʻa. Toʻo e pulu hafe, tolongi atu e taimi ni ki heʻenau senitā. Tuʻu hifo ia Joe ki lalo. Feinga atu e hafe fakatātā mai pulu taimi ni. Laku atu ai pē ki he kapakau. ʻAlu atu ai pē kapakau ia ki loto. Ki loto laini tataʻo ʻo tataʻo. Ko ia kuo toe aʻu ai e timi ʻa Kolomotuʻa ki loto laini tataʻo ʻo tataʻo. Unu hake ʻenau kai ʻe 12, ʻikai ke lau ki ai pea mo ʻenau tolopu. Tolopu māʻolunga mai ia. ʻIkai ke ola lelei. Tuʻu maʻu ai pē kai 12. 12 ʻi he kei 0 pē ʻa e timi ko ia ʻa Muʻa Sei. Tolopu mai pē ʻa Kolomotuʻa, toe haʻu pē ʻa Kolomotuʻa, toe maʻu pē ʻenau tolopu, ʻenau kick off. Homo atu, ʻalu atu hangatonu ai pē ʻa e fika 7 ia ki he loto laini tataʻo, tataʻo. Toe tataʻo ʻa Kolomotuʻa, ʻalu hake ʻenau kai, 17, 17, teʻeki ke lau ki ai pea mo ʻenau tolopu. Manatuʻi moʻoni ki he tama timi. 17, teʻeki ke lau ki ai pea mo e tolopu. Tolopu ia ʻikai ke ola lelei. Tuʻu maʻu ai pē kai 17, ki he kei 0 ʻa e timi ko ia ʻa Muʻa Sei. Teuteu ke kick off atu ʻa Kolomotuʻa, ʻikai ke tali pē ʻa e timi ko ia ʻa Muʻa Sei. Kick off atu e pulu taimi ni. Maʻu pē ʻe Muʻa. Nau feinga ke nau lakuʻi mai. Haʻu ki he kapakau. Kapakau, ʻasi mai kapakau taimi ni mo e pulu. ʻIkai ke maʻu lelei he tifeni. Toe hao mai pē kapakau. Mo feinga ke ne hanga ʻo Laku e pulu ki loto ka kuo tā ia ʻe he tokotaha pē mei he timi ko ia Kolomotuʻa. Ko ia tepi pē mo ʻAseini ia ka nau ʻalu atu. Lako taimi ni ki heʻenau fesi, ʻalu atu ki he sekeni, ʻalu atu ki he senitā, ʻalu atu ki he kapakau, ʻova ʻaupito. Fakafoki hake offload mai. Fakafoki mai ʻenau laku ki he faʻahi ko ē ʻe taha. ʻOva ʻaupito e faʻahi ko eni. Ko ʻenau laku mai pē ko eni ko ʻene tataʻo ia. Ko ia ʻoku ʻikai ke ola lelei e foʻi paasi, naʻe paasi muʻa e foʻi paasi ko ia ka naʻe faingamālie hena muʻa ke nau aʻu ai ki loto laini tataʻo. Ko ia te nau foki mai taimi ni ʻo sikalamu ʻi he paasi muʻa ko ia, ʻalu e paasi ko ia foueti. Sikalamu ko eni he vahaʻa ko ia e mita ʻe 22, pea mo e mita 5 ko ia Kolomotuʻa, pulu ʻa Kolomotuʻa. Ua sikalamu, lī atu e taimi ni ʻa Fetakai mai, laku atu e kiko. Fika 4, ʻalu atu mei he nau fika 13, feinga hū mai he taimi ni. ʻI loto hao mai he taimi ni, aʻu mai ki he mita ko ia ʻe, vahaʻa mita ʻe 10 pea mo e 22, tau tuku atu ki he kapakau, tuku tataʻo hake taimi ni. ʻOva hake kapakau Kolomotuʻa taimi ni, ʻi he halfway mita ʻe 10, ʻikai ke toe maʻu, afe mai ai pē he mita ʻe 22 ki loto. Ki he loto kolo. Tataʻo ʻi he loto kolo. Ko ia e tataʻo ia Kolomotuʻa ʻi he loto kolo. ʻIkai ke hū ʻa e tolopu. Mālōlō e vaʻinga, kei taki ʻa Kolomotuʻa ko e 26 ki he teʻeki ke ʻakai, kei noa pē ʻa muʻa. Ko e fika vouti mo e text ko ia Kolomotuʻa Eagles ko e 1062, 1062. Ting pea mo e text ko ia pea mei muli, 797 1062. Ko e timi ko ia ʻa muʻa, ko e fika vouti ko e 1067, 1067. Ting pea mo e vouti pea mei muli, ko e 797 1067. Ko e teuteu atu eni ki he tuʻu ko ia hono ua, ko e fakamaau ko Toutou ʻOfa Vea. Maluʻi mai ʻe Kolomotuʻa e tafaʻaki fakatokelau, ko Muʻa, tafaʻaki fakatonga. Tolopu kick off mai ʻa Kolomotuʻa he taimi ni. Aʻu māʻolunga, hapoʻi atu pē ia ʻe Muʻa pea mei he vahaʻa ko ia ʻe mita 10 pea mo e 22, leleʻi mai kae taliʻi pē ia ʻo toki tuʻu hifo ʻi he mita ʻe 10. Toʻo ʻe heʻenau fika 6 kakalo. Kamata feinga lele ka ne paasi ki he fika 15. Lako atu he taimi ni ki he tafaʻaki ko ia kick off heʻenau fika 9. Takai e fika 9, paasi ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki tuʻa. Kamata lele ʻenau kapakau, hao mai he taimi ni. ʻOva mai he mita 10, mita 1, vahaʻa mita 10 pea mo e 22 pea ko ʻene paasi mai ko ia ki he fika 15 naʻe ʻosi ava, ʻatā ʻaupito. Kae hapo tō ai ʻa e fika 15 ia. Pea te nau sikalamu he knock on ko ia. Maʻa e mita ʻe 10 pea mo e 22 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Kae pulu ia ʻa Kolomotuʻa. ʻOatu e fakamālō ki he kau sponsor kotoa pē ʻetau Kolomotuʻa Sevens. ʻO faingamālie ke tau aʻu mai ai ki he ʻaho ko eni. Pulu ia Kolomotuʻa. Kei tuʻu maʻu pē kai ko e 26. ʻI hono levaʻi ʻetau ngaahi keimi, lava lelei, 26 Kolomotuʻa kei teʻeki halakai pē ʻa e timi ko ia ʻa Muʻa. Ua sikalamu he taimi ni, toʻo atu ia ʻe Hafe. Ka ʻoku ʻi ai e fakamaau ia ʻo tauteaʻi ʻa Muʻa. Tauteaʻi e fakamaau ʻa Muʻa, tepi pē ʻa Kolomotuʻa ia, laku mai he taimi ni. Laku mai haʻu ki heʻenau fika 10, lele fakapapae mai ʻenau fika 10, tafaʻaki ko ē ki heni, hao mai ʻenau fika 10, kei hao pē, ʻova atu ʻi he mita 10 he taimi ni, afe ki loto, kae toki taliʻi ʻe Muʻa, tuku hifo he mita ʻe 22 ko ia ʻa Muʻa, tuku mai ki heʻenau fika ʻuluaki, ʻi ai e fakamaau ia ai. Toe tautea ai ʻa Muʻa. Tautea ko eni ʻi he mita ʻe 22 pē ko ia ʻa Muʻa. Mita 5 pea mei he laine ʻaut fakahihifo. Tepi fakavave pē ʻa Kolomotuʻa ia, kae ifi e fakamaau ai, taʻofi e taimi, toe tautea ʻa muʻa. ʻOange pea mo e kaati engeenga. ʻOange mo e kaati engeenga e tokotaha e kau vaʻinga ko ia ʻa Muʻa. Tautea ko eni he vahaʻa ko ia e mita 22 pea mo e mita 5 ko ia ʻa Muʻa. Tepi fakavave pē ʻa Kolomotuʻa. ʻAlu atu mei ai ki heʻenau fika 10. ʻAlu atu mei ai ki heʻenau fika 14. Feinga kakalo ka toe foki, ava toe foki mai fika 14 ki loto, kakalo atu ai pē ʻo aʻu ki he laine tataʻo. Feinga atu ko ia ʻa Muʻa ke taʻofi kae ʻikai ke lava ka ne tokoto atu ai pē ia ki he laine tataʻo. ʻO toe tataʻo ai ʻa Kolomotuʻa ia. ʻUluaki tataʻo ia ʻa Kolomotuʻa ki he tuʻu ko eni hono ua. Teʻeki ai ke lau mo tānaki ki ai ʻa e tolopu fakahū. Tolopu atu he taimi ni, kae ʻikai ke ola lelei e tolopu, ka ʻoku taʻofi e fakamaau he taimi ai. ʻI ai e tokotaha e kau vaʻinga ko ia ʻa Muʻa, ʻoku ne tokoto ʻi loto malaʻe. Ka ko e ʻoku fetongi mai pē ki tuʻa. Ke nau foki mai ki he halfway. Foki mai ki he halfway ke tolopu kick off atu mei ai ʻa Kolomotuʻa. Ke tafe ʻa Kolomotuʻa ko e 27. 27 ki he hafa e 20. 27 ki he 0 ʻa Muʻa. Tolopu kick off mai ʻa Kolomotuʻa taimi ni, hapo pē fika 13 ko ia ʻa Muʻa pea mei mita 22. Paasi atu ki heʻenau fika 9 ka ʻikai ke maʻu lelei e fika 9 kae maʻu ia ʻe Kolomotuʻa he taimi ni e pulu. Ko e fika 14. Feinga atu e fika 14 he taimi ni ka ʻoku ifi e fakamaau ia ai, tautea he fakamaau ia ai ʻa Kolomotuʻa. Tautea ko eni ʻi he veʻe mita ʻe 22 ko ia ʻa Muʻa. Tepi fakavave pē ʻa Muʻa. ʻIkai ke lele mai ka ʻoku toe ifi e fakamaau ke fakafoki ange ki he maaka. Tepi atu ʻenau fika 5, lako atu ki heʻenau fika 3. Vahaʻa eni ʻo e mita 22 pea mo e mita 10. Paasi atu e fika 3 he taimi ni ki heʻenau fika 6. Lele mai ʻenau fakapapaʻi mai ʻenau fika 6 tafaʻaki ko ia ki heni. Paasi mai ki heʻenau kapakau, feinga kapakau ke toe kati fakafoki atu ki loto. Taliʻi pē ia tuku hifo ai ki lalo he mita ko ia 10. Meimei faʻo paasi ai, ʻa e lako atu ko ia fika 6 pea ki heʻenau fika 4, meimei faʻo paasi ai fika 14 ko ia ʻa Kolomotuʻa, ka ʻoku ifi e fakamaau. Ke nau sikalamu ai ko e knock on ai ʻa Kolomotuʻa. Taimi tatau pē ʻoku fetongi mai pē, ʻoku fetongi taha ki he timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Teuteu atu e sikalamu he taimi ni, vahaʻa ʻo e mita ʻe 10 mo e mita ʻe 22. Pulu ʻa Muʻa. Hū e sikalamu he taimi ni. ʻI he haafe, takai mai toʻo mai pulu. Paasi atu he taimi ni ki heʻenau fesi. Kakalo ʻenau fesi, feinga ke ne hū mai loto. Toe laki fakafoki ki heʻenau haafe, kae ʻikai ke maʻu lelei, kae tō pē pulu ki mui, knock back, pehē fakamaau ko e knock back pē kae tautea he fakamaau ia ai ʻa Kolomotuʻa. Tepi fakavave pē fika 5 ko ia ʻa Muʻa, lele atu mai mo e taimi ni mo e pulu, aʻu ʻova mai he mita 10 he taimi ni. Kei lele pē, taha eni ʻenau kau tangata sino lahi, paasi mai ki heʻenau fika 3. Feinga ʻenau fika 3, hao mai ʻenau fika 3, ʻova atu ʻi halfway he taimi ni. Ka toki taliʻi ia ʻe Kolomotuʻa tuku hifo ai ki lalo ʻi he mita ʻe 10 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Ka ʻoku kei maʻu pē ʻe Muʻa e pulu, ko ʻenau fika 3, ne toe toʻo hake e pulu, kae tautea ʻi he fakamaau ia ai ʻa Muʻa. Tautea ko eni ʻi he vahaʻa e mita 10 pea mo e mita ʻe 22 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Tepi pē ʻa Kolomotuʻa ia. Lele atu he taimi ni. Laku atu ki heʻenau fika 11. Toe foki mai ʻenau fika 11 ki loto. Ka ke toe kiʻi taitaimi ia, toe kiʻi holomui. Teʻeki ne fakapapauʻi pe ko e lele ʻi fē te ne ʻi ai. Ka ke laku mai he taimi ni. Haʻu ki heʻenau fika 14, tafaʻaki ko ia ki heni. ʻOva mai ʻenau fika 14 he halfway he taimi ni. Taliʻi mai ʻe Muʻa ʻo tuku hifo ki lalo he vahaʻa ko ia ʻe 10 pea mo e halfway. Ifi e fakamaau, tautea ia he fakamaau ia e fika 11 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Ko e puke ʻa e pulu. Tepi fakavave pē ʻa Muʻa he taimi ni, ʻenau fika 18, lele atu he taimi ni. Aʻu ki he mita 10 ko ia ʻa Kolomotuʻa, laku atu ki heʻenau fika 13. Feinga atu ʻenau fika 13 he taimi ni, paasi atu ki heʻenau kapakau ko ia ki kō. Feinga ʻenau kapakau ke kiʻi langavaku, ka ʻoku taliʻi pē ia ʻe Kolomotuʻa tuku hifo ki lalo. Paasi fakafoki mai ki heʻenau fika 6. Kae ʻikai ke maʻu lelei heʻenau fika 6 e pulu. Knock on ai. Ifi e fakamaau. Ifi e fakamaau ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni ʻi he vahaʻa ʻo e mita 10 mo e mita ʻe 22 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Fakafuofua mita ʻe 10 pea mei he laine ʻaut fakahahake. Sikalamu pulu ʻa Kolomotuʻa. Hū e sikalamu he taimi ni. Ia te hafe, takai mai, toʻo mai pē pulu, toe leleʻi mai. Laku mai he taimi ni, haʻu ki heʻenau fika 14. Haʻu ki heʻenau fika 10, tafaʻaki ko eni. ʻOva mai fika 10 he taimi ni, mita 10, pea mo e hafe. Vahaʻa ʻe 10. Haʻu mai ki heʻenau kapakau, Filipe. Hafe atu Filipe ki loto he taimi ni, hao atu, toki tali ʻo tuku hifo ʻi he toe ʻa e mita ʻe 20, laku atu ki heʻenau fika 11. ʻAlu atu fika 11 he taimi ni, toe takai fakatokolahi pē ki ai fika 7 ia, hao atu ai pē mita 5, tokoto atu ki he loto kolo. Tataʻo ai ʻa Kolomotuʻa. Toe taha hake ai e kai ʻa Kolomotuʻa, 3-2. Toe tolopu ʻo toe hū. 3-4. 3-4, Kolomotuʻa ki he noa pē ʻa Muʻa. Teuteu atu ki he vaʻinga ko ē ʻoku hoko. Ko e ua loti, Ngeleʻia pea mo e Kausela. Tolopu kick off mai ʻa e Kausela he taimi ni. ʻA Ngeleʻia, hapuʻe pē he Kausela he mita ʻe 10. Fakamaʻu ai, ʻomai hafe, toʻo laku atu ki heʻenau fika 23. ʻAlu atu ki heʻenau fika 13, kiʻi lele fakapapau eni mai heʻenau fika 13, fakafoki mai ki loto ki heʻenau fika 23. Vahaʻa eni e mita 10 pea mo e mita ʻe 22 pē ko ia ʻa e Kausela. Laku fakalaka mai he taimi ni. Ki heʻenau fika 23, hao mai heʻenau fika 23 he taimi ni. ʻOva mai ʻi halfway. Toki tuku hifo ai ki lalo e vahaʻa ko ia halfway pea mo e mita ʻe 10 ka ʻoku ʻi ai e fakamaau ke nau sikalamu. Pehē ne homo e pulu ia pea mei he fika 23 ko eni ʻa e Kausela, pea te nau sikalamu ai. Sikalamu ko eni he vahaʻa ʻe mita 10 ko ia ʻa e ua loti pea mo e halfway, mita 5 pea mei he laine ʻauti fakahihifo, pulu ʻa Ngeleʻia. Hū e sikalamu he taimi ni. Lī atu he hafe ʻa e pulu. Kamata takai mai he blind side. Ka ne toe fakafoki pē ia ki loto ki heʻenau fika 7. Laku atu ki heʻenau fika 7. ʻAlu atu mei he taimi ni ki heʻenau fika 19. Naʻe kiʻi helekolisi ia e fika 19 pea mo e kapakau. Ofi mai fika 19. Fakafoki mai ki he kapakau he taimi ni. Takai hake kapakau, ʻova mai ʻi halfway he taimi ni. Kae tali ia ʻe Kausela. ʻE kapakau ko ia ua loti ʻo homo e pulu ki muʻa. Maʻu he Kausela he taimi ni e pulu, tukuange he fakamaau, faingamālie mai Kausela. Laku mai Kausela, Lipeti Fifita he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu. Kamata hū hangatonu mai loto ki he halfway, kae tautea ai he fakamaau ia ai ʻa e ua loti. Tepi fakavave pē ʻa e Kausela he taimi ni. Nau fika 10, ʻoku lele mai, kakalo mai taimi ni, ʻova atu he taimi ni ʻi he vahaʻa ko ia ʻi he mita 10. Kae taliʻi pē ai he ua loti, ʻasi mai ua loti ia pea mo e pulu he taimi ni ka ʻoku ifi fakamaau. Ifi fakamaau ai. ʻOange pea mo e kaati engeenga tokotaha e timi ko ia Ngeleʻia. Tautea ia he fakamaau ia ʻa e ua loti ia. Vahaʻa eni e mita 10 pea mo e mita ʻe 22 ko ia ʻa Ngeleʻia. ʻA e meʻa fai e Kausela. ʻIo, tepi pē Kausela. ʻI atu ki heʻenau hafe. Pata lele te nau hafe tafaʻaki ki kō, ka toe foki mai ki loto he taimi ni. Taliʻi mai ia ʻe ua loti. Laku mai taimi ni ki heʻenau fika 23. Haʻu mai ʻenau fika 23. Kiʻi ʻaka fakatō mai ʻenau fika 23 ki he kapakau ko ē tafaʻaki ki heni kia Lipeti Fifita. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe he ua loti kae homo e pulu ia. Paasi atu kia Lipeti he taimi ni. Lele atu ʻa Lipeti he taimi ni, hangatonuʻi atu ʻa e fika 11 ko ē, taliʻi ʻo tuku hifo ki lalo he vahaʻa ko ē ʻe 22 pea mo e mita ʻe 5. Feinga atu e Kausela he taimi ni ke ʻuluaki mai e pulu. Tō mai ʻenau fika 21. ʻAlu atu ki heʻenau fika 10. Taimi tatau pē ʻoku ʻi ai e tokotaha e kau vaʻinga Kausela ʻoku ne tokoto ʻi loto malaʻe. Lele mai ʻenau fika 10, fakapapae mai he tafaʻaki ko ē ki heni. ʻI puke tuʻu pē ia, homo atu, ʻo atu ki heʻenau fika 23, hao atu pē ʻenau fika 23, ʻanautolu ia. Aʻu ki he mita 5, laine tataʻo, ʻo tataʻo ʻi he loto kolo. Ko e fakatataʻo ia ki he Fuofua tataʻo ia ki he keimi ko eni. Kuo aʻu ai ʻa e timi ko ia ʻa e Kausela ki he loto laini tataʻo, tataʻo. ʻAkahi pea mo ia hū, fitu. Ke noa pē ʻa e timi ko ia ʻa Ngeleʻia. ʻO lava mai pē ki malaʻe ni, ʻo fakaʻapaʻapa mai ki he fakalangilangi Tama Pilinisi, ʻoku ne meʻa pē heni, fakalangilangi ʻetau feʻauhi. Kick off atu e timi ko ia ʻa e Kausela. Hapo lelei mai pē tokotaha e timi ko ia. ʻA e ualo ti pē, homo e pulu ki muʻa, maʻu mai e Kausela he taimi ni. Kamata lele mai pea mo e Kausela ka toe knock on pea mo e Kausela, ka fakafoki e fakamaau ki he ʻuluaki knock on ʻa e ualo ti, pea te nau sikalamu ai. Vahaʻa e mita 10 mo e mita ʻe 22 ko ia ʻa Ngeleʻia, pulu ʻa e Kausela. Teuteu ko eni ke hū e sikalamu, hū atu mei he tokotaha ko eni ʻa Katene, ʻa mai ki tuʻa. Ko ia, toe foki hake e timi ʻa e Ua Loti ʻo kakato, toko fitu. ʻAsi mai e pulu taimi ni ki tuʻa, toʻo pē ia he hafe, tolongi atu ki he fesi. Taimi pē fesi, tolongi, takai pē hafe, tolongi atu e fesi ki ai, feinga hafe ke ne hū ki tafaʻaki ki tuʻa, ʻalu atu ki he kapakau, vave ʻaupito e tafe atu ko ia e tifeni ko ia ʻa Ngeleʻia Ua Loti ʻo maʻu atu pē ki tuʻa, tukuange mai e pulu taimi ni ki he fesi. Feinga hū mai fesi. Ene pē fesi ka ne hū ʻo hao mai. ʻIkai ke maʻu lelei, ʻalu ai pē fesi ia. Ke fakafoki mai pē fesi ki he tokotaha ko ena ʻoku kau sapoti, ʻo aʻu atu ai pē ia ki he loto laini tataʻo, ʻo tataʻo. Ko e lele mālie ia e fesi ko ia ʻa Kausela. Lele mālie ia e fesi ko ia ʻa Kausela. Saiti pea toe kakalo. Talu ʻene lele atu mei he mita ʻe 10, ʻalu pē ʻo ʻalu ʻo aʻu ki he mita ʻe 2, pea ne toki foaki mai e pulu ki heʻenau fika hiva ʻo tataʻo. Toe tolopu pea mo ia ʻo hū. Puna kai ko Kausela, 14 ki he kei noa e timi ko ia ʻa Ngeleʻia Ua Loti. Nau foki mai ki hafe he taimi ni ke tolopu kick off atu pē mei ai e Kausela. Fika 20 ko e Kausela ko Lipeti Fifita. Toe ʻakai, 14. Kick off mai e Kausela he taimi ni. ʻOku ʻikai ke aʻu ia ki he mamaʻo pea mo e lōloa ko ē naʻe tonu ke aʻu ki ai, pea kuo tautea free kick ia ʻe he fakamaau ia Kausela. Ko e Ua Loti ʻi he halfway, tepi pē Ua Loti ia. Tuku atu ki heʻenau fika fitu. Aʻu ki heʻenau fika 13, aʻu ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki ko, feinga hū mai ʻenau kapakau he taimi ni. ʻAi taliʻi pē atu hifo ʻi he halfway. Toʻo mai heʻenau hafe, tau no taimi, takai hake ʻenau hafe, no toe taimi ni he tafaʻaki blind side. ʻOku ne toe fakafoki mai ki loto. Aʻu ki heʻenau fika 13, hū mai, hangatonu mai ʻenau fika 13 he taimi ni. Ofi atu he taimi ni ki he mita ʻe 22, ʻalu atu ki heʻenau fika 18, ko ʻenau siana lōloa ni. Toki taliʻi ʻo toki tuku hifo toe mita ʻe 5 ki he laine tataʻo. Feinga atu e Ua Loti he taimi ni, ava ʻaupito, ʻatā ʻaupito tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAi taliʻi pē ia ʻo tuku hifo toe mita ʻe 2, feinga atu ʻenau fika 18. Kau ʻene hū siana lahi, nima lōloa pea toe lōloa, ne kakapa atu pē ia, taaʻi e foʻi pulu, tataʻo ai ʻa e Ua Loti. Aʻu ʻa Ngeleʻia ki he loto laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻA ia ko e fuofua poini eni kuo fokotuʻu ʻe Ngeleʻia ki Papatohi Kai. ʻAlu hake ai ʻa Ngeleʻia ʻo nima, teʻeki ai ke lau ki ai pea mo ʻenau tolopu, mo ʻenau ʻaka fakahū. Nima eni ia Laisa ki he 14. 14 e timi ko ia ʻa Kausela, ē. Tolopu ia ʻo ʻikai ke ola lelei. Kei tuʻu maʻu ai e Kai ʻi he mālōlō ʻo e ʻuluaki tuʻu, ko e nima ki he 12. Nima ki he 14. Ko e fika vouti pea mo e text ko ia ʻa Kausela, ko e 1060, 1060. Fika text mo e ting mei muli, ko e 797 1060. Ko e Ngeleʻia Warlords, ko e 1057, 1057. Text mo e ting pea mei tuʻapuleʻanga, ko e 797 1057. Teuteu atu ki he tuʻu ko ia hono ua. Teuteu atu ki he tuʻu ko ia hono ua. Maluʻi mai ʻe he Kausela he tafaʻaki fakatokelau. Uoloti tafaʻaki fakatonga ko ia ʻo e malaʻe. Kick off atu e timi ko ia Kausela. Hapo e lelei pē fika 16 ko ia timi ko ia Ngeleʻia, laku atu ki mui ki heʻenau leʻo kolo. Tolongi atu e leʻo kolo ki he hafe. Hafe ne tōtō hake pea mo e pulu, fakatotoloʻi mai ki mui. Nau ʻasi mai ki muʻa ka kuo ʻosi ʻi ai pē e suipa ia e timi ko ia Kausela ne toʻo hake e pulu. Feinga ke ne kati mai. Ne laku atu. Vave ʻaupito pea mo e ʻasi ko ē ʻenau kau support. Nau puke tuʻu ai e tokotaha ko ē naʻa ne toʻo mai e pulu he timi ko ē Kausela. Nau puke pē ʻi ʻolunga. Ngali pē tautea ai pē fakamaau. Mole pē pulu ia. Ko ia kuo mole e pulu, nau sikalamu, pulu ia e timi ko ia ʻa Ngeleʻia. Ngeleʻia Ualoti. Sikalamu ko eni ʻi he veʻe mita halfway pē. Meimei ʻi he vaeuaʻanga pē eni ʻo e malaʻe. Lolotonga ni foki kuo ʻosi loto ni lue mai e ongo timi ko ia ki heʻena semi-final. Toʻo atu e hafe he taimi ni. ʻUluaki ʻi he kalasi ua, timi ko ia Houmaleʻia, pea mo e timi ko ia Lōtolu. ʻE kehe, ʻoho mai taimi ni Ngeleʻia. Vahaʻa eni e mita 10 pea mo e halfway. Laku mai Ngeleʻia he taimi ni, Ualoti. Laku fakalaka mai ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki ko ē ki heni. ʻI kamata taivaʻe tapaʻi laine ka ne toe ke afe atu ki loto, taliʻi mai ia homo e pulu pea ʻoku maʻu ʻe he Kausela he taimi ni e pulu. Kae kehe, laku atu e Kausela he taimi ni. ʻAtu ki heʻenau fika 12. Nau fika 21 he taimi ni. Feʻunga tonu eni pea mo e halfway. Paasi atu ki mui ki heʻenau fika 10, nau fesi. Lele mai nau fesi. Kiʻi taitaimi, ʻalu atu ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki ko eni kiʻi ʻaka fakatotolo, kae maʻu toʻo atu ia he fika 7 ko ia Ualoti he taimi ni. Takai atu mo ia ʻi he tafaʻaki ko ē ki kō, laku mai he taimi ni Ualoti he taimi ni. Haʻu mai ki he mita 10 eni e Kausela. Toe fakafoki ki loto ki heʻenau hafe. Hao atu pē ʻenau hafe he taimi ni, naʻa tuku tataʻo mai pea mo e tokotaha mei he Kausela ka ʻikai ke toe maʻu. ʻAlu atu ai pē e hafe fika 9 ko ia Ualoti ʻi he loto kolo. Tataʻo mālie ia e kapakau ko ia Ualoti. Loto kolo, ʻalu hake ʻenau kaia 10, teʻeki ke lau ke mo e tolopu, toe tolopu ia hū. 12, 14. 12 ki he 14. 14 Kausela, ʻi ai pē lau ʻa Ualoti. Ko ia Ngeleʻia. Mai e pulu ki loto. Sifa. Ke teu eni ke kick off atu e timi ko ia ʻa Ngeleʻia. Kick off mai ʻa Ngeleʻia he taimi ni. Hapo atu ia ʻe he Kausela. Laku atu he taimi ni. Haʻu e Kausela he taimi ni. Vahaʻa eni ʻenau mita 22 pea mo e 10. Taliʻi ai ʻe he Ualoti ʻo tuku hifo ai ki lalo. Feinga atu e Kausela ke ʻuluaki mai e pulu. Laku mai he taimi ni. Haʻu he taimi ni. Haʻu ki heʻenau fesi. Taliʻi pē ʻo tuku hifo ki lalo. Ka kuo ʻi ai e fakamaau ia ai pehē ne homo e pulu ki muʻa ʻi hono taliʻi ko ia, ia mei he tifeniʻi ko ia ʻe he Ualoti, e fesi ko ia ʻa e Kausela. Knock on, homo e pulu ki muʻa pea te nau sikalamu ai. Pulu ʻa Ngeleʻia. Vahaʻa eni ʻo e mita 10 pea mo e mita ʻe 22 ko ia ʻa e Kausela. Nau sikalamu ko eni ko e pulu ia ʻa Ngeleʻia. ʻI ai e faingamālie eni ki Ngeleʻia ke nau vaʻinga e pulu. Hū e sikalamu ka kuo ʻi ai e fakamaau ke toe fokotuʻutuʻu kou. Hū e sikalamu, hafe ko ia ʻa Ngeleʻia. Ke teu ke ne ʻasi mai e pulu ki tuʻa, ne toʻo pē ʻo ʻalu atu ki he fesi. Kiʻi tōtō atu e fesi, feinga ke ne hūʻi. Pasi muʻa ʻalu, mokomoko pē foʻi laku ko eni. Toe hū mai pē hafe ia, hafe ko ē naʻe tataʻu ko ē ʻanenai. Ke pē ke maʻu, toki tō hifo he mita ʻe 5, toʻo mai fika 11 ko ia ʻa Ngeleʻia he taimi ni. Fakafoki atu ki heʻenau kapakau ko ia ki kō, ka ʻoku ʻikai ke ne maʻu lelei. Toe takai mai pē kapakau, toe toʻo hake ʻa e pulu. Mita ʻe 22 ko ia ʻa e Kausela. Laku mai ʻenau fika 13. Haʻu ki heʻenau fika 18 he taimi ni. ʻOva ʻaupito, ʻova ʻaupito. Kei lele fakapapae mai ʻenau fika 18. Taaʻi mai ʻo paasi fakalaka mai ki heʻenau fika kapakau. Toe fakafoki atu ki loto ki heʻenau fika 5 ka kuo ifi fakamaau ia. Hā naʻe kiʻi ʻalu e, ko hono foʻi taaʻi ko ia he fika 16 ʻa e pulu ko ia. Paasi muʻa. Hangē naʻe kiʻi ʻalu ʻi muʻa, fōueti. ʻE mole e faingamālie ko ia ʻo Ngeleʻia. ʻO sikalamu ai. Sikalamu ai ʻi he vahaʻa mita ʻe 22 pea mo e mita ʻe 5 ko ia ʻa e Kausela, mita ʻe 10. Pea mei he laine ʻauti fakahihifo. Taimi tatau pē ʻoku ʻi ai e fetongi ki he timi ko ia ʻa e Kausela. Ko Lipeti Fifita. Lipeti Fifita ʻoku fetongi mai ia. ʻAi ke hū e sikalamu he taimi ni. Lī atu he hafe ko ia ʻa e Kausela e pulu, takai mai, toʻo mai pē mei mui, laku atu he taimi ni Kausela. Heʻenau mita 5 pē eni. Feinga mai he taimi ni ʻenau fika 21. ʻAlu atu ki heʻenau fika 15, ʻalu atu ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki ko ē. Feinga takai hake ʻenau kapakau e tafaʻaki ko ē kae taliʻi pē ia pea mei Ngeleʻia tuʻu hifo ia ʻi he veʻe mita ko ia ʻe 22 pē ko ia ʻa Kausela. Ka uifi fakamaau, tautea e fakamaau ia ʻa Kausela. Tepi fakavave pē ʻa Ngeleʻia ia he taimi ni. ʻOho atu ʻenau fika 11. Taliʻi ʻo tuku ʻi lalo. Laku mai he taimi ni ki heʻenau fika 21. Haʻu he taimi ni ʻi loto malaʻe. Vahaʻa e mita ʻe 22 pea mo e mita ʻe 5 ko ia ʻa e Kausela. Taaʻi mai e pulu he taimi ni, haʻu mai ki heʻenau kapakau ki he tafaʻaki he taimi ni. Hae lava fakamaau. Ia ki loto laine tataʻo. ʻO tataʻo. Foaki ai he fakamaau ia e tataʻo ko ia. Tataʻo he veʻe tuliki fuka. Veʻe tuliki fuka fakahihifo. Tokelau Hihifo ko ia e malaʻe. Tataʻo ai ʻa Ngeleʻia. Foaki he fakamaau. Taimi tatau pē ʻoku ʻi ai pē mo e tokotaha ia e kau vaʻinga ko ia ʻa Ngeleʻia, ʻoku ne tokoto ʻi loto malaʻe. Ko ia, ʻalu hake e kai ʻa Ngeleʻia. Ko e 17. Teʻeki ai ke lau ki ai e tolopu fakahū. Tolopu eni. ʻIkai ʻalu ia ki he tafaʻaki tohema ko ia e pou. Ka ʻoku fakalaka e ua loti. Ko e 17 ki he 12. Mo e ifi atu ko ia e taimi kakato pē mei tuʻa. Kei taki ʻa Ngeleʻia ko e 17, 14. Kiʻi ofu mai ʻa Ngeleʻia taimi ni. Hapo lelei atu ia he tokotaha pē mei he timi ko ia ʻa Kausela, fika 7. Feinga hū hake tokotaha he timi ko ia ʻa Kausela. ʻAlu atu ki he senitā. Laku mai he taimi ni, ʻatā mai, ava mai, hū mai ʻa e fese ko eni ʻa e Kausela he taimi ni. Puke atu ia, taliʻi ʻo tuku hifo ʻi he ofi mai ki he mita ʻe 22 ko eni ʻa Ngeleʻia. Ruck fakavave mai ʻe Ngeleʻia e pulu, toʻo mai ʻenau fika 7 he taimi ni kae puke tuʻu pē ia ʻe Ngeleʻia, tuku hifo ki lalo, ifi e fakamaau, taʻofi e taimi. Vaʻinga. Kāti engeenga e tokotaha e kau vaʻinga ko eni ia ki tuʻa. Tepi fakavave pē ʻa Kausela he taimi ni. ʻOho atu he taimi ni. ʻOva atu ʻi he mita ʻe 22 he taimi ni. Laku atu, atu ki heʻenau fika 22, atu ki heʻenau fika 21. Afe mai ʻenau fika 21 ki loto. Fakaaʻu atu ki heʻenau kapakau ko ē he tafaʻaki ko ē. Kamata lavako ʻenau kapakau kae taliʻi pē ʻe Ngeleʻia, tuku hifo ʻi he mita ʻe 5 ko ia ki heʻenau laine tataʻo. Feinga atu e Kausela he taimi ni ke ruck mai e pulu he taimi ni. Toko fitu e Kausela, toko ono pē ʻa Ngeleʻia he taimi ni. Laku mai, haʻu ki heʻenau fika 7 ki loto. ʻOva mai he tafaʻaki ko ē ki heni, ko ʻenau fika 10. Lele fakapapae mai ʻenau fika 10. Kae taliʻi atu pē ia ʻo tō ka ne aʻu atu pē, kakapa atu pē hono nima naʻa taaʻi e pulu ʻi he laine tataʻo. 17, 17. Teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka fakahū pea toki mahino ai ko hai e mālohi, Laisa. 19, 17, 19, fakalaka e Kausela. Kātaki, naʻe 14 foki, ē? 19, 17. Ko e ongo timi eni semifainolo eni ʻuluaki ʻa e kalasi ua. Toe hū pea mo e tolopu, 21. Mālohi e Kausela ko e 21. 21 ki he 17. ʻI loto taimi ni semifainolo ʻuluaki kalasi ua, Homalēʻia pea mo Lōtolu. Kick off mai pulu taimi ni. Vave ʻaupito ʻa e ʻasi mai ko ia e kau Fōueti ko ia e timi ko ia ʻa Homaleiʻia, nau lako, toe maʻu pē nautolu e pulu, nau lako nautolu taimi ni. Paasi muʻa ʻaupito, ʻaupito e foʻi fakafoki mai ko ia. Ko ia pē te nau sikalamu ai ʻi he halfway. Kae pulu ia ʻa Lōtolu. Veʻe halfway eni, pulu ʻa Lōtolu. Tama Pilinisi ko e ʻuluaki semi final ʻo e kalasi ua tangata. ʻI he vaʻa ʻo e timi ko ia Homaleiʻia mei Haʻapai. Kuo sikalamu he taimi ni. Toʻo mai ia ʻe he hafe ko ia ʻa Lōtolu. Takaiʻi mai tafaʻaki ko eni blindside. Kei hao pē hafe he taimi ni. Tapaʻi laine. Kae taliʻi mai ia ʻo ne ʻauti fakataha pea mo e pulu. Taliʻi mai ia ʻe Homaleiʻia. Ka naʻe pehē fakamaau laine, naʻe ʻuluaki ʻauti pē ia ki muʻa hono vaʻe, pea fakafoki mai ai ke nau laine ʻauti ʻi he vahaʻa ko eni ʻo e mita ʻe 10 pea mo e mita ko ia ʻe 22. Vahaʻa e mita ʻe 10 pea mo e 22 ko ia ʻa Homaleiʻia. Pulu ʻa Homaleiʻia. Laine ʻauti fakahihifo. Teuteu pē ke lī atu e pulu he taimi ni. Lī atu e pulu, maʻu pē ʻe Homaleiʻia. Lako mai ki heʻenau fika 13. ʻAlu atu he taimi ni ki heʻenau fika 6. Lako atu he taimi ni, ki heʻenau fika 14. Kiʻi ʻaka fakatō mai ʻenau fika 14. Haʻu e pulu he taimi ni. Tō teka atu, ʻova atu ia he mita 22 ko ia ʻa Lōtolu he taimi ni. Nau tuku fetuli mai ki ai ka kuo toʻo mai pē ia ʻe he fesi ko ia ʻa Lōtolu he taimi ni. Feinga takai mai ka ne feinga lī mai ki mui ka ʻikai ke maʻu lelei ia, toe tō hake pē ia ʻe Lōtolu he taimi ni. Vahaʻa ʻene mita 22 pea mo ʻenau mita 5. Leleʻi mai he taimi ni. ʻOva mai he mita 22 he taimi ni kae paasi mai he taimi ni ki heʻenau hafe. Haʻu ki heʻenau fika 2. Taliʻi pē ʻo tuku hifo eni ʻi he mita 10 pē ko ia ʻa Lōtolu pē. Feinga atu ʻenau hafe, toʻo e pulu, lako atu ʻa Lōtolu he taimi ni, ʻatu ki heʻenau fika 5. Paasi fakalaka atu he taimi ni ki heʻenau fika 13, toʻo ki heʻenau fika 13, kamata kakalo, feinga hū mai. Hao mai ʻenau fika 13 he taimi ni, ʻova mai ʻi he halfway, toe ʻaka fakatotolo mai. Teka mai e pulu he taimi ni, aʻu mai ki he mita 22 ko ia ʻa Homaleiʻia. Ka kuo feinga toʻo hake ko ia ʻe Homaleiʻia, pehē he fakamaau ia ne knock on ai ʻa e kapakau ko ia ʻa Homaleiʻia, ne feinga ko ē ke ne toʻo hake ʻa e pulu ʻi heʻenau mita ʻe 22 mei he ʻaka fakatō ko eni ʻa Lōtolu, pea te nau sikalamu ai ʻi he mita ʻe 22 ko ia ʻa Homaleiʻia kae pulu ia ʻa Lōtolu. Mālie ʻaupito Laisa, semi final ʻuluaki ia ʻo e kalasi ua. Semi final ʻuluaki ʻo e kalasi ua pea ʻoku matanga ʻaupito pea mo e tautu ko ia kau poupou. Ko ia. Mei he loto funga grandstand. Poupou takitaha pē hona timi, timi ko ia Homaleiʻia kae pehē foki timi ko ia Lōtolu. Ko ia. Lī e pulu he taimi ni, toʻo mai he hafe ko ia Lōtolu. Kamata takai atu he hafe, he tafaʻaki ko ia ki kō. Feinga ke ne lele atu kae taliʻi pē ia Lōtolu. Tuku hifo, ofi atu eni ki he mita ʻe 5. Toe toʻo pē ia, nau feinga atu he taimi ni. ʻI he mita ʻe 5 ko ia Homaleiʻia he taimi ni. Toʻo mai hafe he taimi ni. Lako pē ki heʻenau fika 13. Lako pē ki loto, feinga paasi ka ne toe foki atu pē fika 13 ki loto. Kau taliʻi fefeka mai pē ia ʻe Homaleiʻia, tuku hifo ki lalo. Ka ʻoku ʻi ai e fakamaau ia ʻe tautea ia ʻa Homaleiʻia. Mita ʻe 5 eni ʻa Homaleiʻia ʻoku tautea, fakahoko e tautea ko eni. Hā e meʻa ʻe fai ʻe Lōtolu. Tepi pē ʻa Lōtolu. Lako mai ki heʻenau fika 12. Lele fakapapaʻi mai ʻenau fika 12. Aʻu mai ki heʻenau fika 3. Taliʻi. Tuku hifo toe mita ʻe 3 ki he laine tataʻo. Feinga atu ʻa Lōtolu ke ruaki mai e pulu he taimi ni. Toʻo mai ʻenau hafe ʻa eni ki fakapoiloi ka ne feinga ke ne ʻoho atu toe mita ʻe 1 ki he laine tataʻo. ʻAsi mai e pulu taimi ni mui ki he tafaʻaki ko ia ʻo Lōtolu. Toʻo mai ia heʻenau fika 11. ʻOhofi atu e laine tataʻo ka kuo taʻofi tuʻu mai pē ia ke lele mai ki mui ʻe Lōtolu ka kuo pehē ʻoku hiki nima ia ʻa Lōtolu pea foaki ai pē he fakamaau ia pea mo e tataʻo ai. Ko ia kuo aʻu ʻa e timi ko ia ʻa Lōtolu ki he loto laine tataʻo, tataʻo. Fuofua tataʻo e semi final ʻuluaki ko ia kalasi ua, tataʻo ʻa e timi ko ia ʻa Lōtolu. Nima teʻeki ke lau ki ai ʻa e tolopu. Toe hū pē mo e tolopu, 7 ʻa Lōtolu. Nau foki mai ki he halfway ke tolopu kick off atu pē mei ai ʻa Lōtolu, kei taki ʻa Lōtolu ko e 7, kei halakai pē ʻa Homaleiʻia. Hafe ko eni ʻa Lōtolu ko e hafe vave, matakai pea toe kakalo pea mo e mataʻāha he taimi ʻoku hū ai ko eni ko ē ʻi he tautuaʻa ko ē faʻahi ʻe taha. Kae kehe, tolopu atu ʻa Lōtolu he taimi ni, tolopu lōloa, hapo mai pē Homaleiʻia pea mei heʻenau mita ʻe 22. Laku mai he taimi ni ki loto ki heʻenau fika 14. Vahaʻa eni ʻenau mita 22 pea mo ʻenau mita 5. Aʻu mai ki he fika 12 he taimi ni. Kamata lele fika 12, ʻova mai he mita 22 he taimi ni. Kakalo mai, kei hao pē ʻenau fika 12 he taimi ni. ʻOva mai he mita 10, fakafoki atu ki heʻenau fika 13 kae taliʻi eni ʻo tuku hifo ki lalo he vahaʻa mita 10 pea mo e mita 22 ko ia ʻa Lōtolu eni. Laki mai pulu, lako atu ʻenau fika 12, ʻalu atu ki heʻenau fika 2. ʻAlu atu mei heʻenau fika 2 ki he fika 14. ʻAlu atu ki heʻenau fika 9 eni. Feinga lele fika 9. Hū hangatonu mai fika 9 he taimi ni. Vahaʻa eni mita 10 pea mo e mita 22 ko ia ʻa Lōtolu. Feinga ʻa Homaneʻia, laki mai pulu. Toʻo mai. Lako mai tafaʻaki ko eni, kae feinga lako ki he kosi pea mo e fika 15. Ava ʻaupito ʻatā ʻi loto. ʻAlu atu pē fika 15 ia, ʻo ke laini tataʻo tokoto atu ʻi he veʻe kolo. Tataʻo ai ʻa Homaneʻia. ʻOku ou tui manatu ko e tafaʻaki fakatonga ko eni grandstand ki Saʻanitelu ko e kau Faleloa kotoa pē, kau Homaneʻia kotoa. Ko ia, ko e kau Homaneʻia kotoa naʻe fai ko ena. Ka ko ia kuo aʻu e timi ko ia Homaneʻia ki he loto laine tataʻo, tataʻo. Teʻeki ke lau ki ai pea mo e ʻaka, mālie ʻaupito e fetuotuʻani ʻa e ongo timi ni. Toe hū pē mo e tolopu. Toe tolopu ia hū. Hū pē mo e tolopu. 7. Fakatatau ia ʻe Homaneʻia kae māhanga, 7-7. Ko ia naʻa foki mai ki he hāfoi he taimi ni ke tolopu kick off atu mei ai ʻa Homaneʻia. Fika 14 ko ia Homaneʻia ʻe tolopu. Tolopu mai he taimi ni ki he tafaʻaki fakahihifo ko eni tafaʻaki ʻa Lōtolu. Toe tuli mai pē heʻenau fika ʻuluaki ʻo toe maʻu pē ʻa Homaneʻia, paasi atu. Paasi mai ki he fika 15 he taimi ni, ʻova atu ʻi he mita 22 he taimi ni. Toki tuku hifo ki lalo kuo ofi atu ki he mita 5. Laki fakavave mai Homaneʻia e pulu he taimi ni. Toʻo mai ʻenau fika 6 nau. Taliʻi mai ia ʻe Lōtolu tuku hifo, ofi atu ki he laine ʻauti fakahihifo. Lako atu ki he fika 15 ko ia Homaneʻia ki loto he taimi ni. ʻOva Homaneʻia fika ki tuʻa, paasi atu ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki kō. Takai he kapakau ko e tafaʻaki kō, taivaʻi ai pē ka tuliki fuka. Hala ʻo fakamaau foaki pē mo e tataʻo ia. Tataʻo hono ua ia ʻa Homaneʻia, fakalaka hake Homaneʻia he taimi ni. 12, 12, teʻeki ai ke tānaki ki ai ʻa e tolopu. Takai pē heʻenau kapakau, taivaʻi e tuliki fuka fakahahake. Tokelau hahake, ʻo tataʻo ai ʻa Homaneʻia ia. 12, 12 Homaneʻia, teʻeki ke lau ki ai pea mo e tolopu. 12 ki he 7, 12 ki he 7. Tolopu eni. Haʻu. ʻIkai. ʻE ko e mālōlō ia. Ko e fika text pea mo e vouti ko ia ʻa Homaneʻia ko e 1082, 1082. Text mo e ting mei muli ko e 797, 1082. Ko e fika vouti pea mo e text ko ia ʻa Lōtolu ko e 1094, 1094. Text pea mo e ting pea mei muli ko e 797, 1094. Teuteu atu ke tuʻu ko ia hono ua, maluʻi mai ʻe Lōtolu ʻa e tafaʻaki fakatonga ʻi Saʻanitelu, kae maluʻi mai ʻe Houmaneʻeia e tafaʻaki fakatokelau ko ia malaʻe. Teuteu atu ke drop kick off atu ʻa Lōtolu pea mei halfway. Tolopo atu ʻa Lōtolu he taimi ni, ʻalu māʻolunga e pulu, hapoʻi mai pē ia ʻe Houmaneʻeia pea mei he vahaʻa ko ia ʻenau mita 10 pea mo e mita ʻe 22. Toe tolopu, toe ʻaka fakatō mai he taimi ni. Nau tuku tatau mai ki ai, ka kuo toʻo hake ia ʻe Lōtolu pea mei heʻenau mita ʻe 22. Kiʻi kakalo atu ʻenau fesi, kamata hū atu ki loto. Toe afe mai ki he tafaʻaki ko eni meʻa ne humu ai ki lalo, ne paasi atu ki loto. Maʻu ia heʻenau fika 4. Ka ʻoku pehē he fakamaau naʻe knock on ia ʻa Lōtolu pea te nau sikalamu ai ʻi he vahaʻa ʻe mita 10 pea mo e mita 22 ko ia ʻa Lōtolu, pulu ʻa Houmaneʻeia. Taimi tatau ia ai pea mo e fetongi ʻe taha ki he timi ko ia ʻa Houmaneʻeia. Fetongi ʻe taha ki he timi ko ia ʻa Houmaneʻeia. Taʻu mālie ʻaupito eni pea vave ʻaupito pea mei tatau pē pea mei he ongo timi. Hū e sikalamu he taimi ni. Lī atu he hafe, takai mai. Laku mai. Kamata hū mai, laku mai he tafaʻaki ko ē ki heni ʻa Houmaneʻi, nau fika 14, feinga kakalo, toe fakafoki atu ki loto ki heʻenau fika 13, tali ia tuku hifo ki lalo ʻi he mita ʻe 22 ko ia ʻa Lōtolu. Ruck mai, laku atu ʻa Houmaneʻi, atu ki heʻenau fika 2, fika 1. ʻAlu atu ki heʻenau fika 15, lele atu he taimi ni, ʻova atu ʻi he vahaʻa ʻa e mita 22 pea mo e mita 5 he taimi ni. Tō ai ki lalo, tuku mai pulu ki mui. Toʻo hake ia he fika 2 ko ia Houmaneʻi, laku mai he taimi ni ki heʻenau fika 10, kamata hū atu kae taliʻi mai pē ʻe Lōtolu, tuku hifo ki lalo ʻi he mita ʻe 22. Laku mai ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki ko ē ki heni. Kamata lele atu e kapakau. Nau toe fakafoki mai ia ki heʻenau fika 14. Haʻu e lau e fakamaau. Foaki fakamaau ia ʻa e tataʻo. Taiva ʻi he vakai atu ki he foʻi laku ko eni, foueti e foʻi laku ko eni ʻa e Masiʻi ki tuʻa. Ka ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he fakamaau. ʻE, fakamaau ko ē ʻi loto, ʻikai ke lipooti ia he fakamaau. Heiʻilo pe naʻe hā e anga e sio ʻa e fakamaau. Ka kuo foaki fakamaau ia ʻi loto e tataʻo, hono taivaʻi ko eni fika 14 ʻa e Houmaneʻi ia ʻa e Tuliki Fuka. Tuliki Fuka faka-Tonga Hihifo. Kuo foaki fakamaau ia e tataʻo. ʻAlu hake ai e kai ia ʻo Houmaneʻi he taimi ni ʻo 17. 17. ʻI he 7 pē ʻa Lōtolu, teʻeki ai ke tānaki ki ai ʻa e tolopu fakahū. Ko ʻenau fika 14 pē te ne toe fakahoko ʻa e tolopu. ʻAlu atu e tolopu he taimi ni. ʻIkai ke ola lelei. ʻIkai ke ola lelei. ʻO ia ʻoku 17, kei tuʻu maʻu pē kai ia ko e 17 ki he 7 ʻa Lōtolu. Nau foki mai ki he hāfoi, ke tolopu kick off mai pea mei ai ʻa Houmaneʻeia, tolopu atu ʻa Houmaneʻeia he taimi ni, hapo mai pē ʻa Lōtolu pea mei heʻenau veʻe mita 22, laku atu ki loto he taimi ni, kamata hū mai ʻa ʻenau fika 22 kae taliʻi ai ʻo homo e pulu ki muʻa, maʻu ʻe Houmaneʻeia he taimi ni e pulu. Tukuange fakamaau e faingamālie maʻa Houmaneʻeia, ʻoho atu ʻa Houmaneʻeia. Taliʻi ia tuku ki lalo, tuku ki lalo ka ʻoku ʻi he fakamaau ki he fakahoko e sikalamu. Sikalamu ko eni ʻi he vahaʻa ko ia mita 10 pea mo e mita 22 ko ia ʻa Lōtolu. Pulu ʻa Houmaneʻeia, mita 10 pea mei he laine ʻauti faka-Hihifo. Hū e sikalamu he taimi ni. ʻI atu he hafe, takai mai hafe ko ia ʻa Houmaneʻeia, toʻo mai pulu, laku atu ki heʻenau fika 14. ʻAlu atu he taimi ni ki heʻenau fika 10, kiʻi kakalo ʻenau fika 10, hū mai ʻo hao he taimi ni, kiʻi hele kosi ai pea mo e kapakau, kae homo e pulu ia ki muʻa, maʻu mai ia ʻe Lōtolu he taimi ni. Lele mai ʻa Lōtolu he taimi ni, ʻova mai heʻenau mita 22, ʻai kiʻi ʻaka fakatō mai e fika 23 ko ia ʻa Lōtolu, kae haʻu e pulu he taimi ni, nau tuku tataʻo mai ki ai. Maʻu pē ia he fika 7 ko ia ʻa Houmaneʻeia, kae tauteaʻi ia he fakamaau ia ai ʻa Houmaneʻeia. Tauteaʻi ia he fakamaau ia ʻa Houmaneʻeia ai. Tautea ko eni ʻi he vahaʻa pē ko ia 10 pea mo e 22 ʻa Lōtolu. Teuteu ke tepe atu ʻa Lōtolu. Laku atu e pulu. ʻAlu atu taimi ni ki heʻenau senitā, kiʻi fakatō ʻenau senitā ki tuʻa. ʻAlu atu ʻenau kapakau kae ʻikai ke maʻu lelei. Toe foki mai pē pulu, nau toe maʻu pē Lōtolu e pulu. Tuku hifo ki lalo, feinga atu ʻa Lōtolu fakatātā mai pulu. ʻAuti. ʻIkai ke ola lelei, ʻalu atu ia ʻauti. Laine ʻauti ko eni pulu ia ʻa Houmaneʻeia. Laine ʻauti ko eni ʻo e mita 10 pea mo e, vahaʻa mita 10 pea mo e halfway ko ia ʻa Lōtolu. Lī atu e pulu ia. Tepi mai, tepi hifo pē ia ʻe Houmaneʻeia, laku mai ʻa Houmaneʻeia, hū mai ʻenau hū ʻana toe taimi ni, ʻova mai he taimi ni, ofi mai ki he halfway. Tuku mai ki heʻenau fika 14. Kei lele pē ʻenau fika 14, toki tuku hifo ia vahaʻa ko ia halfway pea mo e 10 ko ia ʻa Lōtolu. Laku mai ʻa Houmaneʻeia, haʻu ki heʻenau fika 14. Haʻu ki heʻenau fika 9 he taimi ni. Paasi mai ʻi he halfway he taimi ni, mita 10 toe kiʻi ʻaka fakatō ʻenau kapakau kae fuʻu lahi mahalo ʻene taʻe foʻi pulu. Taʻe foʻi pulu. ʻAlu ia ʻova. ʻAlu ia ʻova ki he mate, laine mate. Meʻalele C1760 /5, fakatapu mo e ʻulu ʻo e meʻalele. ʻI ai pea mo e fetongi ʻe taha ki he timi ko ia ʻa Lōtolu. ʻI ai fetongi ʻe taha ki he timi ko ia ʻa Lōtolu. C1760, ko e ui fakaʻosi atu eni ki he meʻalele. Mālō. Sikalamu ko eni ʻi he vahaʻa mita 10 pea mo e 22 ko ia ʻa Lōtolu, pulu ʻa Lōtolu. Lī e pulu he taimi ni, takai mai ʻenau hafe ke toʻo e pulu ka ʻoku motu e pulu ia, maʻu ia ʻe Houmareʻeia pea ui fakamaau, te nau toe sikalamu ai ʻi he mita ʻe 22 ko ia ʻa Lōtolu kae pulu ia ʻa Houmareʻeia. Kei taki pē foki ʻa Houmareʻeia ko e 17. 17 ki he 7 ʻa Lōtolu. Hū e sikalamu he taimi ni. Lī atu e hafe ko ia ʻa Houmareʻeia he taimi ni, pulu, takai mai toʻo e pulu. Ka ʻoku tautea free kick ai ʻe he fakamaau ia ai ʻa Houmareʻeia. Tautea free kick ai ʻe he fakamaau, tepi vavave ʻa Lōtolu he taimi ni, nau fika 22. Leleʻi mai he taimi ni, kiʻi kakalo mai ʻa ʻene kiʻi ʻaka fakatō. Tō e pulu ia ʻo teka mai he taimi ni ki he hāfoi. Toʻo hake ia ai ʻe Houmareʻeia, ʻakahi mai ai pē pulu ia ki he ʻauti. Pea ko e lava kakato ia vaʻinga kuo ikuna ai ʻa Houmareʻeia. 17 ki he 7 ʻa Lōtolu. Ko ia kuo hū ai ʻa Houmareʻeia ia ki he fainolo. Teuteu ai ʻa Houmareʻeia ke talitali ki he timi ko eni semifainolo hono hoko ai ʻoku ʻi ai ʻa Toloa pea mo e Sōtia, timi ko ia ʻa Ngahau Siliva. Kalasi ua foki eni, ko hai ʻa naua te ne ikuna e keimi ko eni, ko ia ia e timi ʻe hū hake ko ia ke na tāpepaʻi pea mo e timi ko ia ʻa Houmareʻeia, ko hai ʻa e hau ki he ipu ko ia ʻo e toko fitu he kalasi ua. Fakamālō ia pē foki ngaahi kautaha mo angalelei, angaʻofa, ala nima tokoni mai. Mālō ke fakahoko ʻetau feʻauhi Kolomotuʻa Sevens ʻo e taʻu ni. Maluʻi mai ʻe Toloa ʻa e tafaʻaki fakatonga, Ngahau Siliva, tafaʻaki fakatokelau. Tolopu kick off atu ʻa Toloa he taimi ni. Tō e pulu ia, teka, toʻo mai ia ʻe Ngahau Siliva, pea mei he vahaʻa ko ia ʻenau mita 22, pea mei he mita 5, leleʻi mai he tafaʻaki ko ē ki kō, ʻo paasi atu ki heʻenau kapakau, afe mai ʻenau kapakau, nautolu he taimi ni ki loto, kamata hā mai ka ʻoku ifi e fakamaau ia. Pasi muʻa, pasi muʻa e foʻi meʻa. Foueti, ʻalu e foʻi pasi ia ki muʻa. Ia, na foki mai. Sikalamu kae pulu ia ʻa e timi ko ia ʻa Toloa. Sikalamu ko eni ʻi he mita ʻe 22 ko ia ʻa e Ngahau Siliva, mita ʻe 22, fakafuofua mita ʻe 10, pea mei he line out fakahahake. Hū e sikalamu he taimi ni. Lī atu e pulu, takai mai e hafe ko ia ʻa Old Boys ke toʻo ka ʻoku tautea free kick ai ʻe he fakamaau ia Toloa, tepi fakavave pē Ngahau Siliva ia, laku mai he taimi ni. Haʻu ki heʻenau fika 23. Haʻu ke kiʻi ʻaka fakatō mai ʻenau fika 23 he taimi ni, tō e pulu ʻo mafua hake vahaʻa ko ē mita 10 pea mo e 22 ko ia ʻa Toloa ka ʻoku maʻu pē ia ʻe heʻenau fika 9. Toʻo he taimi ni e pulu, ruck atu ʻa Toloa ia, paasi atu e pulu, laku atu he taimi ni ki heʻenau fika 13. Feinga ʻenau fika 13 ke paasi atu ki heʻenau fika 22, ʻalu atu mei ai ki heʻenau fika 4. ʻOva he ki tuʻa ka ʻoku taliʻi pē ia ʻe he Ngahau Siliva, tuku hifo ai ki lalo. Veʻe mita 10 pē ko eni ʻa Toloa ia ka ʻoku ifi e fakamaau. Ifi e fakamaau ke nau foki mai, tauteaʻi ʻa e Ngahau Siliva. Tautea ko eni he vahaʻa mita 10 pea mo e 22 ko ia ʻa Toloa. Mita ʻe 10 pea mei he laine ʻauti fakahihifo. Fili ʻa Toloa ke nau ʻaka ki he ʻauti. ʻAkahi mai. ʻIkai ke ʻauti ia kae hapo atu pē ia ʻe he Ngahau Siliva kae tō. Kae hapo tō ai ʻa ʻenau fesi ʻanautolu ia. Knock on ai pea te nau sikalamu ai. Pulu ʻa e Old Boys, sikalamu ko eni he vahaʻa mita 10 pea mo e mita ʻe 22 ko ia ʻa e Ngahau Siliva. Mita ʻe 5 pea mei he laine ʻauti fakahihifo. Sikalamu ko eni ko e pulu ʻa Toloa. Hafe Toloa, teuteu ke ne lī atu e pulu ko ē ki loto. Hū e sikalamu he taimi ni. Lī atu he hafe. Takai mai, toʻo e pulu. ʻAlu atu ki heʻenau fika 16, laku atu he taimi ni ʻa Toloa. Fika 15, ʻalu atu ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki kiko. Feinga lele ke ne takai, toe fakatokolahi ʻaki ʻenau fika 15 nautolu he tafaʻaki kiko. Ne maʻu pē ia e pulu ka laku mai he taimi ni. Vahaʻa eni mita 10 pea e Ngahau Siliva pea mo e halfway kei tuku hifo ai ki lalo. Feinga ʻa Toloa, laki mai, laku mai pulu, haʻu ki heʻenau haafe, haʻu ki heʻenau fika 6, haʻu ki heʻenau fika 22, he tafaʻaki ko ia ki heni. Toe afe ʻenau fika 22 nautolu ki loto, vahaʻa eni mita 10 ko ia, mo e mita 22 ko ia ʻa Ngahau Siliva, kei lele pē fika 22 ko eni ʻa Old Boys. Tuku atu ki heʻenau haafe, laku fakalaka atu ʻenau haafe ki heʻenau kapakau ko ē kiko, ʻikai ke maʻu lelei he kapakau, kae pehē fakamaau ia, ne knock back pē, ka ʻoku ifi e fakamaau ia, tauteaʻi e fakamaau ia ai ʻa e Ngahau Siliva. ʻOange pea mo e kaati engeenga ʻe tokotaha e kau vaʻinga ko ia ʻa e Ngahau Siliva. ʻIkai ke maʻu ke ʻuhinga tautea ko ē, mahalo ko e tali māʻolunga ʻe Manatu. Ko e tā. Ko e tā, ok. ʻIkai ke ngofua e tā. Haʻo, ē? Ia, haʻo. ʻIkai ke he, tepi fakavahe pē ʻa Toloa ia. ʻAka fakatō ʻa Toloa he taimi ni, toʻo e pulu, mafua atu he mita ʻe 5 he taimi ni. ʻAlu atu pē ki ai e fika 14 ia ʻa Toloa ne toʻo hake. Tokoto atu e Tulikifuka ko e hā e lau ʻa e fakamaau tokoni, pea mo e fakamaau ko eni ʻi loto. ʻIkai, teʻeki ke hua ʻu. Haʻu lelei ka ʻoku ifi e fakamaau ia, tauteaʻi ai. Toe kaati. Toe tauteaʻi ai ʻa Ngahau Siliva, toe kaati engeenga pea mo ʻenau tokotaha ʻenau kau vaʻinga ki tuʻa, holo hifo ʻa toko nima. ʻIkai ke tepi fakavave pē ʻa Toloa, tuku mai ki heʻenau fika 8, ko e taha eni ʻenau tangata lahi, Palomamafa, ne ʻalu atu ai pē ia ʻo aʻu ʻo tokoto atu ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Tataʻo ia maʻa Toloa. ʻAlu hake ʻa Toloa 5 ki he kei 0 e timi ko ia Ngahau Siliva. Tolopu ia ʻikai ke ola lelei. 5 ki he 0, nau foki mai ki he halfway. Tolopu kick off ʻa Toloa he taimi ni. Hapo mai pē ia ʻe Ngahau Siliva pea mei heʻenau mita ʻe 22. Lelei mai he taimi ni. Kei hao mai pē ʻa e fika 20 ko eni Ngahau Siliva. Haʻu mai ki halfway, kamata paasi atu, kae ʻikai ke maʻu lelei Ngahau Siliva. Maʻu ia ʻe Toloa he taimi ni. Paasi atu Toloa, ʻa ko ʻenau fika 16 he taimi ni. Taliʻi mai ia ʻe Ngahau Siliva. Tuku hifo he vahaʻa ko ia ʻe mita 10 pea mo e 22 ʻa Ngahau Siliva. Laku atu he haafe he taimi ni. ʻAlu atu ki heʻenau fika 16. ʻAlu atu ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki ko ē kiko. Kamata ke toe taivaʻe atu e kapakau ka ʻoku taliʻi pē ia, pea ne toe offload hake pē ʻe ia ki heʻenau fika 14. Feinga atu ʻenau fika 14 he taimi ni. Taliʻi ʻo tō ki lalo pea hiki e ifi e fakamaau pehē ne homo e pulu, knock on ia e fika 14 ko ia ʻa Toloa. Hono taliʻi ko ia ʻa e kapakau ko ia tafaʻaki ko, taputu ko ʻa Toloa. Naʻa ne offload hake pē ʻe ia. Pea toe fakatokolahi ʻaki ʻenau fika 14. Hono taliʻi ko ia tō ko ia ki lalo ʻo homo e pulu ki muʻa, knock on. Pea te nau sikalamu ai, taimi tatau pē ʻoku kiʻi taʻofi mai mo e taimi, ko e tokotaha e kau vaʻinga Ngahau Siliva, ʻoku fai e tokanga ki ai. Naʻe sikalamu ko eni pulu ia ʻa e Ngahau Siliva. Ngali ʻoku ne faingamālie pē. Sikalamu ko eni ʻi he vahaʻa e mita 22 pea mo e mita 5 ko ē Ngahau Siliva. Mita 5, pea mei he laine ʻauti fakahahake. ʻAsi mai pulu, toʻo pē ʻe he tokotaha kau fakafofonga ko ē mei he timi Ngahau Siliva ko ʻasi oma ʻaupito, ʻasi mai tokotaha pea mei he Ngahau Siliva pea mo e pulu. Ne huʻi mai pē ʻe he laine tifeni. Puke pē tuku hifo ki lalo. Laku mai Ngahau Siliva taimi ni. Laku mai taimi ni ka ʻoku homo pulu ia, maʻu ia ʻe Toloa. Ka ʻoku ifi e fakamaau, tautea e fakamaau ia ai ʻa Toloa. ʻOange pea mo e kaati engeenga e tokotaha ko eni kau vaʻinga ʻa Toloa. Ko e ke mahino ke fika 4 ʻa Toloa, ko e kaati engeenga ki sin bin. Toe kamata tuʻu hake ke toe foki atu ki loto malaʻe. ʻAi ke he tepi fakavave pē Ngahau Siliva he taimi ni, nau fika 22. Lele mai he taimi ni, tuku atu ki heʻenau fesi, lele mai ʻenau fesi he taimi ni, ʻova mai ʻi halfway. Kei lele mai ʻenau fesi, toe fakafoki atu ki heʻenau fika 22, toe fakafoki mai ki tuʻa ki heʻenau kapakau fika 20, ka ʻoku taliʻi pē ia ʻe Toloa, tuku hifo ai ʻi he veʻe mita ʻe 22. Toe fakafoki atu ki heʻenau fika 20, fakafoki mai ki heʻenau fika 12, ke lele pē ʻenau fika 12, naʻa kiʻi fakatokolahi mai pē mo e fika 20 ko ia ʻa e Ngaahi Siliva, aʻu atu ai pē ki he laine tataʻo. Tataʻo ai e Ngaahi Siliva, tataʻo e Ngaahi Siliva. 5, Ngaahi Siliva, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e tolopu. Toe hū pē mo e tolopu. ʻO 7 ʻa e Ngaahi Siliva. 7 ki he 5 ʻa e Toloa Old Boys. Mālōlō ai e vaʻinga. Ko e fika vouti text ko ia ʻa e Ngaahi Siliva ko e 1085. 1085, fika text mo e ting pē mei muli. 797 1085. Ko Toloa ko e 1078. 1078. 797 1078, ʻa e text mo e ting ko ia pē mei muli. Kei fakamālōʻia pē foki TCC, WCC, Tonga Development Bank, Waste Authority, Little Italy, Puloka Construction, Fakafofonga Tongatapu ʻUluaki, Siaosi Pōhiva, Tonga Cable, Pacific Energy, Australian High Commission, Talita Project, EM Jones, Matalupe Company Limited, Yummy Treats, CC Plumbing Solutions, Ministry of Internal Affairs, Kolomotuʻa Women's Council, Sikaiola, Bingo, Liutai Enterprises, NPI, Tonga Post, Five Star, Sekona Mapapālangi, ʻElina Lomu, kau vaʻinga tutuku ʻo e ʻIkale ʻa Kolomotuʻa ʻi hoʻomou angalelei, hala nima mai ʻo tokoni, malava ke fakahoko ai ʻetau feʻauhi Kolomotuʻa Sevens ʻo e 2021. Manatu. Mālōlō foki eni ʻa e semifinal ko eni Laisa, kei taki e Ngaahi Siliva, ē? Ko ia. 7 ki he 5. Mālie ʻaupito e semifinal. Lava foki e semifinal ʻuluaki ko ia kalasi ua naʻe ikuna e Houmaleʻeia. ʻA ia ʻoku talitali mai ena Houmaleʻeia ko hai e timi ʻe hao hake pē mei heni, ko naua ia te na tāpepaʻi ʻa e hau ko ia ki he kalasi ua. Kick off mai Ngaahi Siliva he taimi ni. ʻIkai ke maʻu lelei ha taha, nau toe feinga ki ai he taimi ni. ʻOku sokaʻi atu ia ʻe he fika ua ko ia Ngaahi Siliva ki mui, ka ʻoku ʻi he fakamaau ʻo pehē nau sikalamu ai ko e pulu ʻa Toloa. Ne knock on ʻa e Ngaahi Siliva. Tuʻu hono ua, maluʻi ʻe Toloa ʻa e tafaʻaki fakatokelau ʻi he Vaiola Motuʻa, ko Ngaahi Siliva tafaʻaki fakatonga ki he ʻapiako Sā ʻAnitelū. Ka ko e sikalamu ko eni ʻi he veʻe mita ʻe 22 ia ʻa Toloa. Veʻe mita ʻe 22 ʻa Toloa, ʻo fua nai ha mita ʻe 10 pea mei he laine ʻauti fakahihifo. Pulu ʻa Toloa. Kua sikalamu he taimi ni. ʻI atu he hafe. Tangai mai. Tauteaʻi ʻe he fakamaau. Tautea free kick he fakamaau ia ʻa Toloa ko e founga ko ē naʻe ʻi ai he hafe e pulu ko ē ki loto. Kei toko ono pē foki ʻa Toloa he taimi ni. ʻAi ke te fakavave pē ʻa Ngaahi Siliva he taimi ni. ʻOho atu he taimi ni. Tali mai ʻa Toloa. Toe tautea ʻe he fakamaau ia ʻa Toloa. ʻOange pea mo e kaati engeenga ia ʻa e taha ko ia e kau vaʻinga ʻa Toloa. Toe holo hifo e timi ʻa Toloa toko nima pē he taimi ni. Toko nima pē ʻa Toloa. Tepi fakavave pē Ngaahi Siliva. Laku atu ki heʻenau fika 22. ʻOva ʻaupito ʻaupito e tafaʻaki ko ē ki kō, ka ʻoku maʻu pē fika 12 toe fakaaʻu atu ki heʻenau kapakau. Aʻu ʻova toe pē, aʻu hake pē kapakau ia ʻa Ngaahi Siliva, takai hake ki he laine tataʻo, ka ʻoku pehē fakamaau ne foueti e foʻi paasi ko ia ki he kapakau. Manatu pē te nau sikalamu ai. Nau sikalamu. Sikalamu ko eni he mita 5 ko ia ʻa Toloa. Pulu ʻa Toloa. Kei tuʻu maʻu pē kai 7 ʻa e Ngaahi Siliva. 5 ʻa e Toloa Old Boys. Foki atu e tokotaha e timi ko ia ʻa Toloa ki loto naʻe sin bin, ʻalu hake ʻa Toloa toko ono he taimi ni. Teʻeki ai pē ke kakato e toko fitu, ke ʻi ai ʻenau tokotaha ʻoku kei ʻi tuʻa. Toko ono, toko fitu ʻa e Ngaahi Siliva. Ko e fakamolemole atu ki a Lele. ʻEla 2126, Quick Rippy. Ko e atu ki a Lele Quick Rippy, ki taha ke tafaʻaki. Ko e fakamolemole atu ki taha ke ki a Lele. Quick Rip. Hū e sikalamu. Hafe ko ē ʻa Toloa ke tuʻu ʻi he pulu ki loto. Lī atu e pulu, takai mai hafe ʻo toʻo mai, laku mai ʻa Toloa he taimi ni. ʻAka fakatō mai ʻa Toloa he taimi ni, tuli mai pē ia heʻenau kapakau ko e tafaʻaki ko eni ʻo toe sokaʻi. Mafua hake pulu toe maʻu pē he kapakau he taimi ni, aʻu mai taimi ni ki he halfway, ka ʻoku ne toe lī fakafoki atu e pulu ki loto, maʻu heʻenau fika 2, laku atu ʻa Toloa he taimi ni, vahaʻa eni mita 10 pea mo e mita 22 pē ko ē ʻa Toloa, ka ʻoku homo e pulu ia maʻu ia ʻe he Ngahau Siliva he taimi ni. Haʻu ia pea mo e fika 16 ko ē Ngahau Siliva, feinga takai mai tafaʻaki ko ē ki heni ka taliʻi pē ia ʻe Toloa, tuʻu hifo ai ki lalo ʻi he vahaʻa ko ē mita 10 pea mo e 22 ko ē Toloa, mita 5 pea mei he laine ʻaut fakahihifo. Laku atu ʻa Ngahau Siliva he taimi ni, nau fika 22. Hū ʻi he hangatonu atu ʻenau fika 22 he taimi ni, hao atu ai pē, mita 5. Aʻu ki he laine tataʻo. Tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa e Ngahau Siliva ia. Taha hake honau kai ʻo 12. Toe hū pē mo e tolopu, 14. 14 e Ngahau Siliva, 5 ʻa e Toloa Old Boys. Lolotonga ni foki Laisa. Talitali mai pē timi ko ia homo ʻa ia pe ko fē ia ʻe hū hake. Au vela kei talitali fakahau mai pē. Talitali fakahau mai pē. Ko hai sio mai pē mo katakata malimali mai pē ko hai ʻe hū hake. Te na tā pē paʻi ai. Mo ʻeke mai foʻi fehuʻi ko e tokotaha ʻoku hao mai ko eni, ko hoku pāuni ia pe ko e pāuni maʻamaʻa ia kiate au. Kae kehe. Ko ia. Kick off mai, hapo lelei atu pē Toloa. Nau laku atu. Vave ʻaupito e lakulaku atu ko ia timi ko ia Toloa. Laku atu ʻa Toloa he taimi ni, aʻu mai ʻa Toloa ki he halfway he taimi ni, ko ʻenau kapakau kamata feinga mai, ʻova mai halfway he taimi ni, vahaʻa eni halfway mo e 10 ko ia ʻa Ngahau Siliva, tuku hifo ai ki lalo, feinga atu ʻa Toloa, ruck mai, laku mai e pulu he taimi ni, haʻu ki heʻenau fika 2, haʻu ki heʻenau hafe he taimi ni, laku mai he taimi ni, nau fika 10, ʻova mai he taimi ni ki he tafaʻaki ko ē ki heni, fika ʻenau kapakau, kamata lele mai ʻenau kapakau, kamata saiti, kae taliʻi pē ia he Ngahau Siliva, tuku hifo ai ki lalo ʻi he mita ko ia ʻe 10. Ruck mai pulu pea laku atu e fika 14 he taimi ni, ʻalu atu ki heʻenau fesi. Atu ki heʻenau fika 21, kamata saiti ʻenau fika 21, fakaaʻu atu ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki ko ē, nau takai hake pē kapakau he taimi ni kae ʻikai ke toe maʻu. Ofi mai pē he mita 5, aʻu ai pē ki he laine tataʻo. Takai mai ki he loto kolo ʻo tataʻo ai. ʻAlu hake e kai ʻo Toloa ʻo 10. 10 ʻa Toloa ki he 17. Toe hū pea mo e tolopu. 12 Toloa, 14 Ngahau Siliva. 12 ki he 14. Mālie ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito pē. Taimi ni ʻoku mālie e vaʻinga, tuʻu vāvāofi pehē ko ia ʻa e poini pea mo e kai. Tolopu kick off atu ʻa Toloa pea mei he halfway kiʻi tolopu nounou pē. Tuli mai pē ia ʻe Toloa ʻo toe hangē ʻoku toe maʻu pē ia ʻe Toloa ʻi he vahaʻa eni mita 10 pea mo e mita 22. Laku atu e fika 2 ko ia ʻa Toloa he taimi ni ki kō, ki heʻenau fika 21. Lele fakapapae atu, aʻu atu ki heʻenau kapakau ko ē naʻe tataʻo ʻanenai. Toe takai mai pē heʻenau kapakau. Meimei hao kae taliʻi pē he Ngahau Siliva ʻo tuku hifo ki lalo, ofi atu ki he mita 5. Maʻu he Ngahau Siliva he taimi ni e pulu. Laku mai Ngahau Siliva kae ʻikai ke maʻu lelei ia heʻenau fesi kae tō e pulu ia, knock back. Tuku ange pē fakamaau ke hoko atu e vaʻinga. Toʻo hake he Ngahau Siliva he taimi ni, laku atu ki heʻenau fika 7. Taliʻi ʻenau fika 7, fakafoki mai ki heʻenau fika 12 he taimi ni. Lele mai ʻenau fika 12, ʻova mai he taimi ni mita 10, toe ʻakahi fakatō mai ʻenau fika 12 e pulu he taimi ni, teka mai e pulu he taimi ni. ʻO ʻauti mai ia ki he halfway. ʻI he laine ʻauti fakahihifo, he taimi ni pea te nau laine ʻauti ai kae pulu ia ʻa e Toloa Old Boys. Feinga Toloa ke nau lī pulu fakavave ka ʻoku ʻi he fakamaau ʻe lī laine ʻauti pē. Laine ʻauti ko eni ko e pulu ʻa Toloa. Laine ʻauti ko eni ʻi he veʻe mita halfway pē, laine ʻauti fakahihifo. Laine ʻauti, lī atu e pulu he taimi ni. Kamata tepiʻi hifo ia ʻe Ngahau Siliva, kae ʻalu e pulu ia ki muʻa. Laku atu maʻu ia ʻe Toloa he taimi ni. Laku atu Toloa he taimi ni, ki heʻenau fika 22. ʻAlu atu he taimi ni ki heʻenau meʻa, ava he taimi ni. Lele hake ʻenau fika 21 he taimi ni, ava ʻatā, tuku atu ki heʻenau kapakau ki loto. Lele mai ʻenau kapakau he taimi ni, ofi atu ki he mita 22. Takai hake ʻenau kapakau ʻi he tafaʻaki ko ē, kae taliʻi mai pē ia ʻe he Ngahau Siliva. Fakafoki mai ki loto he taimi ni. Vahaʻa eni mita 10 pea mo e mita 22 ko ia ʻa e Ngahau Siliva. Haʻu he tafaʻaki ko ē ki heni. Haʻu ki heʻenau fika 22. Haʻu ki heʻenau fika 2. Lele ʻenau fika 2, toe foki ki loto, kamata Homo e pulu ia ki muʻa pea mei he fika 22 ʻi heʻene kamata ʻene ko ia ʻikai ke ne fakapapauʻi pe te ne paasi ki tuʻa pe te ne paasi ki loto. ʻA ia pehē naʻe homo e pulu ia. Homo e pulu pea mei he nima ko ia ʻo e fika 2. ʻO e fika 2. Naʻe ʻamanaki ke ne aʻu atu ki loto laine tataʻo. ʻA ʻene kiʻi fakaene, pea ʻikai ke tami ke lele ki loto pe ki tuʻa ke ne kapakau, homo e pulu ia ki muʻa. Toe mole ai e foʻi tataʻo ia, ko e kakato ia vaʻinga mo e taimi kakato, mālohi pē Ngahau Siliva. Tau mālie ʻaupito, 14 e Ngahau Siliva, 12 ʻa e Toloa Old Boys. Tau mālie ʻaupito ia. Kalasi ua ia, manatu. Meimei siva e ʻamanaki ko ia e kau Ngahau Siliva. Kapau naʻe ʻikai ke toe homo e pulu mei he nima ko ia ʻo e fika 2 ko ia e timi ko ia ʻa Toloa. ʻI loto malaʻe he taimi ni ko e Fuekafa pea mo e Marist. Maluʻi atu e Fuekafa e tafaʻaki fakatonga, Marist tafaʻaki fakatokelau e malaʻe. ʻUluaki semifainolo eni ia kalasi ʻuluaki, kuo mahino ko e kalasi ua ʻe fainolo ia ʻi he timi ko ia ʻa e Ngahau Siliva pea mo Houmaleʻeia ko hai ʻa e ʻuluaki ko ia ki he kalasi ua, ka ko eni semifainolo eni ia ʻo e kalasi ʻuluaki. Semi ai ʻa e timi ko ia ʻa e Marist pea mo Teʻekiu. ʻA ia naʻe knock on ai e hapo ko ia ʻa e timi ʻa e Marist, fuofua sikalamu ia. Sikalamu ko eni ka pulu ia timi ko ia Fuekafa. Ia toe pulu taʻai, toʻo mai pulu. Ka ke ne laku, ke ne ene pe ke ne hū. Puke tuʻu hifo ai pē ia e timi ko ia ʻa e Pasi muʻa eni ia. Maʻu lelei atu ia e fakamaau. Ko e heu hake ko ia e tokotaha e timi ko ia Teʻekiu e pulu ki ʻolunga. Ka ne ʻalu ki muʻa. Ia ko na sikalamu ai, ka pulu ia timi ko ia ʻa e Marist. Sikalamu ko eni ʻi he veʻe mita ʻe 22 ko ia ʻa e Fuekafa. Meimei ʻi he loto mālie pē eni ʻo e malaʻe. Hangatonu atu pē ki he kolo. Sikalamu kae pulu ia ʻa e Marist ʻApifoʻou. Lī mai pulu foki, takai mai hafe, toʻo mai pulu taimi ni, laku mai taimi ni ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki ko eni. Kamata lele takai e kapakau, toe fakafoki atu ki loto ki heʻene fika 13 kae homo e pulu ia ki muʻa. Knock on. Knock on ia e sikalamu, kae pulu e timi ko ia ʻa Fuekafa. Sikalamu ko eni he vahaʻa e mita ʻe 22 pe mita ʻe 5 ko ia ʻa e Fuekafa. Pulu ʻa e Fuekafa, pau fuofua na mita ʻe 5 pea mei he laine ʻaotu fakahihifo. Ua sikalamu he taimi ni, ʻi he pulu. Ke ife fakamaau ke toe fokotuʻutuʻu foʻou. Kei pulu pē ʻa e Fuekafa. Ua sikalamu he taimi ni. Lī atu e pulu, takai mai hafe. Tautea free kick ia ʻe fakamaau ia ʻa e timi ko ia ʻa e Fuekafa. Ko e lī ko ia he hafe ʻa e pulu ki he sikalamu. Tepi fakavave pē Marist he taimi ni. Laku atu he taimi ni atu ki heʻenau fika 16. Lele fakapapaʻi atu ʻenau fika 16, tuku atu ki heʻenau kapakau. ʻOatu pē kapakau ia he tafaʻaki, tuliki fuka tafaʻaki fakahahake. ʻO tataʻo. ʻUluaki poini ia. Foki mai. Hangē naʻe Hā e lau e fakamaau. Ko ia, foaki tataʻo ia. Ko ia. Tuʻu pē tataʻo ia. Nima. Teʻeki ke tānaki ki ai ʻa e tolopu fakahū. Tolopu mai he taimi ni. ʻIkai. Ko e taimi ni manatu faʻa ʻalu māʻolunga foʻi pulu ia. Manatuʻi foki ko e ke hake kuo mutu pē kolo he taimi ni naʻa ku hū pē kapau naʻe kakato ki ʻolunga. ʻI ai pē mo e kiʻi fuka ko ia he foʻi pāmū lōua. Ka ko e ko lau ko ia lave ko ē ʻanenai tau kolo mutu pē he taimi ni, ē? Ko ia. Ko e tuʻu ko eni ia, ko ʻene ʻova pē nai ia ʻe ʻaka ai e funga kolo ko e fakamamahalo kotoa pē ʻa e sio hake. Pea mo e fakamaau pē ko e tuʻu ko ē lalo kolo pē mo e fuka. Kae kehe, tolopu kick off atu ʻa e Marist pea mei halfway. Noko ʻene pulu ia, maʻu ʻe TQ. Kae kehe. Ko ia naʻe tuli ʻe foki he kapakau ko ia ʻa Marist ke ne hapoʻi pē kae ʻikai ke maʻu lelei, noko ʻoni ai pea te nau sikalamu ai, pulu ia ʻa e Fuekafa. Sikalamu ko eni ʻe vahaʻa ʻe mita 10 pea mei he 22 ko ē Fuekafa. Mita 5 pea mei he laine ʻauti fakahahake. Nau sikalamu ko eni kae pulu ia e timi ko ē Fuekafa. Tā ai, te ko eni liʻi ʻa e pulu ki loto. ʻAsi mai. Toʻo mai pulu laku mai ki he fesi. Tolongi mai mei he fesi ki heʻenau second centre kapakau. Kapakau eni ʻoku ne ʻi ai mo e pulu taimi ni. Pukeʻi foki pē ia e timi ko ē Marist taimi ni ʻo tuhi foki ki lalo. Maʻu. ʻO, maʻu mai ʻe Marist e pulu. Lele taimi ni ka ʻoku tali pē ʻo tuku hifo ʻi he vahaʻa ko eni mita 10 pea mo e mita 22. ʻI he fakamaau ʻo pehē ne. Taimi ko ē naʻe feinga ai ha feke ne toʻo e pulu naʻe toe ʻikai ke maʻu lelei kae toe kiʻi homo e pulu ki muʻa knock on. Nau sikalamu ai. Nau sikalamu. Kae pulu ia ʻa Fuekafa. Vahaʻa ai pē ko eni ʻo e mita 10 pea mo e mita 22. ʻA fuofua mita 10 pea mei he laine ʻauti fakahihifo. ʻI muʻa pē eni grandstand. Pulu ʻa e Fuekafa. Ua sikalamu he taimi ni, lī atu he hafe e pulu. Takai mai, toʻo mai, toʻo atu ki heʻene fika 6, ʻalu atu mei ai ki heʻene fika 2. Laka atu ki heʻenau kapakau ko ia, fika 14, tafaʻaki ko ē, foki mai kapakau ia ki loto. Hau he taimi ni ki heʻenau fika 7. ʻOva mai e taimi ni ʻa e Fuekafa. Laku fakalaka mai taimi ni ki he, kae tō e pulu ia. ʻIkai ke maʻu hono hapo ko ē he fika 5 ko ia ʻa e Fuekafa. Feʻunga tonu eni pea mo e halfway. Knock on ia e fika 5 ko ia ʻa e Fuekafa pea te nau sikalamu ai. Nau sikalamu ko eni kae pulu ia ʻa e timi ko ia Marist. Vahaʻa e mita 10 ʻa Marist pea mo e halfway, mita 5 pea mei he laine ʻauti fakahihifo. Lī atu e hafe he taimi ni ʻa e pulu kae vave tifeni mai ko ia ʻa e Fuekafa, tauteaʻi he fakamaau ia ʻa e Fuekafa. Tepi fakavave pē Marist he taimi ni. Laku atu he taimi ni, ʻalu atu ki heʻenau fika 15. Kiʻi ʻaka fakatotolo mai ʻenau fika 15. Mafua hake pulu kae toʻo lelei mai pē he fika 5 ko ia ʻa e Fuekafa. Laku atu ki mui ki heʻenau fika 14. Mita ʻe 22 eni ʻa e Fuekafa. Laku fakafoki mai he taimi ni. Haʻu ki heʻenau fika 2. Kae ʻikai ke maʻu lelei heʻenau fika 2. ʻOku tuku ange pē fakamaau. Haʻu ki heʻenau fika 16 eni taimi ni. ʻE tapaʻi laine ko eni, laine ʻauti fakahihifo. Laku atu ki heʻenau fika 2. ʻAi pehē naʻe knock back pē. Mole pulu he taimi ni. Maʻu ia ʻe Marist ʻo uifa e fakamaau. ʻEnau sikalamu. Pulu ʻa e Marist. Fakaongo atu pea mo e taimi tatau. Taimi mei tuʻa. ʻE ifi fakalongolongo e fakamaau. Nau kiʻi mālōlō ai. Mālōlō ia e ʻuluaki semifinal ko ia ʻo e kalasi ʻuluaki. ʻO Tongataki e timi ko ia Marist. Fika text ko ia ʻa Marist ko e mo e vouti ko e 1050, 1050. Text mo e ting mei muli ko e 797, 1050. Ko e Fuekafa ko e 1052, 1052. Text mo e ting mei muli tuʻapuleʻanga ko e 797, 1052. Mālōlō e vaʻinga he taimi ni. Kei taki ʻa e Marist ko e 5, 5 ki he 0. Kei ʻikai ke ha kai ʻo e Fuekafa. Tokotokolahi mai ʻa hono nofoʻi mai ko ia e grandstand ʻi he hoʻatā ni. Kau mamata, matanga. Pea mo e kotoa e kau poupou ko ia e ngaahi timi ko eni pea mei he ngaahi kolo kehekehe ko eni nau lōnuku mai ki he Paʻake Teufaiva ʻi he hoʻatā ni ke fiefia pea mo poupou ki he vaʻinga ko ia e ngaahi timi pea mei honau ngaahi vāhenga pea mei honau ngaahi kolo takitaha. Teuteu atu eni ki he tuʻu ko ia hono ua. Maluʻi mai he Fuekafa e tafaʻaki fakatokelau ki Vaiola Motuʻa. Marist, tafaʻaki fakatonga ki he ʻapiako Sā ʻAnitelū. Teuteu ke kick off kamata atu ʻa e Marist pea mei he halfway. Kick off atu taimi ni Marist. Maʻu mai pē ʻe he Fuekafa, kae pē ʻo tuʻu hifo ki lalo ʻi he mita ko ia ʻe 10. Laku atu he taimi ni Fuekafa ki mui. Atu ki heʻenau fika ono. Feinga hū mai ʻenau fika ono, hā mai ʻenau fika ono he taimi ni kae taliʻi pē ia ʻo tuʻu hifo ki lalo. Toe laku fakafoki atu ki mui ki heʻenau haafe. ʻOva mai he taimi ni ʻi halfway. Tuʻu hifo ki lalo, feinga ruck mai. Laku mai he pulu he taimi ni ʻe he Fuekafa. Lele fakapapaʻi mai ʻenau fika 20 kae taliʻi ia ʻo tuʻu hifo ki lalo ʻi he haafe mita 10 pea mo e mita ʻe 22. ʻI fē fakamaau, tautea ʻe he fakamaau ia ʻa e Marist. Tautea ʻe he fakamaau ia, tepi fika ua ko ia ʻa e Fuekafa. Lele ʻi hangatonu atu, taliʻi mai ʻe he Marist he taimi ni. Kei hao atu pē. Monoʻi atu ki he fika nima. Hao atu pē fika nima ko ia Fuekafa, tataʻo he loto kolo. Nima, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e tolopu fakahū. Hū pē mo e tolopu. Mahanga. Ko ia, nima ʻa e Marist ki he fitu ʻa e timi ko ia Fuekafa. Tātā iku atu eni ke ʻosi ko ia taimi. Taki ʻa e Fuekafa ko e fitu ki he nima Marist. Fitu ki he nima. Kei taki ʻa e Fuekafa ko e fitu ki he nima. Nau foki mai ki halfway ke tolopu kick off atu mei ai ʻa e Fuekafa. Tolopu mai Fuekafa he taimi ni. Tolopu māʻolunga, hapo atu pē ʻe he Marist pea mei heʻenau mita ko ia ʻe 22, laku atu ki loto he taimi ni. Nau fika 21. Atu nau fika 10. Feinga lele hū mai nau fika 12 he taimi ni kae hopo e pulu ia ki muʻa. Toʻo hake ia ʻe he Fuekafa he taimi ni. Feinga mai Fuekafa, ofi mai ʻi he mita ko ia ʻe 22. Laku mai Fuekafa he taimi ni. Haʻu ʻenau fika 17, nau kiʻi kolosi ʻaki ai, aʻu mai ki heʻenau fika nima he taimi ni. Tukuʻi mai fika nima ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki ki heni. Feinga lele mai ka ne toe foki atu pē ki loto kae taliʻi pē ia ʻe he Marist ʻo tuʻu hifo ki lalo. Puke tuʻu fakataha pē mo e pulu ai, tuʻu hifo ai ʻi he mita ko ia ʻe 22. Feinga atu e Fuekafa, toʻo mai pulu he taimi ni ʻenau fika 17, laku atu he taimi ni ki heʻenau fika fitu, ʻalu atu mei ai ki heʻenau fika ua. Tafaʻaki ko ia ki kō, vahaʻa ni, ʻova he taimi ni ki tuʻa, ka feinga afe mai e tokotaha ko eni Fuekafa, aʻu atu pē ki he laine tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa e Fuekafa ia. Toe aʻu ʻa e Fuekafa ia ki he loto laine tataʻo ʻo tataʻo. Ko ia kuo ngalingali, kuo puka ʻe he Fuekafa honau sea ki he fainoloʻi ʻo e pale fika ʻuluaki, pea mo e hau ko ia ki he toko fitu ʻa Kolomotuʻa. Ko ia ʻikai ke hū e tolopu, ka kuo taki Fuekafa ko e 12. 14 ki he nima. 14 e Fuekafa ki he nima e Marist. Nau foki mai ki he halfway ke tolopu kick off mai pē mei ai e Fuekafa. Hapo atu pē ia ʻe he Marist pea mei heʻenau mita nima. Lele mai taimi ni nau fika 17. Paasi atu taimi ni. Feinga hū mai nau fika 12, kae taliʻi pē ʻo tuʻu hifo ʻi he mita ko ia ʻe 22, ruck mai he Marist e pulu he taimi ni. Toʻo mai ka kuo ʻi fē fakamaau, tautea ʻe he fakamaau ia ʻa e Fuekafa. Tepi fakavave pē ʻa e Marist, laku mai he taimi ni. Haʻu he taimi ni ki heʻenau fika nima. ʻOva mai he taimi ni ʻi he mita ko ia ʻe 10. Fakafoki atu he taimi ni ki loto ki heʻenau fika 21. Laku atu ki loto he taimi ni. Mita ʻe 10 pē ko eni ʻa e Marist ʻi he taimi ni kei fai e vaʻinga. Lele fakapapaʻi atu ʻenau fika 15, kamata hū mai ʻenau fika 15, ʻova mai ʻi he halfway. Fakafoki mai ki he taha ʻenau kau sapoti, ka kuo mole pulu, ʻasi mai pē mo e Fuekafa ia he taimi ni. Kei lele mai pē Fuekafa he taimi ni. ʻOva mai, tuku atu ki heʻenau fika 11. Afe atu ʻenau fika 11, nau toe tafaʻaki ki kō, tuku atu ki heʻenau kapakau, tafaʻaki ki kō, ka kuo vave pē hono tau hoa ʻi ko ia, kei lele pē fika 11. Paasi fakafoki mai taimi ni ki heʻenau fika fitu. Vahaʻa eni mita 10 pea mo e mita 22 ko ia ʻa Mālisi. Kei hū mai he taimi ni e Fuekafa ʻi loto taimi ni. Fakafoki ki he fika nima ʻi loto taimi ni, hao atu pē ʻenau fika nima ki he loto kolo ʻo tataʻo. ʻIo, kuo toe aʻu ai e timi ʻa Fuekafa ki he loto laine tataʻo ʻo tataʻo. ʻUnu hake ai e Fuekafa ʻo 19. 19, teʻeki ai ke lau ki ai pea mo ʻenau tolopu. Ko ia kuo puka e Fuekafa ia honau sea. Toe hū pē mo e tolopu. Ke nau tāpepaʻi ʻa e hau ko ia ki he feʻauhi toko fitu ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻI ai pē mo e fetongi ki he timi ko ia ʻa Mālisi, fetongi ʻe taha ki he Mālisi, fetongi ʻe taha ki he Fuekafa. Ki he kei 5 Mālisi Apollo. 21 ki he 5. 21 ki he 5. Laku mai he taimi ni ʻa e Mālisi he taimi ni. Kae homo e pulu ia ki muʻa. Toʻo mai ia he Fuekafa. Laku mai Fuekafa he taimi ni, haʻu ki heʻenau fika fitu. Vahaʻa eni mita 10 pea mo e mita ʻe 22 ko ia ʻa e Mālisi. Kei lele pē ʻenau fika fitu, ka toki taliʻi ʻenau toki tuku hifo. Ifi e fakamaau ia ai. Taʻofi e taimi. Kāti engeenga e tokotaha e kau vaʻinga ko ia ʻa e Marist ki tuʻa. Tepi fakavave pē e Fuekafa he taimi ni. Haʻu mai ʻi heʻenau fika 13, feinga ʻenau fika 13 he taimi ni. Vahaʻa eni e mita ko ia ʻe 22 pea mo e mita 5 ʻa e Mālisi. Laki mai, laku atu e Fuekafa atu ki heʻenau fika fitu, lele fakapapae atu. Paasi atu ki heʻenau kapakau ko ē tafaʻaki ko ē ki kō, feinga hū ʻenau kapakau mai ki loto kae taliʻi pē ia ʻo puke tuʻu ai pea mo e pulu ʻi he mita ʻe 5. Kei puke tuʻu pē ʻi ʻolunga, tuku hifo ki lalo he taimi ni. Toʻo mai ia he taha ʻenau kau vaʻinga. ʻOhofi atu ai pē laine tataʻo. Hā e lau e fakamaau. Foaki pē fakamaau ia tataʻo ai. Toe aʻu ai e timi ʻa Fuekafa ki he loto laine tataʻo ʻo tataʻo. Pea ko e ifi atu ai pē ia, kuo lava ia e taimi kakato. Kuo mahino ai ko e Fuekafa kuo nau kaka hake ʻo tali pea mei ʻolunga ko hai ʻi he timi ko eni ʻi Toloa pea mo Hihifo ʻe hao hake, nautolu ia te nau tāpepaʻi ʻa e hau ko ia ki he toko fitu ʻa Kolomotuʻa. Timi ʻa Toloa pea mo Hihifo kuo nau ʻosi loto malaʻe taimi ni, kuo nau ʻi foki he semifinal fika ua ko ia ʻi he kalasi ʻuluaki. Timi ko ia ʻa Toloa kuo nau kick off kae tali e timi ko ia ʻa Hihifo. Fakalangi ko e semifinal eni hono ua, fānau tangata kalasi ʻuluaki. Maluʻi mai Toloa e tafaʻaki fakatokelau, Hihifo tafaʻaki fakatonga. Tolopu kick off atu ʻa Toloa he taimi ni. Hopo mai pē Hihifo vahaʻa ko ia ʻenau mita 10 pea mo e mita ʻe 22. Taliʻi ia tuku hifo ki lalo, laku mai, laku mai Hihifo he taimi ni. Lele fakapapae mai ʻenau fesi he taimi ni. Toe feinga ke ne hū hangatonu mai kae taliʻi mai pē ia ʻe Toloa tuku hifo ai. Maʻu ʻe Toloa ia e pulu he taimi ni. Laki mai Toloa he taimi ni. Tuku atu e pulu maʻu ʻenau fika 13 ka kuo ifi e fakamaau. Tauteaʻi he fakamaau ia ai ʻa Hihifo. Tautea ko eni ʻi he vahaʻa e mita 10 pea mo e mita ʻe 22 ko ia ʻa Hihifo. Fili ia ʻe Toloa ke nau ʻaka mai toki he ʻauti. ʻAka hifo mai, haʻu e pulu ʻauti mai ʻi he vahaʻa e mita ʻe 22 mo e mita ʻe 5 ko ia ʻa Hihifo, laine ʻauti faka-Hihifo. Te nau lī laine ʻauti ai kae pulu ia ʻa Toloa. Fakamālō atu ki he Talita Project, koeʻuhi ko hono tokoniʻi e talēniti fānau fefine. Lī atu e pulu he taimi ni, maʻu pē ʻe Toloa, he fika 13 ko ē ʻa Toloa, kamata lele atu, fakafoki mai ki heʻenau fika 15. Hū atu e fika 15 he taimi ni, tō atu pē ki he laine tataʻo, ko e hā e lau e fakamaau, foaki he fakamaau e tataʻo. Fakamaau ko Toutouʻofa Vea. Tataʻo ai ʻa Koloa. Fika 15 ko ia ʻa Koloa. ʻUluaki tataʻo ia semifainolo hono ua kalasi ʻuluaki. Nima Koloa, Toeava Vahu. Tolopu eni, fakahū. ʻO hū. Taki ai ʻa Toloa ko e 7. 7, teʻeki ke hakai ʻo hifo. Nau foki mai ki halfway. Ke tolopu kick off atu pē mei ai ʻa e Toloa Old Boys. Teuteu mai Haʻapai, timi fefine, Ngahau Koula. Hoko mai pea Vaini Downs, pea mo Tolopu. Tolopu maʻa Toloa, tolopu māʻolunga mai. Maʻu pē ia ʻe Hihifo, leleʻi mai kae taliʻi pē ʻo tuʻu hifo ʻi he mita ko ia ʻe 10. Feinga atu e hafe taimi ni, toʻo mai pulu, laku mai ki heʻenau tautuʻa. Feinga ke fakapoi ʻenau fesi, hūʻi mai, hao mai, kae toki taliʻi ʻo tuku hifo ʻi he halfway. Laku mai ʻa Hihifo ʻi he tafaʻaki mai ko ē ki heni. Ka fika 12 ki kamata lele fakapapaʻi mai, fakafoki mai, aʻu mai ki heʻenau fesi, fika 9. Taliʻi pē ʻo tuku hifo ki lalo ʻi he mita ʻe 10, ilifia e fakamaau. Tautea ʻi he fakamaau ia ai ʻa Hihifo. Tautea ʻe he fakamaau ʻa Hihifo. Holomui ʻa Hihifo ka tepi atu ʻa Toloa. ʻIkai. Toʻo mai he fesi e pulu. Meʻa ʻaka ia ki he laine ʻauti. Fili ʻa Toloa ke nau ʻaka ki he laine ʻauti. ʻAkahi mai haʻu ʻo ʻauti mai ki he mita 22 ko ia ʻa Hihifo. ʻA ia te nau laine ʻauti ai. Laine ʻauti faka-Hihifo. Pulu ʻa Toloa. Laine ʻauti ko eni ka pulu ia Toloa. Teuteu Soni ʻAsi, teuteu ke ne lī atu e pulu ki loto. Tolongi atu e pulu. Tala ia ʻe he fakamaau naʻe ʻikai ke hangatonu. Mole e pulu ai ki Hihifo. ʻIkai ke hangatonu e lī laine ʻauti ko ia, sikalamo ai ka pulu ia ʻa Hihifo. ʻI he mita ʻe 22 pē ko eni ʻa Hihifo. Ua sikalamo he taimi ni. Lī atu e hafe, takai mai mui ka ʻoku mālohi e teke mai ko ia ʻa Toloa ka ʻoku kei maʻu pē Hihifo e pulu. Laku atu he taimi ni, ʻatu ki heʻenau tautuʻa, ʻatu ki heʻenau fika 2, aʻu ki heʻenau kapakau ko ē tafaʻaki ki kō. Kamata ke ne kiʻi takaiʻi mai tafaʻaki ki kō. Hao hake kapakau he taimi ni. Ke tafaʻaki ki kō kamata ova mai ʻi he mita ʻe 10 he taimi ni ka ʻoku taliʻi pē ʻe Toloa, tuku hifo ki lalo, ofi mai ki he halfway. ʻOku ilifia e fakamaau, tautea ia e fakamaau ia ai ʻa Toloa. Tepi fakavave pē ʻa Hihifo ia. Leleʻi mai, ova mai he taimi ni ʻi he halfway ʻenau fika 22. Paasi mai ki mui. Laku mai Hihifo e tafaʻaki ki heni, aʻu mai ki heʻenau fika 4. Ova atu he halfway he taimi ni. Taliʻi ʻo tuku hifo ʻi he mita ko ia ʻe 10. Feinga mai Toloa ke toʻo ko ia, feinga ke toʻo e pulu. Ka ʻoku kei maʻu pē ʻe Hihifo. ʻAsi mai tafaʻaki ko eni ʻa Hihifo. Toʻo mai Hihifo, naʻe kiʻi helekosi ai pea mo e kapakau ko, mo e kapakau, toe foki atu e kapakau ki loto. Feinga ke ne ʻalu atu ka ʻoku tautea he fakamaau ia ai. Totolo ia. Hono, ko e totolo pē mo hono vaʻingaʻi e pulu. Hono faʻahi ka palangi. Double movement kae kehe. Tepi fakavave pē ʻa Toloa he taimi ni. Laku atu ʻa Toloa he taimi ni. Vahaʻa e mita ʻe 10 pea mo e 22 ko ia ʻa Hihifo he taimi ni. Fesi ko ia ʻa Toloa. Tuku atu ki heʻenau fika 14. Kiʻi fakapoi pē fika 14 ka ne toe feinga ke toe foki mai ki loto. Kei lele pē fika 14. Ova mai he mita 22. Hao atu pē fika 14 he taimi ni toki taliʻi. ʻO tuku hifo he mita 5 ka ne offload hake pē ia ki he fika 13. Hao atu pē fika 13 ia ki he loto kolo. Tuku hifo e pulu ai. Toe tataʻo ai ʻa Toloa ia. Tataʻo ʻa Toloa. ʻAlu hake ʻa Toloa ʻo 12, teʻeki ke lau ki ai pea mo e ʻaka fakahū. Toe hū mo e tolopū. Toe hū pē mo e tolopū. 14, kei halakai pē ʻa Hihifo. Ko e 14, kei halakai pē ʻa Hihifo. Naʻa foki mei he hāfoi. Tolo kick off atu mei ai ʻa Toloa. Tolo māʻolunga hapo mai pē ʻa Hihifo. ʻI he vahaʻa ko ia ʻenau mita 10 pea mo e mita ʻe 2, tuku hifo ki lalo. Pea ʻoku ifi fakamaau naʻe knock on ia ʻa Hihifo. ʻEnau sikalamu. Ka ko e mālōlō ia e vaʻinga. Taki ʻa Toloa ko e 14. Teʻeki ke halakai ʻa Hihifo. Ko e fika text ko ia ʻa Toloa Old Boys. Text mo e vouti ko e 1054. Ting pea mo e text mei muli ko e 797 1054. Ko Hihifo, ko e fika text ko e 1061. 1061. Fika text mo e ting mei muli ko e 797 1061. ʻIa, ko e mālōlō ia ʻo e konga ʻuluaki ko ia semifainolo fika ua ʻo e kalasi ʻuluaki. Kuo kei taki e timi ko ia Toloa Old Boys ko e 14 ki he kei noa e timi ko ia ʻa Hihifo. 14 ki he kei noa e timi ko ia ʻa Hihifo. Naʻa tuʻu atu eni ki he tuʻu hono ua. Tuʻu hono ua kei taki pē foki e timi ko ia ʻa Toloa. Kick off mai ʻa Hihifo. ʻIkai ke maʻu lelei ʻe Toloa e pulu, tō pē tuku pulu, mafua hake mai, ʻomai tifeni Soni ʻAsi, toʻo hake e pulu. Tui ai pē ʻa e tifeni ʻo tuku atu ki tuʻa ki he laine ʻauti. Ka kuo tala ʻe he fakamaau naʻe knock on e kau puna pulu ko ia ʻa Hihifo. Mole e pulu ki Toloa, naʻe sikalamu kae pulu ia ʻa Toloa. Toyota Lalo Uliuli Vanguard, kātaki ʻo maki ʻo Nalele. Hū e sikalamu, Soni ʻAsi, lī atu e pulu maʻa Toloa. Lī atu e pulu ki loto. Kei taki pē ʻa Toloa, ko e 14 ki he 0 ʻa Hihifo. Hū e sikalamu. Ko ia mālohi eni te nau veipaʻanga mo Fuekafa ʻi he tau ʻi hau Tonuka Sevens. Tautea e fakamaau e timi ko ia Toloa. Tepi pē ʻa Hihifo ka nau laku atu. Haafe kei lele pē mo e pulu, laku atu e taimi ni. Feinga ke ne hū. Fakafoki mai ki he haafe. Toe feinga atu e haafe ke hū ka kuo vave ʻaupito hono tifeni mai ko ē ʻa Toloa. Tuku hifo e pulu, ʻasi mai e pulu taimi ni ki tafaʻaki. Fēsiki ne toʻo e pulu, tolongi mai ki he leʻo kolo. Feinga hū mai leʻo kolo, ka maʻu pē ʻe he tifeni. Tuku ange fakamaau, fakamaau e play on. Toʻo ia ʻe Toloa e pulu. Vave ʻaupito ʻenau ʻasi mai pea mo e pulu. Soni ʻAsi. ʻAlu atu ai pē ki he loto laine tataʻo ʻo tataʻo. Ko e tataʻo ʻa Toloa. Ko e tataʻo ʻa Toloa. ʻAlu hake kai ʻa Toloa ʻo 19. Teʻeki ke lau ki ai pea mo ʻenau tolopu. Tolopu ia hū. ʻUnu hake ʻa Toloa ia 21. 21. Ki he kei noa pē ʻa e timi ko ia ʻa Hihifo. 21 ki he kei noa pē. 21 ki he kei noa pē ʻa e timi ko ia ʻa Hihifo. Haʻapai, Ngāmola. Kick off ʻa Toloa taimi ni. Toe maʻu pē Toloa ʻenau kick off. Halata pea Toloa, toe aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Toe tataʻo ʻa Toloa. ʻUnu ʻa e kakai ko ʻa Toloa. 26. Teʻeki ke lau ki ai pea mo ʻenau ʻaka fakahū. 26 ki he kei 0 pē timi ko ia ʻa Hihifo. Timi ʻa Toloa All Boys, Blake Blair Blue, 1054. Fokotuʻu ki ai, 1054. Teʻeki ke lau e tolopu ko eni ʻa Sone ʻAsi. Tau kei fakaongoongo pē kia Sone ʻAsi. Tolopu, ʻikai ke ola lelei, ʻafe ia ki he faʻahi ko ē ʻe taha. Ko ia kuo tuʻu maʻu pē e kai 26 ʻa Toloa, ki he kei 0 pē e timi ko ia ʻo ʻa Hihifo. 26 ki he 0. 26 ki he 0. Teitei ke kiʻi ʻofa atu e Toloa taimi ni e pulu. Toe maʻu pē Toloa e pulu heʻenau kiʻi ʻofa. ʻAlu atu pē fika 12 ia. Tokoto atu ki loto laini tataʻo he tuliki fuka ʻo tataʻo. Ko ia kuo toe ʻunu ʻa e kakai ʻa Toloa, 31. 31 ki he kei 0 pē ʻa e timi ko ia ʻa Hihifo. 31 ki he kei 0 pē ʻa e timi ko ia ʻa Hihifo. 31 ki he 0, teʻeki ke lau ki ai pea mo ʻenau tolopu. ʻIkai ke ola lelei e tolopu ko ia. Tuʻu maʻu pē kai ʻa Toloa, 31. 31 Toloa ki he kei 0 pē ʻa e timi ko ia ʻa Hihifo. Tau mālie ʻaupito eni, ka ko e semifainolo foki eni, fika ua ko ia ʻo e kalasi ʻuluaki. Kuo mahino ai, kuo puka e Toloa ko kinautolu, ʻoku ʻi ai ʻenau totonu ke nau hū ko ia ki he fainolo ʻo e pale ki he kalasi ʻuluaki. Hao mai Hihifo taimi ni ka kuo taliʻi pē ia he fika 9 ko ia ʻa Toloa. ʻO toe ʻalu ai pē mo e pulu ia, molemole atu ai pē ia ki loto kolo. Hao mālie mai e fakafofonga ko ia mei Hihifo. ʻIkai ke toe maʻu. Taliʻi atu pē leʻo kolo ko ia ʻa Toloa. Faʻo ai pē mo e pulu ʻi ʻolunga. Hanga nautolu hē kae ʻalu ai pē ʻa e leʻo kolo ia ʻa Toloa. Pea mo e pulu ki loto laini tataʻo ʻo tataʻo. Toe tolopu ia hū, 38 ki he 0. Ngali pē kuo mahino ʻaupito pē ia, ke ke toe veiveiua. 38 ki he 0. Kiʻi ʻofa atu ia ʻo ʻikai ke ola lelei. Fakafoki mai e fakamaau. Tautea free kick, pulu ia Hihifo. Hana e meʻa fai Hihifo. Halfway eni taimi ni. Tepi pē Hihifo ia. Lele mai, oho mai. ʻE taliʻi atu pē ia ʻe Toloa pē mei he mita 10 ʻo homo e pulu ki muʻa. ʻOku tautea he fakamaau ia ʻa Toloa. Tautea he fakamaau ʻa Toloa, nau holomui ki mui, ka tepi pē Hihifo. Hihifo, nau tepi pē Hihifo, ʻalu atu. Oho atu. ʻAlu atu Hihifo ʻi lalo ʻaupito pē ia. Toe tautea he fakamaau ai ʻa Hihifo. Fakafoki ia he fakamaau, tautea he fakamaau ia ʻa Hihifo. Toe ʻoange pē mo e kaati engeenga ia ʻe tokotaha. Timi ko ia Hihifo. Fili ʻa Toloa ke nau ʻaka nautolu ke ʻauti. ʻAsi ki he laini ʻauti ʻo ʻauti. Ko ia te nau. Fetu ia. Ko e lava ʻi pē ia ʻo e taimi kakato. Laini ʻauti ko eni ʻi halfway. Laini ʻauti ko Hihifo. Pulu ʻa Toloa. Lī atu ki Toloa he taimi ni, toe lī fakafoki mai pē ia ki he ʻenau haafe. Lue mai pē pea mo e haafe ki he laine ʻauti pea ko e kakato ia e vaʻinga. Mālohi pē ʻa Toloa ia. Ko ia ko e timi eni ʻa Haʻapai, pea mo e Ngahau Koula, fānau fefine eni. Tōtō atu ki loto he taimi ni. Teunga ko ia Haʻapai, ko Talosese Mutu ʻUliʻuli, Falani Lanuhinehina, Tavalani ʻUliʻuli. Ko e teunga ko ia ʻo e Ngahau Koula, ko e Talosese Mutu Kulokula, Falani Kulokula, kae Tapa Lanuhinehina. Maluʻi mai ʻe he Ngahau Koula, tafaʻaki fakatokelau, ko Haʻapai tafaʻaki fakatonga. Drop kick off mai e Ngahau Koula, hapo pē Haʻapai pē mei heʻenau veʻe mita ʻe 22, leleʻi mai he taimi ni. Hangatonu mai, aʻu mai ki he mita 10. Laku mai ki heni, kapakau ko e tafaʻaki ko ē ki heni. Ka taliʻi mai pē ia he Ngahau Koula, ʻauti fakataha mai pē pea mo e pulu, pea te nau laine ʻauti ai. Laine ʻauti fakahihifo, vahaʻa ʻo e mita 10 pea mo e mita 10 ʻa Haʻapai pea mo e halfway. Ka ko e pulu ia ʻa e Ngahau Koula. Laine ʻauti, pulu ʻa e Ngahau Koula. Vahaʻa e mita 10 Haʻapai pea mo e halfway. Laine ʻauti fakahihifo. Lī atu e pulu he taimi ni. Maʻu pē ia ʻe he Ngahau Koula. Ka kuo ifi fakamaau ia ai. Nau sikalamu. Knock on ia ai ʻa e Ngahau Koula. Sikalamu ko eni ʻi he veʻe halfway pē. Tafaʻaki ko eni ʻa Haʻapai. Mita 5 pea mei he laine ʻauti fakahihifo. Pulu ʻa Haʻapai. Hū e sikalamu he taimi ni. Lī atu e pulu. Takai mai haafe, toʻo, laku atu he taimi ni. Toʻo ki heʻenau fika 12. Lele atu. Paasi atu ki heʻenau fika 16. Ka kuo vave pē ʻa e tauhoa mai ko ia ʻa e Ngahau Koula. Homo e pulu ia ʻo teka ki mui ki he mita ʻe 22. Toʻo mai ko ē mei ai Haʻapai. Toe feinga mai ko ē mei ai. Lele mai Haʻapai he taimi ni. Taliʻi pē ia ai ka ne paasi atu ʻe ia ki heʻenau fika 12. Lele mai ʻenau fika 12 he taimi ni ki saiti, ne toe fakafoki atu ki kō, ki heʻenau fika 10, ki heʻenau fesi. Lele fakapapau ʻenau fesi. Hao hake ʻenau fesi, ʻenau toe taimi ni kae homo e pulu ia ki muʻa. Toʻo mai ia ʻe he Ngahau Koula. Haʻu pē mo e fika 20 ko ē Ngahau Koula. Fakafoki mai he taimi ni. Haʻu mai Ngahau Koula. ʻOva mai he mita 10 he taimi ni. Laku mai Ngahau Koula he taimi ni. Haʻu ki heʻenau fika 21 mo e tau lelei, taimi tonu ʻa e tē kolo ia pea mei Haʻapai. Tuku hifo ai ki lalo he vahaʻa ko ē mita 10 pea mo e mita 22. Ka ʻoku kei maʻu pē Ngahau Koula. Paasi mai ki heʻenau fika 6. Kiʻi lele mai fika 6 ki heni ka toe foki atu ki loto. Taliʻi ʻo tuku hifo ʻi he vahaʻa ko ē 10 pea mo e 22. Feinga atu e Ngahau Koula ke ruck mai pulu. ʻOku tautea he fakamaau, ifi e fakamaau, tautea he fakamaau ia ʻa e Ngahau Koula. Mole ʻenau faingamālie, tepi vave pē Haʻapai ia. Haʻu Haʻapai he tafaʻaki ko ē ki heni. Kamata haʻu mo ʻenau fika ʻuluaki. Kei haʻu pē ʻenau fika ʻuluaki. Fakafoki atu ki heʻenau haafe. Haʻu ki heʻenau fika 8. Vahaʻa eni ʻo e mita 10 pea mo e halfway. Haʻu ki heʻenau fika 6, toe fakafoki atu ki heʻenau fika 14. Foki atu ki heʻenau fika 14 nautolu ia ki loto. Lako mai ki heʻenau fika ʻuluaki, ʻikai ke maʻu lelei he fika ʻuluaki, kae homo e pulu ki mui. Toe foki mai pē, toe tō hake, toe ʻoatu ki heʻene fika 8. Lele hangatonu mai pē fika 8 he taimi ni. ʻOva mai he taimi ni. Kei lele pē fika 8. Vahaʻa eni mita 10 pea mo e 22 ko ia Ngahau Koula. Toki taliʻi he Ngahau Koula. Tuku hifo ki lalo fika 8 ko ia Haʻapai. Feinga atu Haʻapai. Toʻo mai pulu. Ruck. Laku atu ki heʻenau fika 12. ʻAlu atu mai ki heʻenau fika 10. ʻIkai ke maʻu lelei he fika 10. Kae toʻo e pulu ki muʻa. Soka ʻi he fika 10 he taimi ni e pulu. Nau tuku tataʻo atu he taimi ni ki ai. Aʻu ki he mita ʻe 5. Toe soka atu pē ia, toe ʻalu atu foʻi pulu taimi toe mita ʻe 2 ki he laine tataʻo. Sokaʻi mai he Ngahau Koula he taimi ni. Maʻu he Ngahau Koula. Ka ʻoku ifi fakamaau. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke, ʻoku toe mālie ange te hū e soka ʻi he ʻakapulu. Lolotonga pē rugby, ʻalu ʻo football, soka, mo e meʻa. Kiʻi soka ʻi he kau vaʻinga ia ʻi loto. ʻOku tautea he fakamaau ai e Ngahau Koula ʻi he tautea ko eni mita ʻe 5 ki he laine tataʻo ko ē Ngahau Koula, kamata tepi fakavave fika 14 ko ia Haʻapai. Kae pehē fakamaau naʻe homo e pulu pea mei heʻene tepi ko ia. ʻO mole e faingamālie te nau sikalamu nautolu ia ai kae pulu ia e Ngahau Koula. Teuteu atu ko eni ke nau sikalamu. Kae pulu ia e timi ko ia ʻa e Ngahau Koula. Tau mālie ʻaupito eni. Foʻi pē he ʻakapulu soka, ʻoku ʻikai ke toe ha meʻa, ē? ʻAlu pē mei rugby, football mo e meʻa. ʻIkai ke helia te pulu he taimi ni. ʻIkai ke toʻo he hafe ki heʻene fesi, ka ne sokaʻi atu ia he hafe ko ia Ngahau Koula ki heʻene fesi. ʻIkai ke maʻu lelei he fesi ko ia Ngahau Koula pea mei he loto laini tataʻo. Pehē, muimui atu ai pē hafe ʻa Haʻapai ia, ʻo ne taaʻi e foʻi pulu. ʻO tataʻo ai ʻa Haʻapai ia, ʻe Manatu. Ngaʻo atu ai pē ʻa e timi ko ia Haʻapai. ʻIkai ke paasi ia he hafe ʻa Ngahau Koula ka ne siʻi sokaʻi, taaʻi atu ki hono vaʻe pulu. ʻIkai ke maʻu heʻene fesi mei he loto laini tataʻo. Kae muimui atu ai pē ʻa Haʻapai ia ʻo taaʻi he foʻi pulu ʻo tataʻo ia ko e ʻaka fakahū ʻoku ʻikai ke ola lelei, hū ia he lalo kolo. Kei tuʻu maʻu ai pē kai, 5 Haʻapai, kei halakai ʻa e Ngahau Koula. Naʻa foki mai teuteu ke kick off ʻa e timi ko ia Haʻapai, kae tali e timi ko ia ʻa e Ngahau Koula. Tolopu kick off mai ʻa Haʻapai he taimi ni. Hapo mai pē he Ngahau Koula ʻi he vahaʻa ko ia ʻenau mita 10 pea mo e 22. ʻIkai ke maʻu lelei ia hapo ko ia kae knock on ia ʻenau fika 16 pea te nau sikalamu ai. Vahaʻa e mita 10 pea mo e 22 ko e Ngahau Koula, pulu ʻa Haʻapai. Hangē pē ko ia ʻoku mou fanongo mai pē ki he ngaluʻea, ko e kau poupou eni ia, foʻi ʻoneʻone eni ia, ʻoku ʻikai pē ke toe holo ia pe toe tuʻu ha taimi. ʻIkai ke hū e sikalamu he taimi ni, lī atu he hafe ko Haʻapai, toʻo mai, lako mai ki heʻenau fika 14. Kae ʻikai ke maʻu lelei he fika 14. Knock on ia e fika 14 ia ʻa Haʻapai, pea te nau toe sikalamu ai ʻi he vahaʻa eni e mita 10 ʻa e Ngahau Koula pea mo e halfway kae pulu ia ʻa e Ngahau Koula. Tama pilinisi ko e fuofua taimi foki eni ʻoku kau mai ai ʻa e timi Fekine mei Haʻapai, pea ʻoku tāpuekina ʻa e kalapu Kolomotuʻa mo e talitali nautolu. Hū e sikalamu he taimi ni, lī atu he hafe. ʻAsi mai pulu taimi ni. Maʻu e timi ko ia Ngahau Koula ʻenau pulu. Feinga mai fesi ke ne leleʻi mai e tifeni ka ʻoku vave ʻaupito hono tauhoaʻi mai ko ia e fesi ʻo tuʻu hifo ai ki lalo. Feinga atu e hafe ko ia Haʻapai ke fakaʻatā mai e pulu ki mui. ʻA e hafe ko ia Ngahau Koula kātaki. Toʻo mai e senitā e pulu. Tuiʻi pē ka ʻoku hao, kati ʻaki e senitā hao. ʻAlu atu e senitā, ka ʻoku vave ʻaupito hono tuli atu pē ʻo maʻu, feinga atu e senitā ke tuku mai e pulu ki mui ke aʻu ki he hafe. Hafe eni teuteu ke ne toʻo mai e pulu. Lako atu ia ki heʻenau fika 20. Tolongi ki he kapakau. Feinga kapakau ke ne hao ka ʻoku vave ʻaupito pē tafe atu e tifeni ko ia Haʻapai ʻo maʻu, tuʻu hifo ai ki lalo. Feinga atu e hafe ke ne fakaʻatā mai e pulu ki mui. Toʻo pē he hafe ko ia ʻa e Ngahau Koula ʻo ne leleʻi atu e tafaʻaki, tafaʻaki laine ka ʻoku vave ʻaupito pē hono toe maʻu hake he tifeni, tuʻu hifo ai ki lalo, hafe eni ʻa e Ngahau Koula, tukuange mai e pulu. Kae ke ne laku ka ʻoku ne takai mai mo e pulu. Vave hangatonu atu pē ʻa e laine tifeni, vave ʻaupito pea taki, kae ʻasi ʻe Haʻapai ia pea mo e pulu taimi ni. Toe homo e pulu ʻo knock on. Ka ko ia ʻoku tuʻutuʻuni fakamaau nau mālōlō ai. ʻO ia. Mālōlō e vaʻinga kei taki ʻa Haʻapai ko e 5, kei 0 ʻa e Ngahau Koula. Ko e fika text mo e vouti ko ia ʻa Haʻapai, ko e 1120, 1120. Text mo e ting ko ia pē mei tuʻapuleʻanga, mei muli ko e 797 1120. Ko e fika vouti ko ia ʻa e Ngahau Koula, ko e 1118, 1118, pea mo e mei muli ko e 797 1118. Kau eni mahalo ko e taha eni e ngaahi highlight ʻi he tau mālie taha ko ia ʻa e ʻaho ni. ʻA e fetaulaki ko eni ʻa e timi Haʻapai pea mo e fānau fefine ko eni pea mei he tau maluʻi fonua Tonga. ʻA e Ngahau Koula. Kei taki Haʻapai ko e 5. Teʻeki ke ha kai, kei halakai ʻa e Ngahau Koula. Teuteu atu ki he tuʻu ko ia hono ua. Teuteu atu ki he tuku ia hono ua. Maluʻi mai ʻe Haʻapai e tafaʻaki fakatokelau. Maluʻi atu ʻe Ngahau Koula ʻa e tafaʻaki fakatonga. ʻI he fio ai fakamaau. Tolopu ki ʻofa atu Haʻapai he taimi ni. Loto malaʻe pē eni. Vaeuaʻanga pē eni ʻo e malaʻe, toʻo mai pē ia ʻe Ngahau Koula pea mei heʻenau mita ʻe 22, leleʻi mai he taimi ni. Taliʻi pē ia ʻe Haʻapai. Paasi mai e pulu ki mui ki heʻenau fika 16. ʻAlu atu mei heʻenau fika 9. ʻAlu atu ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki ko. Kamata lele fakapapae atu ʻenau kapakau ke takai. Ka vave pē e tali, e tifeni atu ko ia ʻa Haʻapai. Fakapuke fakataha pē mo e pulu pea mo toe tekelele ki mui. ʻAlu atu eni he taimi ni. Vahaʻa ia e mita ʻe 22 pea mo e 5. ʻA Ngahau Koula. Lele mai Ngahau Koula taimi ni. Hao hake kapakau ko Ngahau Koula tafaʻaki ko ia ki kō. ʻAlu hake pē taimi ni aʻu ki he halfway. Feinga ke ne kati mai ki loto kae taliʻi pē ia ai ʻe Haʻapai. Puke fakataha pea mo e pulu, kamata paasi mai kae ʻikai ke maʻu lelei ia. Toʻo hake ʻe Haʻapai e pulu he taimi ni. ʻI he fia fakamaau. Naʻe ʻosi kalamu. Ko e toʻo hake ko ia ʻe Haʻapai e pulu pea mo ʻene toe paasi mai ko ia ʻe Haʻapai, ʻe ʻalu e paasi ia ki muʻa foueti. Pea te nau sikalamu ai ʻi he veʻe mita halfway. Fakafuofua nai e mita 5 pea mei he laine ʻauti fakahahake. Kae pulu ia ʻa e Ngahau Koula. Kei taki pē foki ʻa Haʻapai ia. Ko e 5 ki he 0. Sio ki he taki e timi Haʻapai, manatu ko e pita ha meʻa ko e meesi, ko e pita ha meʻa ko e fakamolemole ʻanautolu. Kae kehe, lī atu e pulu he taimi ni, ʻasi mai pē mo e hafe ko ia ʻa e Ngahau Koula, laku mai ki heʻenau fesi. Toe ʻikai ke maʻu lelei he fesi, kae homo pulu ia, nau toe haʻu ki mui ʻo toe feinga toʻo atu e pulu, laku mai ʻa e Ngahau Koula, tafaʻaki mo ia ki heni. Vahaʻa eni mita 10 pea mo e mita 22 ko ia ʻa e Ngahau Koula pē. Haʻu eni vaʻinga ki he tafaʻaki fakahihifo. Paasi mai ki heʻene hafe, kae ʻikai ke maʻu lelei he hafe ko ia ʻa e Ngahau Koula. ʻAi teka mai e pulu ia ʻo ʻauti mai ki he laine ʻauti fakahihifo. Pea te nau lī laine ʻauti ai, mita 10 ʻa e laine ʻauti ko eni he vahaʻa e mita 10 ko ia ʻa e Ngahau Koula pea mo e halfway. Kae pulu ia ʻa Haʻapai. Laine ʻauti fakahihifo. Kei fakamālō atu pē fakafofonga e kalapu ʻakapulu Kolomotuʻa, mo tō leva pē kau sponsor, ʻe kau feʻauhi ko ia ʻa tautolu. Homa ʻaupito, ʻa hoʻomou tokoni, fakakakato mai fatongia ko ia, teuteu ke foaki ia ʻo. Teuteu atu ki he laine ʻauti. Fakalele mai kau Kolomotuʻa Sevens, ʻaho eni hono fā, ʻaho fakaʻosi ia ʻo e kau feʻauhi. Lī atu e pulu ko ia ʻa Haʻapai. Mole pulu ia ki Ngahau Koula. ʻIkai ke maʻu lelei. Toʻo hake pē tokotaha mei Ngahau Koula, ne laku atu. Tifeni fefeka ʻaupito e timi ko ia ʻa Haʻapai. Fika 22 ʻoku ne toʻo e pulu, ʻoku ne feinga ke ne offload. Ka ʻoku ʻikai ke lava maʻu lelei. Toe tō e pulu ia, ʻalu mavahe pē mei he kapakau fika 14, ka ʻoku feinga pē 14 ke ne maʻu e pulu. Laku mai Ngahau Koula taimi ni, nau haʻu ai taimi ni. Haʻu ki he, kei lele pē fika 22 ko ia ʻa e Ngahau Koula, fakafoki atu ki loto ki he fika 12, nau fakapapae. ʻAlu taimi ni Ngahau Koula, ʻalu ʻi ki mui, ʻikai ke nau ʻalu ki muʻa. ʻAlu taimi ni vaʻinga ia ʻa e Ngahau Koula, ʻalu ʻi ki mui. Nau toe foki nautolu ki heʻenau konga kelekele. Vave ʻaupito hono tifeniʻi kinautolu ʻe Haʻapai, nau ʻaka. Fakamolemole ʻi Haʻapai. Haʻapai no mercy pē. ʻAka fakatō mai ko e meʻa pē ne fai ko e ʻaka. Te soka, soka ki ai. Toe homo pē pulu, mo e patō atu ʻa e tifeni, tau, ʻalu hifo ki lalo. Ko ia, tuʻutuʻuni e fakamaau ke nau sikalamu. Veʻe mita 10 ko ia Haʻapai. Kae pulu ia ʻa e Ngahau Koula. Te nau sikalamu ai kae pulu ʻa e Ngahau Koula. Foʻi ʻaka fakatō mai foki ʻa e Ngahau Koula, pea ko ʻenau tuku fetuli mai ko ia ki ai. Ko e kimuʻa mai pē ʻa e taʻahine ko eni mei Haʻapai, ka ko ʻene toʻo hake ko ia e pulu heʻenau mita 10 pehē ʻe he fakamaau naʻe knock on ai, pea te nau sikalamu ai. Mita 10 ko eni Haʻapai, kae pulu ia ʻa e Ngahau Koula. Lī e pulu he taimi ni, toʻo mai hafe, laku mai ki heʻenau fesi, ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe he fesi ko ia Ngahau Koula, toe haʻu e pulu ia mai ki he mita 10 ko ia Ngahau Koula. Toʻo atu mei ai heʻenau fesi, leleʻi mai, kei haʻu pē ʻenau fesi, tuku mai ki heʻenau fika 22. Ki he kapakau, toe foki atu e kapakau ki loto, ʻatu ki heʻenau fika 16, feinga hū atu e fika 16, ka taliʻi pē ia ʻe Haʻapai ʻo homo e pulu pehē fakamaau ko e knock back pē, knock back pē. Kei tukuange pē faingamālie. ʻUife Fakamaau. Kiʻi taʻofi ai ke kiʻi lipooti pea mei tuʻa. ʻI fakamaau laine ʻauti. Ko ia, ko e ʻosi e lipooti atu pea mei he fakamaau laine. Fakamaau Toni pea ʻoku liliu e tuʻutuʻuni pea mei he sikalamu ʻo tautea. Tautea e fakamaau ia ʻa Haʻapai. Tepi pē ʻa e ngahau koula, lele atu ʻene fika 14, hangatonu atu ke taliʻi fefeka mai pē ia, mole pulu ia, toʻo mai ia, haʻu ia pea mo Haʻapai he taimi ni. Pea nau fika 6, kamata tali e ngahau koula mei he fuʻu māʻolunga. ʻAi kei tukuange pē, kei lele pē ʻa e Haʻapai he taimi ni, atu ki heʻenau fika ʻuluaki. Laku atu ki he tafaʻaki ko ia ki kō. ʻAtā he taimi ni ka ʻoku toe afe mai fika 12 ʻa Haʻapai ki loto. Laku atu ki heʻene kapa ko ia ki kō, fuʻu māʻolunga, ʻikai ke maʻu lelei he meʻa ka tō e pulu ia, teka atu. Toe foki atu pē ʻa e kapakau ʻo toʻo hake he taimi ni. Laku mai he taimi ni ki heʻenau fika ʻuluaki. ʻOva mai ʻi halfway he taimi ni e fika ʻuluaki ko ia ʻa Haʻapai. Fakafoki atu ki heʻenau fika 12. Haʻu hake fika 12 he tafaʻaki ko ia ki kō. Kei lele pē fika 12. ʻOva atu he mita 22, mita 5. ʻIkai ke toe maʻu. Haʻu atu pē ki he laine tataʻo. Haʻu e lau e fakamaau. Foaki ai e fakamaau e tataʻo. Tuliki Fuka faka-Tonga Hahake. Tuliki Fuka faka-Tonga Hahake. Tataʻo ai ʻa Haʻapai. Ko ia, toe aʻu ai ʻa Haʻapai ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Timi faka-Haʻapai ʻoku tokoniʻi kakato ia ʻe he Talita Project. Koeʻuhi ka nau lava mai ko ia ki he fuofua taimi naʻa nau kau ai he feʻauhi ʻakapulu. Ko ia, ko e ʻalu hake e kai ʻo Haʻapai ʻo 10. Teʻeki ai ke tānaki ki ai ʻa e tolopu. Tolopu eni ia ʻoku ʻikai ke ola lelei. Totolo atu e foʻi pulu ia. Pea te nau foki mai ai ki he halfway. Ke tolopu kick off atu mei ai ʻa Haʻapai. Taha eni e kau fetongi ko ia ʻa Haʻapai, ko e kiʻi maʻu e mālie ʻa e matangai, ko ʻenau kiʻi dwarf eni ʻa Haʻapai. Kiʻi dwarf, kiʻi leka pai eni ʻa Haʻapai. ʻO haʻu ko ē ke tala mai hono hingoa ki he tēpile, ko e ʻoatu mei he. Ko ʻene hua, ko eni ko kick off mai Haʻapai he taimi ni, toʻo atu ia ʻe Ngahau Koula, lele atu he taimi ni, taliʻi pē ʻe Haʻapai, tuku hifo ia ki lalo ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e mita 10 pea mo e mita 22, laku mai e Ngahau Koula ko ia he tafaʻaki ko ia ki heni. Haʻu ki heʻenau kapakau fika 6. Ke toe tuku atu he, fakafoki atu he kapakau ʻena pulu ki loto kae maʻu ia ʻe Haʻapai. Maʻu ia ʻe Haʻapai he taimi ni e pulu, nau fika 10. Kamata feinga mai ke lele mai mo ia, ka ʻoku ʻi he fakamaau ia ai, tautea fakamaau ia ai ʻa Ngahau Koula. Tautea ko eni ʻi he halfway tonu pē eni. Halfway tonu pē eni. Pea ko e kiʻi lekeleka ko ia e timi ko ē Haʻapai ko eni ʻoku vili mai ke ʻoange e pulu. Pea ko eni ʻoku ʻoange e pulu he taimi ni, ko eni ʻoku lele mai he taimi ni, ko e mongaʻi. ʻElo ua ia ʻe he Ngahau Koula. Pea ua ia ʻe he Ngahau Koula. Uifi e fakamaau ia ai. Ko e tui na, ko e ʻuhinga, ko e tui na ʻikai ke ʻuhinga e Ngahau Koula, ko e ʻuhinga pē ke maʻu pē ʻa e ʻoli pea mo e fakaʻoli. Hanga e tokotaha e kau vaʻinga Ngahau Koula ʻo kiʻi tali māʻolunga. Ua ia e kiʻi lekeleka ko eni pea mei he timi ko ia Haʻapai. Kae kei fakahoko pē e foaki ko ia e tautea, e fakamaau he taimi. Tautea ko eni ʻi he halfway tonu pē eni. ʻO ia, tepi pē Haʻapai e pulu, ʻakahi mai ki he ʻauti. Lava kakato ia ʻa e vaʻinga. Mālohi Haʻapai, ko e 10 ki he 0 ʻa e Ngahau Koula. Ko ia kuo lava kakato ia ʻa e fuhuʻi ʻo e sea fika 5 pea mo e fika 6 ko ia ʻi he fakahokohoko ʻo e timi ʻe ono ʻi he tamaiki fefine. ʻA ia kuo fika 5 ia e Ngahau Koula, kae fika 6 ʻa e timi ko ia ʻa e Sōtia. Fika 6 ʻa e timi ko ia ʻa Ngahau Koula, kae fika 5 ʻa e timi ko ia Haʻapai. ʻOku ou tui ʻoku taki hangē pē ko ʻEva Mafi he ʻaho ni, kiʻi loto ngalongalo pea toe kiʻi hala e tānaki mo e meʻa fakahokohoko. ʻIo, ko e teuteu atu eni ia ki he timi ko ia ʻa Vaini pea mo e Toa ko Maʻafu. Fānau fefine ai pē. Maluʻi atu he Toa ʻa e tafaʻaki fakatokelau ko Vaini, ʻa e tafaʻaki fakatonga ko ia ki Sā ʻAnitelū. Tolopu kick off atu he taimi ni ʻa e Toa. Tō e pulu ʻo mafua hake vahaʻa ko eni e mita 12 ko ʻa Vaini. Toʻo mai Vaini he taimi ni pea mei ai. Lele mai ka taliʻi pē ia he Toa, tuku ki lalo. Feinga mai Vaini, toʻo mai pulu, ruck mai. Toʻo mai heʻenau haafe, laku mai he taimi ni. Laku mai Vaini, hoko ʻenau fika 11 ʻi loto malaʻe he taimi ni. Kamata paasi mai ka toe hū mai pē ia, ka taliʻi pē ia he Toa, tuku ki lalo pea ne offload hake, maʻu ia he taha e kau vaʻinga ko ia ʻa e Toa. Paasi atu ki heʻenau fika 16, ʻoho mai Toa he taimi ni. Feʻunga tonu pea mo e mita 22 ko ē ʻa Vaini. Toe tuku atu ki mui. Toʻo mai ia he taha ʻenau kau fefine lahi sino ʻa e Toa. Laku mai ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki ko ē Keni. Kamata lele mai Tamailaine ka ne toe afe atu ki loto kae pukeʻi fakataha pē ia ʻe he Vaini, toe offload hake ia ki heʻenau fika 16. ʻO te pē fika 16 ia ʻa e Toa ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo ʻi he loto kolo. Aʻu ai e timi ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu ki he loto laine tataʻo ko ia ʻo Vaini. Fuofua tataʻo ia ʻi heʻena keimi ko eni. ʻA ia kuo fokotuʻu ai ʻe he Toa e fuofua poini ki he papa tohi kai. Ko e nima ʻoku teʻeki ke lau ki ai pea mo ʻenau tolopu. Tolopu ia hū. ʻAlu hake e Toa fitu. Fitu e Toa ko Maʻafu. Kei noa pē timi ko ia ʻa Vaini. ʻA ia ko ʻetau feinga eni ko e vaʻinga ʻe 25. 25 ʻi he ʻaho ni. Kole atu pē ki heʻetau ngaahi fainolo, kātaki ke tau ʻuluaki fainolo kalasi ua tangata, ʻi he vahaʻa ko ia Homa ʻElia mo Mahau Siliva. Kick off atu eni e timi ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu. Kae tali e timi ko ia ʻa Vaini. Toʻo lelei mai pē he fika 20 kapakau. ʻIkai ke ne laku ka ne hū. Offload atu e pulu ki loto. Laku atu ai pē e timi ʻa Vaini ʻalu ki loto ki he fesi ʻalu atu. Toe fakafoki mai. Fakafoki mai pē ki he leʻo kolo mo e aʻu atu e tifeni ʻo tuku hifo ai pē ki lalo. ʻA e kalasi ua tangata, Homa ʻElia, Mahau Siliva. Toki fainolo fānau fefine, vahaʻa ʻo Hihifo, pea mo Kolomotuʻa ʻIko. Laku atu ʻa Vaini, ʻikai ke maʻu lelei kae maʻu. Tauteaʻi e fakamaau ʻa e timi ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu. Mo e Fuekafa. Holomui mai e timi ʻa e Toa ko Maʻafu ʻo e mita 10. Laku mai ʻa Vaini ia. Lakulaku ko ena ʻa Vaini ko eni vave ʻaupito. Hao mai kapakau, ʻikai ke toe maʻu. Takai hake ai pē kapakau ia. ʻAlu atu ki loto laine tataʻo. ʻO tataʻo. Fuofua tataʻo ia ki he timi ko ia ʻa Vaini. Kole pē kimuʻa ko ia ka fai fainolo kalasi ʻuluaki, ʻe lava mai e ongo timi fainolo ki loto ni, fakahoko ai mo e kiʻi polokalama makehe, ʻe fai ai e lea ʻe he sea ko ia Kōmiti Alapulu ʻa Kolomotuʻa, Tēvita Fatafehi Puloka, pea ʻe ikiʻi leva, ʻIkai ke lau ki ai mo ʻenau tolopu, 7 ki he 5. Tolopu ia ʻikai ke ola lelei, kei tuʻu maʻu ai pē kai 7 ʻa e timi ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu ki he 5 ʻa e timi ko ia ʻa Vaini. 7 ki he 5. Teuteu ke kick off atu e timi ko eni ʻa Vaini, kae tali mai e timi ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu. Kick off atu e pulu taimi ni. ʻOsi vave ʻaupito e langa mai e leʻo kolo maʻu e pulu. Haʻu hangatonu ai pē ia ʻi he tafaʻaki ko ē ki he tapaʻi laine. Tuiʻi ai pē tuku hifo ki lalo. Ne toe offload hake ai pē pulu ki ʻolunga. Ka kuo vave ʻaupito pea mo e ʻalu atu ko ia e tifeni ko ia ʻa Vaini. Laku atu e Toa ʻikai ke nau toe lava ʻo puke pulu. Nau soka holo ai pē pulu ʻi lalo. Ka kuo aʻu atu pea mo e tifeni ki ai. Tauteaʻi e fakamaau ʻa e timi ko ia Toa ko Maʻafu. ʻOange faingamālie ki he timi ko ia ʻa Vaini. Tepe pē ʻa Vaini ʻo laku. ʻAlu atu ki heʻenau fesi. ʻAlu atu ki heʻenau senitā. Hū ʻenau senitā. Laku atu ki he kapakau. Feinga atu e kapakau ke ne lele atu e tapaʻi laine. Ka kuo vave pē tafe atu e tifeni ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu ʻo nau maʻu. Ka ko eni fakafoki mai e fakamaau ki ai e tautea heni, offside ʻaupito e timi ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu. Fakafoki mai ai, nau tautea eni vahaʻa mita 5 pea mo e mita 22 ko ia ʻo e konga kelekele ʻo e timi ko ia ʻo e Toa ko Maʻafu. Tepi pē ʻa Vaini ia, laku mai taimi ni. Fika 9, ʻikai ke ne laku, ka ne ene pē ko ʻene hū, toe offload atu, fakafoki atu ki loto. Tui pē ia tuhu hifo ki lalo. Feinga atu pea mo e tokotaha ko e timi ʻa Vaini ke ne aʻu ki he laine tataʻo ka tautea. Ko eni ʻoange pea mo e kaati engeenga ia ʻo e tokotaha e fakafofonga e timi ko ia ʻa Toa ko Maʻafu. Tepi pē ʻa Vaini ia. Hangatonuʻi atu, ʻalu atu ai pē ki loto laine tataʻo, ʻo tataʻo. Toe tataʻo ʻa e timi ko ia ʻa Vaini, nau ʻalu hake nautolu ʻo 10, kei 7 pē ʻa e timi ʻa Toa ko Maʻafu. 10 ki he 7. 10 ʻa e timi ko ia ʻa Vaini, ki he 7, teʻeki ke lau ki ai pea mo ʻenau tolopu. Kei tuʻu pē fesi mākaʻi, tolopu, ʻalu atu māʻolunga ʻo hū. ʻAlu hake ʻa Vaini ʻo 12, 12 ki he 7, 12 ki he 7. Nau tōtō mai ko eni, kei tali ai pē timi ko Toa ko Maʻafu, kae kick off atu e timi ko ia ʻa Vaini. Kick off atu e pulu. Tautea e fakamaau naʻe knock on. Hapo ko ia tokotaha pea mei he timi ko ia Toa ko Maʻafu. Pea ko e ifi atu ai pē ʻa e taimi pea mei tuʻa. Ko e lava kakato e ʻuluaki tuʻu ko ia ʻi he konga ʻuluaki. Mālōlō ai ha miniti ʻe 1. Pea na toki foki mai ki he tuʻu hono ua. Kei taki e timi ko ia ʻa Vaini, 12 ki he kei 7 ʻa e timi ʻa Toa ko Maʻafu. Fakatokangaʻi ange houʻeiki pea mo e kāinga, ʻoku tau kau fakataha pea mo e ui ko ia Letiō Leʻo ʻo Tonga FM 88.1. Ko e fakamafola hangatonu atu eni mei he feʻauhi tautau toko fitu ko ia ʻa e kalapu Kolomotuʻa. ʻA ia ko e ʻaho fakaʻosi eni, ko ʻetau ʻaluʻalu atu eni ki he fainoloʻi ʻo e ʻuluaki ua, tamaiki fefine pea mo e ʻuluaki ua ʻi he kalasi ʻuluaki pea mo e ʻuluaki ua ʻi he kalasi ua. Ka ko e tauʻi eni ia ʻo e 4-5, ʻo e 3, 4, 5 pea mo e 6. ʻI he tamaiki fefine ʻoku tau lolotonga mamata ki ai ʻi he lolotonga ni, ka ko ʻene hili eni te tau toki hoko atu leva ki he fainolo pea mo e ngaahi taumālie ko ia ʻi he kalasi ʻuluaki pea mo e kalasi ua. Kae kehe, tuʻu mai eni e tuʻuʻanga hono ua, kei taki ai e timi ko ia ʻa Vaini, ko e 12 ki he 7 ʻa e timi ko ia Toa ko Maʻafu. Ka ko eni ko e kick off ʻa Vaini, kae tali ʻa e timi ko ia Toa ko Maʻafu. Vahaʻa Hongale ʻEia mo Ngahau Siliva, pea toki fainolo leva e fānau fefine, vahaʻa ʻo Hihifo mo Kolomotuʻa Eagles, pea toki fainolo kalasi ʻuluaki tangata, timi ʻa Kololau Boys mo Fuekafa. Toa ko Maʻafu nau maʻu e pulu, nau kei vaʻingaʻi mai pē pulu he taimi ni. Tifeniʻi pē ia tuhu hifo ki lalo. Feinga mai ʻa Toa ko Maʻafu ke nau fakafoki atu e pulu ki mui, ka ʻoku tautea ʻe he fakamaau ʻa e timi ko ia ʻa Vaini. Ko e fusi ko ia ʻa Falani ʻoku ʻikai ke ngofua eni ia. Kae kehe, laku atu ai pē timi ko Toa ko Maʻafu, nau tepi vave pē nautolu. Feke ne hanga fakatotoloʻi mai pulu ki mui, ne toe sokaʻi mai pē pulu ki mui. Ka kuo toe tautea ʻe he fakamaau. Tautea ʻe he fakamaau e timi ko ia ʻa Vaini. ʻA e tokotaha e timi ko ia ʻa Vaini. Ko ʻene toe hanga puke ʻa e tokotaha ko eni mei he Toa ko Maʻafu naʻa ne fakatotolo e pulu. Ka ko eni naʻa ne toe tolongi mai pē pulu ʻo tele he mata ko ē fakamaau, ka ʻoku ʻoange pē fakamaau hono faingamālie. Ka te ngenga pē ki tuʻa. Ka ke laku ai pē timi ko Toka Maʻafu. Laku atu ki taimi ni aʻu ki tuʻa ki he kapakau, ʻikai ke ne lava leleʻi. ʻOku ne tolongi mai pē pulu ki mui. Foki mai ki ai timi ko Toka Maʻafu. Laku mai ʻova ʻaupito ki tuʻa ki ʻenau kapakau. Saita tai pē ki loto. ʻAlu atu mokomoko ai pē ki he loto laini tataʻo. Ne feinga tai pē ki loto kolo. ʻO tataʻo. Ko ia ko ʻuno ki ai timi ko ia ʻa e Toka Maʻafu, 12. 12. Teʻeki ai ke lau ki ai pē mo ʻenau tolopu. 12 ki he 12. 12 ki he 12. Tau mālie ʻaupito eni. Vahaʻa eni ʻo e Toka Maʻafu pea mo e timi ko ia ʻa e Hūfanga Lupepe mei Vainī. Tolopu ia ʻo hū. ʻAlu hake e Toka Maʻafu ʻo 14 ki he 12. 14 ki he 12. Teuteu ai pē timi ko ia ʻa Vainī ke nau tali, kae kick off atu e timi ko ia ʻa e Toka Maʻafu. Hoko mai pē ʻa Lotou pea mo Toloa ʻi he kalasi ua. Hoko mai pē ʻa Malisi pea mo Hihifo. ʻAlu atu māʻolunga kick off, hapo lelei hifo pē ia ʻe he kapakau ko ia e timi ko ia ʻa Vainī. Ne leleʻi mai pē ʻo ne lakuʻi mai ki loto, toe fakafoki atu ki tuʻa ki he kapakau taupotu taha ki tuʻa. Ne takai hake pē ka vave ʻaupito mo e ʻalu atu e tifeni ʻo maʻu. Ne tolongi mai pē pulu ki mui. Feinga mai Toka Maʻafu ke nau tifeni vave ia timi ko ia ʻa Vainī ke maʻu hanau faingamālie. Tautea ʻe he fakamaau ai ʻa e tokotaha ko ia timi ko Toka Maʻafu. Ko ʻene tifeni, pea toe vaʻingaʻi e pulu ʻi lalo ka ʻoku ʻikai ke ngofua. Holomui mita 10, tepi pē ʻa Vainī ia ka nau laku mai. Haʻu ki he kapakau, haʻu ai ki he foueti. Tolongi mai ki he fesi, ʻikai ke ne maʻu lelei e pulu, hapo ia homo e pulu ki muʻa pea mo hono nima, maʻu e Toka Maʻafu e pulu, faingamālie eni ki he Toka Maʻafu ke nau vaʻingaʻi e pulu. Toʻo pē he fika hiva, takai atu, ʻalu atu ai pē ki he loto laini tataʻo, ʻalu atu ki he loto kolo, ʻo tataʻo. Ko ia kuo toe aʻu e timi ʻa Toka Maʻafu ki he laine tataʻo. Fakahoko ha tataʻo mālie, teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e tolopu, nau ʻuno ki ai 19. 19, teʻeki ai ke lau ki ai pea mo ʻenau ʻaka fakahū. 19. Ko ia kei tuʻu maʻu e kai, 19 ʻa e Toa ko Maʻafu ki he kei 12 pē ʻa e timi ko ia ʻa Vainī. 19 ki he 12. Nau teuteu atu eni, tau teuteu atu eni ke kick off e timi ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu, ka kei tali pē ʻa e timi ko ia ʻa Vainī. Kick off atu e pulu taimi ni, ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne maʻu e pulu, tō pē pulu mafua ke holomui ke nau leʻo kolo toʻo mai ka vave ʻaupito pē mo e ʻalu atu ia kapakau ʻo tifeniʻi, tui fai pē ki lalo, ne offload ʻaki e pulu ki ʻolunga. Hao mai nau senitā, tali, tali ia tui fai ki lalo. Tauteaʻi ai, tauteaʻi ai e fakamaau e timi ko ia ʻa Vainī. Tepi fakavave pē e timi ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu. Ka ko eni tuʻutuʻuni e fakamaau ke nau foki mai. Tepi fakalelei e pulu. Tokotaha ko eni naʻe tēkoloʻi ko eni he timi ko ia ʻa Vainī, fai e tokanga ki ai. Ngalingali naʻe kiʻi tau kovi e tēkolo ko hono vaʻe. Ko eni kuo fetongi mai pē ki tuʻa. Ne ketu mai pē ki tuʻa maʻu ha mālōlō. Ko ia ko e timi ʻa Toa ko Maʻafu, ko ʻenau faingamālie ke nau vaʻinga e pulu. Tepi pē ia e timi ʻa Toa ko Maʻafu. Toʻo pē kae ne laku ka ne leleʻi hangatonu atu. Pehē atu pē ko ia fepaki mai mo e fuʻu sainiti pea mei he timi ko ia ʻa Vainī. ʻAsi mai pea mo e pulu ki tuʻa. Feinga atu e Toa ko Maʻafu ke nau lako e pulu. ʻIkai ke maʻu lelei, feinga hū. ʻAlu atu ai pē ia ki he loto kolo ʻo tatao. Fesi ʻa e timi ʻa Toa ko Maʻafu, ʻikai ke ne lako e pulu ka ne ʻene holo pē. Hū, ʻikai ke maʻu lelei ʻa e timi ko ia ʻa Vainī. Ne lele atu ai pē, toki mate atu pē ki he loto kolo ʻo tatao. Toe ia toe. Toe tataʻo ai ʻa e Toa ko Maʻafu. Tataʻo loto kolo ia. Tuʻu hono ua eni. Teʻeki ai ke tānaki ki ai ʻa e tolopu fakahū. Toe hū pē mo e tolopu. 21 Toa ko Maʻafu, 12 Vainī. ʻIo, 21 e Toa kei 12 Vainī. ʻI ai pē mo e fetongi ʻe taha ki he timi ko ia ʻa Vainī. ʻIo, ʻoku ifi fakalolongo ai pē mo e fakamaau ko ʻene lava kakato ia e meʻa ko ia. Ko ia ʻoku fika 3 ʻa e Toa, fika 4 ʻa Vainī ʻi he fakahoko ko ia e fānau fefine. Ko ia hoko atu ki he Liahona Old Boys pea mo Nukunuku. Maluʻi mai ʻe Liahona ʻa e tafaʻaki fakatokelau, ʻo Nukunuku ʻa e tafaʻaki fakatonga. Ko ia ʻoku teuteu ke kick off, kamata mai ʻa Liahona. Kick off mai ʻa Liahona, kick off lōloa eni, hapo ʻe pē Nukunuku pē mei heʻenau veʻe mita ʻe 5, leleʻi mai he taimi ni. ʻE lele pē ʻa Nukunuku, paasi ki heʻenau kapakau ko ē tafaʻaki kō. Tafaʻaki ki kō. Ka ʻoku pehē ʻe he fakamaau ia naʻe knock on ai ʻa Nukunuku. Pea knock on ai ʻa Liahona. Pea ʻoku pehē te nau sikalamo ai kae pulu ia ʻa Nukunuku. ʻO ia, ia pē ia ʻe maʻu, ʻasi hake pē mo e hafe ko ē ʻa Nukunuku tafaʻaki ki he tapaʻi laine. Tapaʻi laine kae pē lele pē, kae tuli mui atu ʻa Liahona mo ʻikai ke toe maʻu. Aʻu hake ai pē ia ki he mita ʻe 22, mita ʻe 5. ʻI he laine tataʻo, tataʻo ai ʻa Nukunuku ia. ʻUluaki poini ʻo e vaʻinga ko eni. 5 ai ʻa Nukunuku. Teʻeki ai ke tānaki ki ai ʻa e poini tolopu fakahū. ʻO ia, toe hū pē mo e tolopu, hū. ʻA ia ko e tau foki ko eni, ko e tauʻi eni ʻa e tuʻunga 5, fika 5 pea mo e fika 6 ʻi he kalasi ua, division ua, ʻa e fānau tangata. Foki mai ki halfway ke tolopu kick off atu mei ai ʻa Nukunuku. Tolopu atu ʻa Nukunuku, hapo mai pē ia ʻe Liahona. ʻI he vahaʻa ko ia ʻa e mita ʻe 10, ʻenau mita ʻe 10 pea mo e 22, tali ʻo tuku hifo ai ki lalo. Feinga atu ʻa Liahona, toʻo mai pulu ka ʻoku ifi e fakamaau ia ai. Tautea ʻi he fakamaau ia ai ʻa Liahona. Tautea ia ai ʻa Liahona ia. Fakaʻili ia, toki kamata leva e fainolo fānau fefine, pea hoko atu ai pē ki he fainolo ʻa e kalasi ʻuluaki tangata. Tepi pē ʻa Nukunuku he taimi ni, fika 23. ʻAi ʻene kiʻi ʻaka fakatō ki muʻa, ʻalu atu e pulu tō, ʻalu, toe tuli atu pē ʻa Nukunuku, toe maʻu ia ʻe Nukunuku. Paasi mai ki mui, ka ʻoku ne paasi mai ia ki he tokotaha kau vaʻinga Liahona. Ifi e fakamaau ia ai. Offside. ʻOange pea mo e kaati engeenga e tokotaha e kau vaʻinga ko ia ʻa Liahona. Holo hifo e kau ngāue ko ia ʻa Liahona, ʻa e kau timi ko ia ʻa Liahona, toko ono pē he taimi ni. Tepu fakavavevave pē ʻa Nukunuku he taimi ni. Leleʻi mai. Paasi atu ki heʻenau fika 10. Feinga ʻenau fika 10. Aʻu atu ki he taliʻi pē ia ʻi he mita ʻe 2, ka ne aʻu atu pē hono nima ʻana ia, ne taʻe hifo e pulu ʻi he laine tataʻo, toe tataʻo ai ʻa Nukunuku ia. Toe tataʻo ai ʻa Nukunuku, ʻalu hake hanau kai ʻo 12, teʻeki ai ke tānaki ki ai e tolopu. Tolopu atu he taimi ni. Toe hū pē mo e tolopu, 14. 14, teʻeki ai ke ʻi ai ha kai ʻa Liahona. Ko e tauʻi foki eni e nima pea mo e ono ʻi he kalasi ua, division ua. 14, kei halakai pē ʻa Liahona Old Boys. Nau foki mai ki he halfway ke tolopu kick off atu pē mei ai ʻa Nukunuku. Tolopu atu ʻa Nukunuku he taimi ni, tolopu māʻolunga, ka ʻoku tautea free kick ai he fakamaau ia ʻa Nukunuku. ʻUluaki lele kau vaʻinga ia ki muʻa ʻi he tolopu. Ko ia ua e faingamālie maʻa Liahona. Tepi pē ʻa Liahona. Teuteu mai ʻa Kolomotuʻa mo Kausela. Fika L25011. L25011. L25011, kole atu e meʻalele ko eni ke taha ki ʻunu e meʻalele ko eni ko e L25011. Ko e fakatoanga taha ʻa e tau, kātaki ē, L25011. Manunuku. Mālōlō ia ʻo Tahi Manunuku, kei hala kai hina ia hona. Tau hoko atu kātaki ʻo ʻene tau taimi. Kolomotuʻa Eagles mo Tauʻatisila, kātaki. Mou teuteu mai ki he vahenga ko eni hoko. Fakamanatu atu ki he timi ko ia Hongaʻeleia mo e Ngahau Siliva, ko moua ia ʻuluaki fainolo. Ka ʻi he vahenga Māʻisi pea mo Hihifo ʻi he kalasi ʻuluaki. Kimuʻa ke fakahoko e fainolo e fānau fefine, vahaʻa ʻo Hihifo mo Kolomotuʻa, ʻe fakahoko ai e kiʻi polokalama makehe. Ko hono fakahoko ʻe he sea ʻo e Kōmiti Alapolo Kolomotuʻa, Tēvita Faletoi Puloka, ʻa e lea talitali ʻo e fakalangilangi, pea foki ki he teuteu atu ko ia ki he fainolo e fānau fefine, pea mo e kalasi 2011. 14, 19. Mālō, ko ʻene lava e vaenga ko ia, ko e ikuna ʻe Nukunuku, ko e 19 ki he 14. 19, 14. Mālō. Taki Kausela ko e 7. 7 ki he 9. 7 ki he 7. Toe fakamanatu atu e hokohoko ʻetau ngaahi timi hoko mai. Hoko mai ʻa Lōtolu, Toloa Boys. Hoko mai ʻa Malisi, pea mo Hihifo. Hoko mai ʻa e ʻuluaki fainolo. Kalasi ua, hoko mai ia, Ngāue Siliva. Kae hoko ai mo e kiʻi polokalama makehe, pea tau toki fainolo ʻa e timi fefine, pea mo e kalasi ʻuluaki tangata. Namba 7. 14 he taimi ni. 14, 14. Ko e temi ʻa Lotolu, Toloa Boys. Lotolu, Toloa Boys. Maʻu ai ʻa e ʻomai ʻi he ako ni. Ko e taukei, konga hono ua. 21. Haʻu e teko ki tongi ki tuʻa. Mālō, pea ko ʻene lava ia kāinga ko ia, ko e ikuna ʻa Kolomotuʻa, ko e 21 ki he 14. 21, 14. Hoko atu ʻa loto, Toloa Boys. Mālō Kolomotuʻa, mālō Kausela, lava e tapu mai ki he Kolomotuʻa Sevens. Ko e tau foki eni fika tolu ʻi he kalasi ua. Fakamanatu atu pē ko ʻetau ʻosi pē eni fakahoko mai ʻa Mālisi mo Hihifo. Playoff ia ʻa e kalasi ʻuluaki, pea hoko mai leva ʻa e fainolo kalasi ua. Tangata Houʻa ʻElia, Ngahau Siliva. Houʻa ʻElia mo Ngahau Siliva, ko moua te mou hoko mai ka hili vaʻinga Mālisi pea mo Hihifo. ʻOsi ko ia e houʻeiki polokalama makehe. Pea tau toe hoko atu ki he fainolo e fānau fefine mo e kalasi ʻuluaki. Ki he ngaahi timi kotoa, fakamanatu atu pē ke tauhi maʻa e ngaahi ʻēlia ʻoku mou ʻi ai, ke fakamaau ko e kiʻi tau vaʻinga. ʻUnu mai kātaki. Veve kātaki, fakatokangaʻi ko e tafaʻaki ka ha veve ai, hiko ia ʻo faʻo ki he ngaahi timi. ʻĒlia ʻoku nofo ai e ngaahi timi, ke maʻu ke tauhi maʻa mo ia. Ke maʻu pē ha konga ʻoku masani mo fakaʻofoʻofa, kātaki hiko atu ʻetau veve, faʻo ki he ngaahi timi veve. Fakamanatu pē kau feʻauhi timi manakoa. Ko e ʻēlia, kau kei taki pē ko e vouti ʻe 42, hoko mai kia Nukunuku, 25. Hoko mai ʻEsi ʻo Sālote, 100.4, Spa 74, kia 2.100. Kia ko e Mangau, 2.3, Malisi 1.3, Neleia, 19.37. Ko e meʻa mai ke ʻo ko e timi manakoa, ʻa e 10,000 ʻo e 11. Mālō. Tau mālōlō ai, kei taki pē ʻa Toloa, kei hala fai pē ʻa Lotolo. ʻAositelēlia kuo hoko mai, kae teuteu mai e fainolo ʻuluaki, Vahaʻa Houngaleleia, pea mo e timi ko ia ʻa e Ngāue Sili. Kei taki pē ʻa Toloa ko e 7 ki he 5 ʻa Lotolo. 7 ki he 5. Ki he nima ʻa Lolotonga. 14 ki he nima. Moka Kamaisi, pea mo e timi ko ia ʻa Hihifo. Kamata e vahenga ko eni, teuteu mai ʻetau ʻuluaki fainolo. ʻUluaki fainolo, teuteu mai ia ʻi he vahaʻa Houngaleia, pea mo e timi ʻa Ngahau Siliva. Pea ka hili ia, ʻe fakahoko atu e kiʻi polokalama makehe. Mālō ʻAtoloa. Kei hala mai e Malisi. Vaenga ai foki e ongo timi ko eni pe ko hai e fika tolu. Fakataha ʻa Maʻisi, Toa Vahu. Kole atu ki heʻetau ʻuluaki fainolo, Vaʻa Huma Leia, pea mo Ngahau Siliva, ke mou teuteu mai kimoua. Kau mālōlō ai ʻi he vaʻinga ko eni. Fakakaukau ki he ika e hau ʻo e malaʻe. ʻO hai ka taʻane ke te pē ʻi te pē. ʻApi ko Maʻisi ke u hao atu hē. Aotearoa ʻataki e pulu ka fakapēpē. Tuʻu mai Tanini Tauakifitu. 7 ʻa Maʻisi, 7 ʻa Lihifo. Kole atu ki heʻetau ʻuluaki fainolo, kalasi ua tangata, ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e timi ʻa Huma Leia, Ngahau Siliva. Teuteu mai kimoua, hipeni, tau hoko atu. Pasipasi atu e timi fainolo kalasi ua, Ngahau Siliva, maʻu nautolu heni. Pasipasi mai e timi ʻa Huma Leia, ko ʻenau fika huluti ko e 1082, nau kei taki pē ʻi he peau ʻi he timi Manatoa. Mou meʻa mai ke te ʻi he TCC ʻo Kouki, ko Kouki mo Kili, mālō. Kei tauhake fitu e taimi he taimi ni. Toe aʻu mai Malisi ki he laine tatau. 12. Toe aʻu kapau ʻe ʻosi pē ʻetau taimi, ka tau teuteu ki he fainolo kalasi ua tangata. ʻI he vahaʻa ʻo Hongaleia pea mo e timi ʻa Ngahau Siliva. ʻI he tuʻa malaʻe ka tau hoko atu ki heʻetau fainolo ʻi he kalasi ua. Ko ʻetau fuofua fainolo eni. Timi ko ia ki Feʻauhi, Homalēia. Ko ʻetau fainolo fakamaʻa ia miniti 7, mālōlō miniti 2, miniti 7. Ko ia atu ki he kau faiako, kapau ʻoku maʻu e lisi e ngaahi teuteu ko ē ke tau fainolo, lisi e fainolo, pea ʻomai muʻa ki he tēpile koeʻuhi ke tokoni mai, lisi ʻetau ngaahi timi, fānau ko eni toko 12 ʻe vaʻinga he tau fainolo. Ke maʻu ia mei heni e lisi kātaki kau pule timi, ʻo faiako. ʻAve pulu ki loto. Tuli ʻa e taimi ni, 7 ʻa Homalēia, 5 ʻa Haʻasiliva. ʻOatu e fakamālō lahi ki he sponsor, ki he 327 821, TCC, TCC, Tonga Development Bank, Voice of Radio Italy, Walker Construction Limited. Ko e Tonga Cable Pacific Energy. Free Family of Violence. Free Family of Violence. Tolita Project. Ian Jones, John Peace, TC Foundation. Mālō e maʻu ko eni, kei 112 ki he 7 ʻa Maunga-Leia. Konga fakaʻosi foki eni e fainolo, kalasi ua tangata. ʻEtau ngaahi fainolo, miniti pē 7, mālōlō miniti 2, miniti 7. 12, 12. Kia PCC timi Manakoa. Teniti ʻa e PCC ʻi he pē. Ko e fika hoko ko ia ko e 1082. Poini 1081. Ko e 1082. Fika hoko ia. Fakamanatu atu pē ʻa e timi fainolo ʻa e fānau fefine, ke mou maʻu pē heni, ʻo lava ke fakakakato e kiʻi polokalama makehe ʻa e feʻauhi, ʻe lea ia ʻe hoko ʻe sea ʻo e kōmiti ʻakapulu ʻo Kolomotuʻa. Ko ia Takameli Puloka, ka tahi ia, ke nau toki hoko atu ki he fainolo ʻa e fānau fefine. Toe fai ke tau ʻai tatau pē. 12, 12. Ko e kiʻi fetau holo pē Foʻamau. ʻUluaki poini pē. Meʻa ʻoku ko e vaʻinga ʻa e toko ono mo e toko fitu. ʻIo, manatu atu kau fika poutini, Mafausiva, 1085, Dexter Sā, 1085, poupou Mafausiva ki he 10. Siʻi taʻofi pē fakamaau e kemi ni, kātaki. Fakamaau. Siʻi taʻofi mai e kemi ni, fakamaau, kātaki. Fekau Apauli ke haʻu ki tuʻa. Naʻe setoki ia. Kau toko ono pē. Mālō, mālō, mālō pē. Kātaki kau reserve ko ia ʻoku mou ʻi ai, mou foki kātoa mai ki heni. Kātaki tokotaha ko ē naʻe kāti kulokula ko ē hoʻo leinga ke haʻu ki heni. Takai ange Sailosi Tuʻamalaʻe ʻo haʻu ki heni. ʻOku ʻi ai e fakamaau. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Ki tuʻu e laʻā ʻo tō, kae ʻumaʻā e lotu naʻe kamata ʻaki ʻa e ngāue ko eni, ko hono taʻu hono ono ʻaki eni. Ui mo kau kātoa, pea meʻa ai he tokolahi, ʻoku kei tuʻu pē ʻa e fale ʻeiki ʻo e kolo ʻeiki ko Kolomotuʻa. ʻOku kei laumālie pē taʻahine pataloni ʻo e ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa, Princess Mele Silikapeka Kalaniuvalu Fotofili. Neongo ʻoku ʻikai ke meʻa heni, he ʻoku ʻi Nuʻusila ia. Pea ʻoku kei tuʻu pē ʻa e tuʻunga fale ko ia naʻe ngāueʻi mai he kuohili. Pea fakafetaʻi e kei maʻu ivi mo e lotu ʻa haʻa lotu, ʻa e Faifekau Pule mo e kāingalotu, pea maʻu ivi ai ʻa e tuʻunga mātuʻa mo e tuʻunga finemātuʻa ko ia. ʻOku kei ʻiloʻi lelei pē ui mo kau kātoa, ko e ngāue ko eni naʻe kamata ia mei he Sopotafa ʻAhau, he kamataʻanga ʻo e 2000. Pea lalanga ai ʻa e ngāue mo e tuʻunga mātuʻa, ʻo aʻu ki he 2015, 15. Kuo loi he kiʻi ʻunga, kuo taimi ke hū ʻo kumi hake ʻesi ʻoku lahi ange. Pea fononga mai mei he Sopotafa ʻAhau ki he malaʻe Hala Ano, ko e malaʻe vaʻinga ʻo Kolomotuʻa, ʻio, naʻe ui ko e Taulahi. Hā pē mo mole ʻa e ngaahi toʻutangata, kae fakafetaʻi, naʻe kei ʻi ai ʻa e kakai ʻoku nau maʻu ivi ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku aʻu eni ki he ʻaho ni ʻa e feʻauhi ko eni, ko hono taʻu hono ono ʻaki ia hono fakahokohoko. Pea mau lau fakafetaʻi ai, Tamasiʻi Kalaniuvalu Fotofili, hoʻo kei meʻa mai ʻo fakalāngilangiʻi ʻa e ngāue ʻa e tuʻunga mātuʻa ko eni, ko e fakafofongaʻi ho fehuʻi. Naʻe ʻikai ha meʻa ia moʻua. Ka ʻoku ou fakafetaʻi he ʻaho ko eni he fakakoloa ki he motuʻa ni ʻa e hokosia ʻo e taʻu ko eni, ke kātoangaʻi fakataha ʻe he ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa ʻa hono makamaile taʻu ʻe 100. Fakataha pē mo e ʻakapulu ʻa e fonua ni, ʻi he langa maʻimoa naʻe fai ʻi he tama ko Tungī Mailefihi ʻi he taʻu 1921. Mau laulau ai mo e tuʻunga mātuʻa, mo e tuʻunga finemātuʻa ko eni, mo e kei fai fatongia ʻo fai. Mālō Faifekau, ko e haʻa lotu e lotu. Ka makehe ʻo e taʻu ko eni, ko e timi, pea mo e feʻauhi lahi taha eni kuo aʻusia ʻi he feʻauhi tokua, kuo taku ko e Kolomotuʻa Sevens. Naʻe ʻuhinga ko e hā, talu mei he sopo taʻu 40 mo e fokotuʻu e kaveinga, ko e ʻakapulu ko e tōʻonga moʻui. ʻOku kei laumālie pē ʻa e kaveinga ko ia, ka siʻi fakalāngilangi. Naʻe fai e ngāue ko eni ko kimoutolu toʻutupu. Pea naʻe ʻuhinga ia, mo e kalusefai naʻe fai ʻi he tuʻunga mātuʻa naʻe ʻomai ʻo poupou ki he motuʻa ni. Naʻe ʻuhinga e meʻa ni ko kimoutolu toʻutupu. ʻIo, talamai ā te ta lava ʻo ʻīkale taha kotoa, te ta maʻu contract kotoa. Ka ʻoku ou poleʻi atu kimoutolu, kau taki ʻo e timi ʻakapulu ko eni ʻe 56. Naʻe ʻuhinga e fokotuʻu e kaveinga ia ko eni, ʻo mau fononga mai ai, ke maʻu ko e hā ʻeta koloa ʻoku ʻave ki he toʻutupu mo e fānau ʻoku ta tauhi, ʻoku ta moʻua ki ai. Meʻa ia ʻoku ta moʻua ki ai. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku foʻi ai pē timi ʻa Kolomotuʻa, ka ʻoku kei tuʻu atu pē heni ʻo fakamā fakataha pē mo e mātuʻa, mo e tuʻungafine mātuʻa. Pea ʻe hokohoko atu pē feʻauhi ia, ʻoku ʻikai ke holomui e motuʻa ni ai. ʻOku ou fakamālō lahi atu ʻoku mou meʻa mai ʻo poupou mai ki he tuʻunga mātuʻa mo e feʻauhi ʻa e Tama ko Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili. Meʻa ia ʻoku mau moʻua ki ai, pea mau lau tāpuaki ai, ke fai ha meʻa, pea ko e fekau ia, ko e toʻutupu ko eni. Fakamālō lahi ki he kau sponsor ʻoku nau tataki ʻa e feʻauhi ni ʻo taʻu lahi. Ko e muimui tokua ʻoku nau tui ki he koloa tatau ʻoku mau fakafatongia ʻaki e kakai ʻo e kolo. Mau fetakutuʻi pē ko e mātuʻa fai fatongia ʻo e kolo ʻeiki. Pea hangē ko e talanoa ʻa e motuʻa ʻe taha. ʻIsi, tuku ke u lakupaʻe ki Hala Hihifo mo ʻolunga ki Hala Muna ke fakamalumalu he touhine Hala Puopua. Toa ko Maafu mo Sia Kumeiomo, ʻio, kuo toe huke malaʻe Hala Ano, toe tupe tai ko Hala Sunia Kaveka. ʻE, mena malanga kata. Mālō. Kau teuteu atu ki he kau fānau, ʻa e fānau fefine, maʻu pē, lava mai ko e. Ko e pasasi mai e timi ko ia Homa Leia, ko e kura ko ia Farohi, ko e kura. Ko e taki ia Talita Project. Ko ia foki ko e Talita Project ʻoku ne pea pehē foki ki he timi ʻa Haʻapai Fefine ʻoku fakataha kakato ia ʻe Talita Project, pea mo e ngaahi tokoni makehe pē, pea maʻa e fakalakalaka e vaʻinga ʻa e fānau fefine. Pasipasi atu, Vanessa Hereta, mo Talita Project. ʻE fakalongo pē ko nau, kae kamata e kau taimi, ʻa leva ke lava mai ʻa Vanessa, pea mo kau ātoa. Mālō. ʻIa, taha e management ʻa e sōtia, ʻe timi Ngahau Siliva, ke ʻoatu e siʻi timi. Ngahau Siliva, ʻia taha ke sio atu ʻa e tokotaha ko eni ʻoku faingataʻaʻia, ko e puleʻanga ʻa e tokotaha ki ai. Tēvita Moala. Lava mai ʻa taha ke sio atu ʻa e tokotaha ko eni. ʻOku ou fakamālō lahi ki he ngaahi sponsors ʻa e Kolomotuʻa Sevens, 2021 ko e PCC, WCCC, Tonga Development Bank, Waste Authority, Little Italy, Puloka Construction, Mafonga Tangata Pulaki, Tonga Cable, Pacific Energy, Free Family of Violence, Talita Project, Ian Jones, Matalu Techno Limited, Yummy Treats, CC Plumbing Solutions, Ministry of Internal Affairs, Kolomotuʻa Women's Council, Sikaiola, Pinko, Hyundai Enterprises, MPI, Tonga Post, Five Star, Sikona Makapālangi, Elina Lomu, mo e kau vaʻinga tutuku ko e Kolomotuʻa Eagles. Fakamālō lahi atu hoʻomou poupou mo e ʻofa he taʻu ni. Mālō. ʻUluaki kakato ia e fainolo ʻa e fānau fefine. Timi Foka Hihifo, ko ia mei he Pukepuke Hau, ʻo e Faiva Kolomotuʻa Sevens. Nima Kolomotuʻa, kei Halakai Hihifo. Nima ki he noa. Teuteu mai pē ʻetau fainolo ki he kalasi ʻuluaki. Vahaʻa ʻo e timi ʻa e Fuekafa mo e Toloa Boys. tefito ko e Manu Siukeni. Siupiti Maʻake Lora Folau Manatu Takitaki Manu Siu Tamao Paul Noa Olivia Finau Toakase Seve Savea Jennifer Vea Osmanda Tōponi ʻAfeaki. Ko e team manager ko Hama Puloka, head coach ko Makapeka. Fakafeʻiloaki atu e timi ʻa Hihifo, Ema Poutaufa, Mele ʻAkolo, Pesalini Lave, Hau, Luisa Pita, Esetavi, Kanoanoa Maninoa, ʻOtaloto Lakulu, Esieli Poliaki, Vika Fifita, Pipe Kaupaka, Penaise Kapoka, Mele Manua Havili, team manager ko Moses Huni, head coach ko Talai Fifita, trainer ko Pepuani Paea. Mālō e tau kāinga, manatu atu pē ʻetau veve, hiko pē ʻo faʻo atu ki he ngaahi timi. Kapau kuo ʻosi hoʻo vaʻinga, mālō ʻaupito. Mālō ia vaʻinga ko eni fainolo. Taki ʻa Hihifo ko e 7, 5 Kolomotuʻa. Tau mālōlō e miniti ʻe 2. ʻOsi ko ia tau hoko atu ki he miniti ʻe 7 fakaʻosi. Teuteu mai Toloa, Fuekafa, Palau, Ngāʻi Sauloto, faingamālie pē. Ko e vaʻinga foki ʻa e timi ko eni, meʻaʻofa naʻe teuteu ʻe he kalapu, ko e paʻanga ʻe 5,000, pea ʻoku ʻoatu. Toe meʻaʻofa mai ʻe he Talita Project mo e 1,000 ki he timi ko ia ʻe ikuna ʻi he vaʻinga ko eni. ʻAlu atu e meʻaʻofa ia ki he fale ʻuluaki ʻa e fānau fefine ʻo 6,000. ʻO tatau pē ia, pea mo e kalasi ua tangata. Pasipasi ai ki he Talita, ko e foaki ko ia he taimi foaki ʻo e ngaahi meʻaʻofa. ʻOku ʻi ai mo e meʻaʻofa ʻoku foaki ʻe he Talita maʻa e timi ʻoku fakalaulauloto e kakai fefine, ko e paʻanga mo ia ʻe 1,000. Kei taki pē ʻa Hihifo ko e 7 ki he 5 Kolomotuʻa. 10 ki he 7. Manatu ʻetau vouti te ke ʻosi. Kau pē te mālie fainolo, manatu ʻetau vouti. 10 ki he 7. ʻA e vaʻinga ʻa e fānau fefine. Talu ia mei he 2017, 18, 19, 20, 21. Mālō Kolomotuʻa, mālō Fuekafa, Toloa. Teuteu atu ki heʻetau fainolo fakaʻosi. Fakamanatu pē ʻoku mo e kāinga, ʻo ne lava pē ni foaki e ngaahi meʻaʻofa ʻetau feʻauhi. Kiʻi talitali pē ai kātaki. Kiʻi talitali pē fakamaau. Toʻo mai e pulu senituli ki tuʻa. Fakamaau. Mai ki he pulu ko ia, kae ʻoatu ki he pulu foʻou ko eni. Kole pē ke fakahoko atu ki Fakamea Makehe ko eni. Fakahoko atu foki ia ʻe he Faifekau Pule Vahenga Kolomotuʻa, Faifekau Poahau Palu, ko ia ko e ʻoatu ʻa e foʻi pulu ko ia ki he fainolo. Ko e tokotaha pē foki ia ʻo e kau ʻakapulu tutuku ko ia ʻa Kolomotuʻa. Pea ko e tuʻunga e vaʻinga ʻa e Faifekau Pule, ko e fika 7. Toki fakalongo mai pē fakamaau ki heʻetau kamata, ʻi he tau 7, miniti 2, miniti 7. Mālō, pasipasi ai, leva ke lava mai e Faifekau Pule, ka tau toki kick off. Pasipasi atu e timi hau, mai hifo. Manatu pē ʻa e feʻauhi e timi Manakoa 10, ʻe Pale 10, ʻosi e ʻosi ko ia e tokolu 10. Kei taki ʻa Tonga ko e 5. 5 ki he 0 Fuekafa. Ki he paʻanga, pea mo e trofi, paʻanga ʻe 10,000. Timi Manamoa kei taki ʻa Homalēlia, ko e uapi ʻe 1292, kei taki pē Homalēlia, 1292, kuo ʻosi e feʻauhi ki he kupe ʻuluaki ki he mahau. Lele mai kae lava miniti ʻe 2. Tafaʻaki kāinga 10, 10 ʻa Toloa, ʻe Halakai Fuekafa. Tau mālōlō ai Fuakava, kei taki ʻa Toloa 10 ki he 0 ʻa e timi ko ia Fuekafa. 15 ki he 0. 15 Toloa, kei Halakai pē Fuekafa. 15 ki he 5. 15 ki he 5. Ko Takaʻa mo Toloa. Laka 20 ki he 5. Toe laka 10. Tau hake ʻa Toloa ia 22. 22 ki he 5. Timi Manakoa ʻe ko e fika 30 poini ki he pulu, ko e 10-54. Ko e 10-54, 30 poini. 25. 25 ki he 5. Pea ko e lava ia ʻetau fainolo mo ʻetau Kolomotuʻa Sevens ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ko e ikuna ia ʻe Toloa ko e 25 ki he 5 ʻa e Fuekafa. Kole atu, ʻa e kiʻi fainolo, ʻa e kiʻi fainolo, koloa mo mai e te mua, ʻo kiʻi lao heo, ʻo ke hena ke, ʻo ka koa ke pai. ʻOu mai. Kole mai pē ʻa e kiʻi fainolo ena. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu. ʻE ʻatā muʻa ke kamata ʻa e poaki ngaahi ngāue ki heʻetau Kolomotuʻa Sevens ki he taʻu ni. ʻOku kole pē ʻo ʻOtua pea mo e faingamālie muʻa ʻi he maʻu ki he tama Pilinisi Kalanivalu Tokofili, ko e poaki ange ʻa e ngaahi meʻaʻofa ko eni. Te tau kamata kimuʻa ʻetau ngaahi meʻaʻofa ʻi he lau veesi lauloto. Lau veesi lauloto. Lau veesi lauloto. Meʻaʻofa mai foki ʻe ʻElina Lomu, pea pehē foki kia Mapulangi ʻa e meʻaʻofa ko ia, ki heʻetau veesi lauloto. ʻI he tamaiki fefine te tau kamata mei ai. Veesi lauloto, ʻuluaki, mo e fā ʻa e 300, foaki ia ki he Kolomotuʻa ʻEiko. Kolomotuʻa, timi fefine, ko e Heni Faifekau, Poulimafi, ke ne fakahoko atu ʻa e meʻaʻofa ko ia ʻi he lau veesi lauloto. Ia fakafofonga mei Kolomotuʻa, vave hake ka tau hoko, lau veesi lauloto. Ko hono ua, mo e fā ʻa e 200, lau veesi lauloto, foaki ia maʻa Hihifo. Hihifo. Fakafofonga mei Hihifo. Ko e fale tolu ko ia ʻi he lau veesi lauloto, fānau fefine, foaki ia maʻa Haʻapai. Haʻapai te au. Haʻapai, hoko mai pē ka tau hoko atu. Ia fakafofonga mei Haʻapai. Mālō. Lau veesi lauloto ko ia fānau tangata. Fale paʻanga ʻe 500, foaki ia ki Toloa. Toloa Boys. Fale paʻanga ʻe 500. Toloa tataki. Ia ʻalu e fale ko eni. Ko e fika ua mo e meʻaʻofa paʻanga ʻe 300. Foaki ia ki he Kausela. Ia ʻatā fakafofonga mei Kausela, paʻanga ʻe 300 ʻi he meʻaʻofa lau veesi lauloto fānau tangata. Pea ko e fika tolu mo e paʻanga ʻe 200. Foaki ki he ʻEsi ʻo Sālote mo e paʻanga ʻe 200. ʻEsi ʻo Sālote mo e paʻanga ʻe 200. Ia fakafofonga, lava mai, mālō. ʻOatu pē ʻa e fakamālō ki he faifekau, pea pehē foki kia ʻElina, pehē foki ki hono tuongaʻane, ʻi hono fakapā ʻa ʻetau meʻaʻofa makehe ko ia, ʻi he lau veesi lauloto. Te tau hoko atu leva ki he foaki ʻo e ngaahi meʻaʻofa makehe ʻi he kalasi ua tangata. Kalasi ua tangata. Ko e kapiteni lelei taha ʻi he kalasi ua tangata, foaki ia kia Toetuʻu Makaafi, timi ko ia Houmaleleia. Toetuʻu Makaafi, Houmaleleia, mo e meʻaʻofa paʻanga ʻe 150. ʻOku tokoni mai foki e Talita Project, ke ne fakalava ʻa e 300, ke 150 e meʻaʻofa ko ia. Ko e tokotaha ko ia, vaʻinga lelei taha. Tokotaha vaʻinga lelei taha ko ia ʻi he fainolo. ʻAsi mai ko fihi ʻi he lahi vaʻinga. Kātaki pē, lele taha ʻi he fainolo, Tivisini Ua, Tēvita Manu, mei he Houmaleia. Tēvita Manu. Lele mai. Tokotaha fanga lele taha ʻo e tunapeni, Tivisini Ua, ko ake ka toe tuʻu fakaʻapi, pea mei Houmaleia ʻa e toe. Tokotaha ʻa e fainolo, meʻa fakatama mai Teau. Hoko mai pea toe tuʻu, ko e tokotaha ia mai ma ʻi he kalasi ua ʻa e tunapeni, ko Tanga Teau Nimanoa. Tokotaha fanga lele taha ʻi he fānau fefine ʻi he fainolo, Pesalini Lave, Hehau, Fakateau. Tokotaha fanga lele taha ʻi he tunapeni, ʻa e fānau fefine, ko ake ka ʻOfa Lakulu mei Hihifo, ka anga ia kia Lima. Ko e kalasi ʻuluaki, fanga lele taha ko ē ʻi he fainolo kalasi ʻuluaki, ko ake ka Sasonasi. Fanga lele taha leva ko ē ʻi he tunapeni maʻa e kalasi Tivisini ʻuluaki, 2021, ko ake kia Sioeli ʻAlofi, mei he Toa ʻo Pei. Kole atu pē ki he kau kapiteni, ke fai vake ko aka moto ka Teau Nimanoa. Kapiteni ʻa e Tivisini Ua Houmaleia, kātaki ʻo lava mai pā toko pale. Pea ko e kapiteni ʻa e Kolisi ko Tupou, Toa ʻo Pei, lava mai ʻa toko pale. Mālō. Te tau ō atu leva ki he foaki ngaahi meʻaʻofa paʻanga, tau kamata pē mei he fale paʻanga ko ia ʻa e kalasi ua tangata. Fitu mo e valu, ʻoku na māhanga pē kinaua ai, ko e taki 700. ʻEsi Sālote, pea mo e Papiliane. ʻEsi Sālote, mo e Papiliane, ko e paʻanga ʻe 700. Ko e taha mei he Papiliane. ʻEsi Sālote, Papiliane. Meʻaʻofa paʻanga taki 700. Mai pē, fika ono, lima, Liahona. Ko e meʻaʻofa ko ē kuo maʻu Liahona, ko e fika ono ia paʻanga ʻe 1000. Hoko mai pē fika Nukunuku, ko e fika nima ia, paʻanga ʻe 1200. Nukunuku. 1200. Fika fā, Loto, paʻanga ʻe 1500. Timi ʻa e Toloa Boys, fika tolu ia, paʻanga ʻe 2500. Pea ko e fika ua, timi ʻa e Ngahau Siliva mo e paʻanga ʻe 4000. Pea ko e ʻuluaki ʻi he kalasi ua tangata, kuo foaki ia mo e paʻanga ʻe 6000 ki he timi ko ia Houmaleia, Faleloa, Haʻapai. 12 mei he kalapu Kolomotuʻa. Mālō, kapau te ke maʻu ke ʻi ai haʻatau tā hoʻomou leleʻia pea mo e fakalāngilangi, ʻe toki fakahoko ia he ʻosi ʻetau polokalama ko eni. Tau hoko atu ki he fānau fefine. ʻOku ʻi ai e meʻa papaʻanga ʻoku foaki ʻe he Tānita Project ki he timi fakalakalaka. Timi fakalakalaka. Kapau te ke maʻu ka ke fakahā pē ia ka toki foaki. Kuo foaki ʻe he Tānita Project, pea ko ʻene fili ia, ko e paʻanga ʻe taha ʻoku foaki ia mei he timi fakalakalaka ʻi he fānau fefine, foaki ia ki he timi Siakoveiongo. Pasipasi ai. Fakalāngilangi ko e meʻa ʻoku teuteu pē ʻe Tānita Project mo Vanessa Heletaha, ʻa e meʻa ʻoku tānaki ko ia. Te u ui atu pē ki he squad ʻa e toko timi fefine, toko 12, ʻOlivia Fīnau mei Kolomotuʻa, ko Hepatoma Funaki mei Toa Maʻu, Tupou Mohenoa mei Kolomotuʻa, Luisa Pita mei Hihifo, Pusipala Vivili Sōtia, fika ono Matiu Latavao Kolomotuʻa, Noa Manumuʻa fika fitu mei Hihifo, Matiu Kei fika valu Kolomotuʻa, Lola Fulau mei Kolomotuʻa, Sitini Maake Kolomotuʻa, ʻEva ʻUhila mei Vainī, pea mo ʻOfa Tupou mei Haʻapai. Ko e kiʻi squad ko ʻeni ʻa e fānau fefine. Tau foaki ko ē ngaahi meʻaʻofa. Fika valu, paʻanga 500, foaki ia ki Siakoveiongo. Siakoveiongo, paʻanga 500. Fika valu ia ki he fānau fefine. Hoko mai ki ai Lapaha Regina, mo e paʻanga 500 mo ia. Fakalāngilangi, ko ʻetau timi eni. Lapaha Regina, ko ia ʻoku fika fitu. Mālō Malia. Hoko mai pē, fika ono, Ngahau Koula, mo e paʻanga 800. Ngahau Koula, paʻanga 800. Fika nima, Haʻapai mo e paʻanga 1000. Haʻapai, paʻanga 1000. Ko Precious Mai. Ko e kiʻi haafe ena ʻa Haʻapai. Ka ʻoku ʻi ai ha kalapu ʻoku fiemaʻu ke sponsor, contract, fai mālie. Telia naʻa foki Haʻapai. Fika fā, Vainī Downs, mo e paʻanga ʻe 1500. Pasipasi mai kapiteni Haʻapai. Vainī Downs, 1500. Fika tolu, timi Toa Maʻu, paʻanga ʻe 2000. Toa Maʻu, paʻanga ʻe 2000. Fika ua, Kolomotuʻa Eagles, paʻanga ʻe 3000. Kolomotuʻa, 3000. Pea ko e ikuna ko ia pea ʻo e fānau fefine, toe maʻu pē ia ʻi Hihifo, paʻanga ʻe 5000, tānaki mo e 1000, ʻo foaki ʻe Tānita Project, ko e paʻanga ia ʻe 6000. Maʻu ʻi Hihifo. Tānita Project. 1000 pea tānaki ʻe 5000 ʻa Hihifo, ʻo 6000. Pasipasi mai Hihifo, pea mo e tau kiʻi trophy ko ena ʻo foaki maʻanautolu. Tau hoko atu ki he fānau kalasi ua ki he fānau tangata. Fika valu, Muʻa Sein, paʻanga 900. Muʻa Sein, paʻanga 900. Hoko mai ki ai Ngeleʻia, paʻanga 900. Fika valu, fika fitu, naʻa paki ua pē ia. taki 900. Takai fika nima. Fika ono, Kamisela, 1200. Fika nima, Kolomotuʻa Eagles, paʻanga 2000. Kolomotuʻa. Mo e paʻanga ʻe 2000. Hihifo, mo e paʻanga ʻe 3000. Fika fā, Hihifo. Kiʻi vavevave mai ka tau ʻomi ke ʻo tau sāpata mai. Fika tolu, mo e paʻanga ʻe 5000, Marist. Pea ko e fika ua mo e paʻanga ʻe 7000, foaki ki Fuekafa. Mālō Kete foki mo e tokoni ʻa e WCCC, ʻoku ʻomi ia ki heni, kau kotoa pē he ngaahi meʻa ko ia kuo foaki atu mei heni. Pea ko e haʻu ko ia ʻo e kalasi ʻuluaki, ʻoku maʻu ʻe Toloa All Boys mo e paʻanga ʻe 10000. Paʻanga ʻe 10000, pea mo e sila ko ia ʻo e Takiole Kolomotuʻa Sevens ki he 2021. Pasipasi mai haʻu, kapau ʻoku fiemaʻu ke mou tā, ka mo taimi ai pē eni. ʻIa Pita, ko e kau faitā kātaki. Siu. Tuʻu ai pē ena kia Pita. He ko e lava pē eni, pea ʻe hivaʻi atu ʻa e tau fasi fakafonua, ʻe fai e tau tukutuku, pea toki hivaʻi e tau fasi fakafonua, pea ko e tau lava ia kia au. Hanga mai ki fata. Ko hoʻomou tala ko hoʻomou faiako ki he ʻaho ko e tunameni. Kole ke fakaʻosi ʻetau polokalama ka tau lotu. Ka ke lau atu ʻa e veesi mo e Saame ʻo e ʻaho ni. ʻOku fakamoʻoni pē Saame he ʻaho ni ki he ngāue ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ni. Saame 47, Saame ia ʻo e ʻaho ni. Veesi ʻuluaki mo e ua ʻoku pehē: Pasipasinima ʻa e ngaahi takaina, haʻaki kia ʻElohimi. He ko e taupotu ʻa Sihova mo e manavahē ia, ko e Tuʻi lahi ʻo māmani kātoa. Veesi ono ki he fitu pē: Hiva fakamālō ki he ʻOtua. Hiva fakamālō. Hiva fakamālō ki hotau Tuʻi. Hiva fakamālō. He ko e ʻOtua ko e Tuʻi fakaleveleva ʻo māmani. Faʻo hiva fungani ʻo hiva ki ai. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua, ko ʻemau lotu ia, ko ʻemau fakafetaʻi. Ko hoʻo fakahoko ʻa e ʻamanaki ʻa e kōmiti ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa. ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē mau fakamoʻoni, kapau naʻe ʻikai hoʻo kau mai, heʻikai te mau ikuna he ʻaho. Ka ko e fakamoʻoni ʻa e Saame ke mau pasipasi nima. Ko e fakaʻilonga ʻo e fiefia, pea mo e fakafetaʻi ʻi he ikuna kāfakafa kuo mau peia he ʻaho. Meʻa eni ʻe fakafalangaʻi, Pilinisi Kalaniuvalu Fotopili. Kae ʻumaʻā e Sea ʻo e Kōmiti ʻAkapulu ʻa Kolomotuʻa, kae pehē ki hono kau ʻōfisa, kae pehē ki he ngaahi kalapu ʻakapulu kotoa pē, fefine mo tangata, naʻa nau kau mai ki he feʻauhi. Pea ko e ʻaho ni, mau fakafetaʻi atu. Koeʻuhi ko e meʻaʻofa kuo ala maʻu ʻe he kalapu ke fakahounga atu ʻa e kau mai ʻa e ngaahi kalapu mei Haʻapai, kae ʻumaʻā e ngaahi kalapu kotoa pē, tangata mo fefine ʻi Tonga ni. Mau fiefia kotoa pē ʻo makatuʻunga pē ʻi he ikuna ʻo e fatongia ʻo e. Mau lotu ki he ʻAfio ko e tāpuekina ʻa e fakafalangaʻi, Kau Pilinisi. Kae pehē ki he Sea pea mo e Kōmiti ʻAkapulu ʻa Kolomotuʻa. Koeʻuhi ke ʻoua ʻe ngata heni e ngāue lelei kuo fai maʻa ʻemau fānau, ka ke hokohoko atu ki he fānau. Ko e tāpuekina ʻemau fānau mo e taʻu ko ē, ʻo mahuʻingaʻi ai ʻa e toʻutupu. Ka ko e ngāue kuo fai ʻe he kalapu ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa, ʻoange ha faingamālie fānau ke fakahaaʻi ai honau talēniti. Pea ko ʻemau lotu, fakatupulekina honau talēniti, ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfio. Kuo mau hanga ki hoʻo ʻAfio, fai tāpuekina siʻi ngaahi tamai kotoa pē ʻi ʻapi na, kae ʻumaʻā kinautolu ʻi malaʻe ʻakapulu. Pehē kiate kinautolu kotoa pē ʻi tahi. Fakatauange pē ke nau maʻu ha Sāpate Tamai fiefia ʻi he taʻu. Mau hanga pē ʻo foaki atu ʻa e fatongia ni, ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona. Hifo mai ʻa e monū mo e tāpuaki ʻo fakakoloa kimautolu. Mau foaki atu kimautolu ni ʻo mau tatau. Mau kole ʻi he huafa ʻo Sīsū homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, mautolu kotoa pē ia ʻo nāhili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Kole atu pē muʻa ke mou meʻa hake ki ʻolunga, koeʻuhi kae fai e pasi fakafonua, ʻo fakaʻosi ʻaki e ʻaho ni. Vouti, ʻetau vouti he TCC top 12.